Luke Thawngṭha Biahmaisa. Caṭialtu Luke. Careltu Jentail zumtu hna. Caṭial kum AD 57 in 59. Jesuh nih a zultu hna kha Thawngṭha hi miphun vialte hna sinah va aupi u tiah nawl a pek hna. Cu nawlpeknak cu hlan Khrihfabu hna nih an rak zulh i Jentail mi tampi Khrih zultu ah an hung cang. Cu zumtu thar hna nih cun an cawnpiaktu hna i cawnpiaknak kha bochan tlak tein ṭialpiak an herh caah Luke nih hi thawngṭha hi a rak ṭial. Luke nih Theophilus sinah a ṭial nain Theophilus cu Jentail zumtu vialte aiawhtu a si. Hi thawngṭha a ṭial dih hnuah Luke nih apostle rianṭuannak kha a ṭial. Apostle dal khat caang khat. Apostle rianṭuannak cu AD 61 hrawngah a ṭial caah hi thawngṭha cauk hi AD 57 in 59 hrawngah ṭial dawh a si. Hi thawngṭha ṭialtu dingah Pathian nih Luke cu phundang tein a rak timhtuahmi a si. Biakam Thar caṭialtu hna lakah amah lawng hi Jentail mi a si. Amah cu sibawi a si. Kolos dal li caang 14. Cun apostle rianṭuannak cauk chung i Paul harnak a ton lio caan ah Paul he khual a rak tlawngmi a si. Jesuh rianṭuannak cu a mit in a hmu lo nain fakpi in a hlathlainak in a theihmi kha a ṭial hna. Dal khat, caang khat in caang li. Fakpi in a hlathlai caah a dang thawngṭha pathum hna nih an ṭial lomi tiang zongin a ṭial khawhnak a si. Cucaah cauk hmetngan hawi hna ahcun Biakam Thar cauk vialte lakah a ngan bik a si. Jesuh rianṭuannak hna cu a hmunhma zoh in Luke nih a ṭial hna. Luke nih hitihin a cauk a ṭhen hna. Jesuh cu ahodah a sinak, dal khat caang khat in dal hnih caang 52, rianṭuan awk i aa timhtuahnak, dal thum caang khat in dal li caang 33, Galilee i a rianṭuannak, dal li caang 14 in dal kua caang 50, Jerusalem a kalpah i a rianṭuannak, dal kua caang 51 in dal 19 caang 44. Cun Jerusalem i a rianṭuannak, dal 19 caang 45 in dal 24 caang 53 kha a ṭial hna. Hi thawngṭha ah ṭialmi tam deuh cu Jerusalem i Jesuh rianṭuannak hna hi an si. Zeicahtiah Jerusalem cu Khrih nih khamhnak a lim lainak hmun a si. Thawngṭha Luke nih Jesuh cu mitling le khamhtu a sinak kha a langhter. Minung a si ve bantukin Jesuh nih thlacamnak le thlarau i bochannak kha biapi tuk ah a chiah. Khamhtu a si bantukin a kawlmi cu misual hna kha pumpak in ngaihchihnak chung i luhpi kha a si. Cu misual cu pa, nu, mirum, misifak, ngakchia, upa, Jew, Jentail asiloah Samaria mi zong a si ko lai. Sihmanhsehlaw Jesuh cu a tlaumi kha ngaihthiamnak pek i lawmhter awkah a ra. Luke nih mi Fapa cu a tlaumi kha kawl in khamh awkah a ra tiah fiang tein a langhter. Dal 19 caang hra. Dal khatnak. Mi tampi nih kanmah lakah a cangmi thil kong kha aa chang tete in ṭial an rak i zuammi cu a hramthawk tein mithmuh tehte a rak simi hna le biaphuangtu hna nih kan sinah an rak kan chimh chin ningin thil vialte hi a hramthawk tein tlamtling tein ka hngalh ve caah kei zong nih na sinah aa chang tete in ṭial hi a ṭha rua tiah ka ruah. Mitling bik Theophilus. Cuticun an rak in cawnpiak cangmi thil hna kha a si hrimhrim tiah na hngalh khawh lai. Baptisma petu John chuahnak. Judea siangpahrang Herod chan lioah khan Abijah phu chungah aa telmi tlangbawi pakhat, a min ah Zekhariah timi pa a rak um. A nupi cu Aaron fanule hna lak i a min Elizabeth kha a si. Cun an pahnih tein Pathian hmaiah miding fel le Bawipa nawlbia le phunglam vialte ningin soi awk um loin a zulmi an si. Sihmanhsehlaw Elizabeth cu a cing i fa a ngei lo. Cun an pahnih te cun an upa ngaingai cang. Amah phu ṭuan caan ah khan Pathian hmai i tlangbawi rian a ṭuan lioah hi thil hi a cungah a cang. Tlangbawi tuah tawn ningin Bawipa ṭempal chung i a luh tikah rimhmui khangtu ah camcawhfung kha aa zuh. Hi rimhmui khangh lio caan ah cun mizapi cu lengah thla an rak cam. Cu tikah Bawipa vanmi kha a sinah a rung lang i rimhmui khanghnak biakṭheng orhlei kam ah khan a dir. Cun Zekhariah nih vanmi kha a hmuh tikah a lungre a thei i ṭihnak in a khat. Sihmanhsehlaw vanmi nih anih cu, "Ṭih hlah, Zekhariah, na thlacamnak cu theih a si cang. Cun na nupi Elizabeth nih fa aan hrinpiak lai, cun a min ah John tiah na sak lai. Cun a chuah tikah lawmhnak le thanuamnak na ngei lai i mi tampi an i lawm lai. Zeicahtiah Bawipa mithmuh ah mingan a si lai i mitsur zu siseh, zu siseh a ding lai lo. Amah cu a nu pawchung hmanh khan Thlarau Thiang in a khat lai. Cun amah nih Israel fale tampi hna kha Bawipa an Pathian leiah a mer hna lai. Pale thinlung hna kha fale sin i merter awkah le nawlngai lomi hna kha miding hna fimnak i merter awkah Bawipa caah timhciami minung i ser awkah amah cu Pathian hmaiah Elijah thlarau le huham ṭhawnnak in a kal lai, tiah a ti. Cun Zekhariah nih vanmi cu, "Zeitindah cucu ka hngalh khawh lai? Zeicahtiah kei cu tar ka si cang i ka nupi zong a tar ngaingai cang," tiah a ti. Cun vanmi nih anih cu, "Keimah hi Pathian hmaiah a dir i nangmah sinah hi thawngṭha phortu dingah thlahmi Gabriel ka si. Sihmanhsehlaw zohhmanh, anmah le an caan ah a tling te laimi ka bia kha na zumh lo caah hi thil vialte a tlin hlantiang na holh kho lai lo i zei bia hmanh na chim kho lai lo," tiah a ti. Cun mizapi nih Zekhariah cu an hngah ko. Cu hmunthiang chungah sau tuk a rauh caah an khuaruah a har. Sihmanhsehlaw leng i a hun chuah tikah an sinah bia a chim kho lo i annih nih hmunthiang chungah langhnak a hmuh kha an hngalh. Zeicahtiah annih cu kutzoh in a chawnh hna i zei bia hmanh a chim kho lo. Cun amah ṭuan ni le caan aa lim tikah a inn ah a ṭin. Kha dih hnu khan a nupi Elizabeth cu fa a pawi i thla nga chung amah tein aa thup. Anih nih, "Hihi Bawipa nih a ka tuahpiakmi cu a si. Cu hni-na i Bawipa nih a ka zoh tikah a ka zaangfah i mi lak i ka ningzahnak kha a ka lakpiak," tiah a ti. Mary sinah vanmi a lang. A thlaruknak ah Pathian nih vanmi Gabriel cu Galilee peng Nazareth khua i a ummi ngaknu thiang, David hrinsor a simi Josef nih a hammi sinah khan a run thlah. Ngaknu him i a min cu Mary a si. Cun a sinah a ra i vanmi nih anih cu, "I lawm tuah, dawtkhunmi nu, Bawipa nih aan umpi, nu vialte lakah nu thluachuakmi na si," tiah a ti. Sihmanhsehlaw Mary nih vanmi kha a hmuh tikah a chimmi nih a lungre a theihter i zei bantuk biakchawnhnak dah a si hnga tiah a ruat. Cutikah vanmi nih anih cu, "Ṭih hlah, Mary, zeicahtiah Pathian hmaiah mithmai ṭha na hmu. Cun zohhmanh, fa na pawi lai i fapa na hrin lai. Cun a min ah Jesuh tiah na sak lai. Amah cu milianngan a si lai i Cungnung Bik Fapa tiah an auh lai. Bawipa Pathian nih a pa David siangpahrang ṭhutdan cu amah kha a pek lai. Cun amah nih Jakob tefa hna kha a zungzal in a uk hna lai i a siangpahrang pennak cu a dong ti lai lo, tiah a ti. Cutikah Mary nih vanmi cu, "Zeitindah cucu a si khawh lai? Pa ka hngalh rih ṭung lo," tiah a ti. Cun vanmi nih cun Mary cu a leh i, Thlarau Thiang cu na cungah a ra lai i Cungnung Bik huham ṭhawnnak nih aan khuh lai. Cucaah a chuak laimi a thiangmi pa cu Pathian Fapa tiah auh a si lai. Cun na rualchan hringlo an timi Elizabeth zong nih a tar toiah fapa a pawi i atu hi thlaruknak a si cang, zeicahtiah Pathian caah cun a si kho lomi zeihmanh a um lai lo, tiah a ti. Cutikah Mary nih, "Zohhmanh, kei cu Bawipa sal ka si ko, na bia bang cun ka cungah si ko seh," tiah a ti i vanmi nih cun a kaltak. Mary nih Elizabeth a va tlawn. Cun Mary cu a tho i tlangram ah a ummi Judah khua pakhat ah khualrang tein a kal. Cun Zacharias inn chungah a vung lut i Elizabeth kha a biakchawnh. Elizabeth nih Mary biakchawnhnak kha a theih tikah naute cu a paw chungah a cawl i Elizabeth cu Thlarau Thiang in a khat. Cu tikah aw thangpi in a au i, "Nu hna lakah nu thluachuakmi na si, na paw chung i naute zong hi thluachuakmi a si. Sihmanhsehlaw zeitindah a si i ka Bawipa a nu tu ka sinah a rat ning hi a si? Na ka biakchawnhnak aw ka theih le cangka in ka chung i naute zong aa lawm i a cawl len. A zummi nu cu mi thluachuak a si, zeicahtiah Bawipa nih a rak chimmi thil kha a tlam a tling te lai," tiah a ti. Mary thangṭhatnak hla. Cun Mary nih, "Ka nunnak nih Bawipa cu a thangṭhat, cun ka thlarau cu Pathian ka khamhtu cungah aa lawm. Zeicahtiah a salnu dirhmun niamnak hmanh kha a philh lo i, zohhmanh, atu caan thawk in chan vialte nih mi thluachuak nu an ka ti lai. Zeicahtiah a ṭhawngmi amah nih cun ka caah thil lianngan kha a tuah hna i a min cu a thianghlim. Cun amah a ṭihmi hna cu chankhat hnu chankhat in a zaangfah hna. A ban in a ṭhawnnak kha a langhter i an lungthin khuaruahnak in aa porhlawmi hna kha a ṭhek hna. Miṭhawng hna kha an siangpahrang ṭhutdan tangah a ṭhumh hna i mi nauta kha a cungah a cawisan hna. Rawlṭammi hna kha thil ṭha in a khimter hna i mirum hna kha kutlawng in a thlah hna. A zaangfahnak kha i cinken in a sal Israel kha a bawmh. Cucu kan pupa hna Abraham le a tefa sinah a zungzal in a rak chim cang bangin a si, tiah a ti. Cun Mary cu Elizabeth sin i thla thum hrawng a caam hnuah a inn ah a tlung ṭhan. Baptisma petu John a chuak. Cun Elizabeth cu a nau ngeih ni caan a hun tling i fapa a hrin. A innpa hna le a rualchan hna nih zeitluk in dah Bawipa nih a cungah zaangfahnak a ngeih kha an theih tikah annih nih an lawmhpi. An i riatnak ni ah ngakchia cuarpa tan awkah an ra. Annih nih a pa min Zacharias in auh an timh. A nu nih cun a leh hna i, "A si lo, John tiah kan auh lai," tiah a ti hna. Sihmanhsehlaw annih nih, "Nan rualchan chungah ahohmanh cu min a pumi an um ṭung lo," tiah an ti. Cucaah annih nih a pa kha zeidah a min ah sak a duh kha kutzoh in an hal. Cun anih nih caṭialnak kha a hal hna i A min cu John a si, tiah a ṭial. Cucaah an dihlak in an khuaruah a har. Cu cangka cun a kaa a pau i a lei a hung long, a holh i Pathian a thangṭhat. An pawngkam i a ummi vialte hna cungah ṭihphannak a tlung i Judea tlangram vialte ah cu bia cu an i ceih dih. A theimi vialte nih cucu an thinlung chungte ah an i chia i, "Zei bantuk fa dah a si te lai?" tiah an ti. Cun Bawipa kut cu a cungah a um. Zacharias biaphuan chungnak. A pa Zacharias cu Thlarau Thiang in a khat i hmailei kong kha hitihin a phuan: Israel Pathian, Bawipa cu thangṭhat si ko seh, zeicahtiah a mi hna kha a tlawn hna i a tlanh hna. Cun a sal David tefa chung khan kan caah khamhnak ti kha a chuahter cang. Vawlei hramthawkka in a thiangmi a profet hna hmurka in a rak chim cang bantuk khan kan ral hna le a kan huatu vialte hna kut chungin khamh kan si nakhnga kan pupa hna cungah zaangfahnak ngei dingin le a thiangmi kaphnih a biakamnak kha i cinken awkah bia a rak kamh hna. Kan pa Abraham sinah chiatserh in bia a rak kamhmi cu kan ral hna kut chungin luattermi kannih nih amah cu ṭihphannak um loin kan rianh nakhnga kan nun chung vialte amah hmaiah thianghlimnak in le dinfelnak in nan um nakhnga caah khan a si. Cun ka fa, nang cu Cungnung Bik profet tiah auh na si lai, zeicahtiah a lam kha rak sial chung awkah Bawipa hmai in na kal lai. An sualnak a ngaihthiam hnanak thawngin a mi hna kha khamhnak cu va hngalhter awkah a nemmi kan Pathian zaangfahnak thawngin a sannak in chun niceu cu kan cungah a tlang i muihnak le thihnak thladem tangah a ṭhu komi hna kha ceunak pek awkah le daihnak lam chung i an ke hruai awk caah a si, tiah a ti. Cucaah ngakchia cu a ṭhang i thlarau in a hung ṭhawng. Cun Israel mi hna sin i aa langh hlan paoh cu ramlak ah a um. Dal hnihnak. Jesuh chuahnak. Cun cu ni caan ah cun Caesar Augustus nih vawleicung mi vialte min thlak dingah biakhiahnak a tuah. Hihi Quirinius nih Syria peng a rak uk lioah a hmasa bik a cangmi milu relnak a si. Cucaah mi vialte cu anmah le an khua cio ah min thlak awkah an tlung dih. Cun Josef zong Galilee peng Nazareth khua ah khan Judea ram Bethlehem an timi David khua ah a kal, zeicahtiah amah cu David chungkhar le hrinsor a si. A ham cangmi a nupi Mary fa a pawimi he minthlak ding an si. Cucaah cuka i an um lioah a nau ngeih caan ni thla a hung tling. Cun fapatar kha a hrin i puan in a tuam hnuah cawrawl einak kuang chungah a thlim, zeicahtiah inn chungah inndal a lawngmi a um ti lo. Tuukhal hna le vanmi hna. Cu lio caan ah cun cu ram i tuukhal hna cu ramlak ah an um i an tuurun kha zan ah an kilven hna. Cun zohhmanh, Bawipa vanmi kha an hmaiah a rung dir i Bawipa sunparnak nih an pawngkam vialte kha a ceuh dih i an ṭih tuk hringhran. Cutikah vanmi nih annih cu, Ṭih hlah u, zeicahtiah zohhmanh u, mi vialte caah a si dingmi lunglawmhnak nganpi thawngṭha kan phurh hna. Zeicahtiah nihin ah David khua ah Khamhtu Khrih Bawipa a simi cu nan caah a chuak cang. Cun hihi nan caah hmelchunhnak a si lai: Nannih nih naute puan in an zual i cawrawl einak kuang chung i an thlim ko kha nan va hmuh lai, tiah a ti hna. Cu le cangka in van ralkapbu nganpi kha an rung lang i Pathian kha an thangṭhat i annih nih, A sannak bik ah khin Pathian cu thangṭhat si ko seh. Cun a dawtmi hna umnak vawlei ah daihnak le remnak um ko seh, tiah an ti. Cun vanmi hna kha an sinin van i an kai ṭhan tikah tuukhal hna cu pakhat le pakhat kha, Atu hrimhrim ah Bethlehem ah cun va kal u sih law, Bawipa nih a kan hngalhtermi thil a cangmi hi va zoh hna u sih, tiah an ti. Cun annih cu khulrang tein an kal i Mary, Josef le naute cawrawl einak kuang chung i a ih kha an va hmuh hna. Amah cu an va hmuh hnuah hi ngakchia kong an rak chimmi hna kha hmunkip ah an va chim. Tuukhal hna nih an chimmi thil a theimi vialte cu an khuaruah a har dih. Sihmanhsehlaw Mary nih cun kha thil vialte kha aa cinken hna i a thinlung chungin a ruah hna. An chimh hna ning tein thil vialte kha an theih i an hmuh tikah tuukhal hna nih Pathian kha sunparnak pek in le thangṭhat in an kir ṭhan. Cun ngakchia cu cuarpartan awkah niriat a hun tlin tikah pawi a rak si hlanah vanmi nih a rak pek cangmi min Jesuh kha a min ah an sak. Jesuh pekchanhnak. Moses phungbia ningin Mary caah i thianh ni a hun phanh tikah annih nih Jesuh cu Bawipa sin i pekchanh awkah Jerusalem ah an kalpi. Zeicahtiah Bawipa phungbia ah fater pa a simi paohpaoh cu Bawipa caah thleidan an si lai tiah a rak i ṭial. Bawipa phungbia bantukin ṭhuro khuahkhat asiloah laileng chuan pahnih raithawinak pekchanh awkah an kal. Cun Jerusalem ah mipa pakhat a min Simeon timi a rak um i cupa cu miding fel le aa pumpe ngaimi Israel hnemhnak a hngak i Thlarau Thiang nih a umpimi a si. Cun Bawipa ta a simi Khrih a hmuh hlanah cun a thih lai lo ding kha Thlarau Thiang nih a rak chimh cang. Cucaah Thlarau hruainak in temple chungah a lut i ngakchia Jesuh cu tuah tawnmi phungbia ningin tuahpiak ve awkah a nu le pa nih an ratpi tikah Simeon nih amah cu a kut in a cawi, a pom i Pathian cu a thangṭhat. Bawipa, atu cu na bia bantukin na salpa cu daihnak he kalter cang ko, zeicahtiah ka mit hrimhrim in na khamhnak cu ka hmuh cang. Cucu mi vialte hmaiah na rak timhtuah cangmi Jentail mi hna sinah ceunak langhter ding caah le na mi Israel mi hna sunparnak caah a si, tiah a ti. Amah kong a chimmi nih Josef le a nu kha an khuaruah a harter hna. Cutikah Simeon nih annih cu thluachuah a pek hna. Cun a nu Mary cu, Zohhmanh, hi ngakchia hi Israel mi hna lakin mi tampi tluknak le thawhnak ding caah le dohmi hmelchunhnak caah a si. A si, na thinlung kha vainam chunh in an chunh ve lai. Cuticun mi tampi thinlung kha langhter a si lai, tiah a ti. Anna nih tlanhtu kong tehte a khaan. Profet nu pakhat Anna an timi a rak um i amah cu Asher miphun Penuel fanu a si. Amah cu a tar ngaingai cang i a va ngeihnak in a va he kum sarih chung an um. Cun hi nu hi kum 84 chung hrawng a hmei cangmi a si i temple kha chuahtak loin rawl ulh le thlacam in Pathian kha chunzan in a rianmi a si. Cun cu caan te ah cun amah cu a ra i Bawipa kha a thangṭhat. Cun Jerusalem in tlanhnak a hngakmi vialte hna sinah amah kong kha a chimh hna. Jesuh cu Nazareth ah a rak kir ṭhan. Cucaah annih nih Bawipa phungbia ningin thil vialte kha an tuah dih tikah Galilee ram an khua Nazareth ah an kir ṭhan. Cun ngakchia cu a hung ṭhang i thlarau in a hung ṭhawng, fimnak in a khat i Pathian vel kha a cungah a um. Jesuh cu ṭempal ah hruaitu hna he bia an i ruah. A nu le pa cu Jerusalem ah kum fate in Lanhtak Puai ah an kal. Cun Jesuh cu kum 12 a hung si tikah puai i an tuah tawn bantukin Jerusalem ah a hung kal. Puai ni cu an hun hman dih tikah an kir. Ngakchiapa Jesuh cu Jerusalem ah a rung tangta i cucu Josef le a nu nih an hngal lo. Sihmanhsehlaw an hawile sinah a um ko rua tiah an ruah i nikhat lamkal tluk an kal. Cun an rualchan hna le an theihhngalh hna lakah an kawl. Annih nih amah cu an hmuh lo caah Jerusalem ah an kir ṭhan i an hung kawl. Nithum hnuah ṭempal chungah an va hmuh. Cawnpiaktu hna lakah khan a ṭhu. An bia kha a ngaih hna i bia zong a hal hna. Cun a hngalhnak le a bialehnak a theimi vialte cu an khuaruah a har dih. Cucaah annih nih amah cu an va hmuh tikah an khuaruah a har tuk i a nu nih anih cu, "Fapate, zeicahdah hitihin na kan tuah? Zohhmanh, na pa le keimah nih lungrethei ngaiin kan in kawl," tiah a ti. Cun anih nih cun, "Zeicahdah keimah cu nan ka kawl? Ka Pa rian ah ka um awk a si hi nan hngal lo maw?" tiah a ti. Sihmanhsehlaw Jesuh nih a chimhmi hna kha annih nih an hngal kho lo. Cu tikah Jesuh cu anmah he cun an vung ṭin i Nazareth ah an kal. Cun an bia kha a ngaih i sihmanhsehlaw a nu nih a thinlung chungin thil vialte kha aa cinken dih hna. Cun Jesuh cu fimnak le pumrua in a hung ṭhang i Pathian hmai le minung hmaiah mithmai ṭha a hmu. Dal thumnak. Baptisma petu John phungchimnak. Tiberius Caesar nih ram a uk a kum 15nak ah Pontius Pilat cu Judea ram mangki a si. Herod cu Galilee Tetrarch ram uktu a si. A nau Philip cu Iturea Tetrarch ram uktu le Trachonitic Tetrarch ram uktu a si. Lysanias cu Abilene Tetrarch ram uktu a si. Annas le Caiaphas tlangbawi sang an rak si lio caan ah ramlak ah Zekhariah fapa John sinah Pathian bia kha a ra. Cun amah cu Jordan tiva hrawnghrang vialte ah a kal i sual ngaihthiamnak ding caah ngaihchihnak baptisma kong kha a chim. Profet Isaiah cauk chungah aa ṭialmi bia hna bantukin ramlak ah aumi aw pakhat nih Bawipa lam kha sial u, a lam kha dinter u. A kurhnak paoh kha chilh a si lai i fing le tlangbo kha chimh an si lai. A kawinak hmun vialte kha dinter a si lai. Cun lam bingbo vialte kha remh an si lai. Cun mi vialte nih Pathian khamhnak cu an hmuh lai, tiah a ti. Cu tikah amah nih baptisma pek awkah a rak chuakmi mi tampi kha a thawh hna i thihnak sivai in a khatmi rul cithlah hna. Aho nih dah a ra laimi Pathian thinhunnak chungin zam dingah ralrinnak an pek hna? Cucaah ngaihchihnak he aa tlakmi thei kha tlai hna u. Cun pa ah Abraham kan i ngeih ko tiah nanmah le nanmah kha i ti hlah u. Zeicahtiah Pathian nih hi lung chung hmanh in Abraham caah tefa a chuahter khawh ko hna tiah kaan chimh hna. Cun atu hmanh ah thingkung hram ah hreitlung chiah a si cang. Cucaah thei ṭha a tlai lomi kung paohpaoh cu hau an si lai i mei chungah paih an si ko lai, tiah a ti hna. Cucaah mizapi nih anih cu, "Zeidah kan tuah kun lai?" tiah an hal. Anih nih a leh hna i, "Angki chung zun hnih a ngeimi hna nih zeihmanh a ngei lomi kha va pe seh. Cun rawl a ngeimi nih cu bantuk ṭhiamṭhiam cun va tuah seh," tiah a ti hna. Cu tikah ngunkhuai khawltu hna zong kha a sinah baptisma in awkah an ra ve i annih nih, "Cawnpiaktu, zeidah kan tuah lai?" tiah an ti. Cun annih cu, "Khiahpiak nan simi nak tam deuh in va khawl hlah u," tiah a ti hna. Cu bantuk cun ralkap zong nih, "Zeidah kan tuah lai?" tiah an hal ve i anih nih, "Ahohmanh va tlerhkhawn hna hlah u law a hmaan lo ningin sual va phaw hna hlah u. Cun nan ṭuan man te ah khan nan lung va tling ko seh," tiah a ti hna. Mizapi nih ruahchannak in amah hi Khrih a si hnga maw, si hnga lo tiah an dihlak in John kong kha an thinlung in an ruah tikah John nih an dihlak in a thawh hna i, "Kei nih cun ti in baptisma kaan pek taktak hna. Sihmanhsehlaw keimah nakin a ṭhawng deuhmi pakhat a ra lio. Kei cu a kedan hri phoihtu hmanh ah kaa tlak lo. Anih nih cun Thlarau Thiang le mei in baptisma an pek hna lai. A kut in fazahnak ṭalawn aa put i a phuhri cu a thianh dih cikcek lai. A fang kha a pumh lai i amah rawlbuk ah a khon hna lai. Sihmanhsehlaw fahi cu a mit lomi mei ah a paih hna lai," tiah a ti. Cun forhfialnak a dang tampi he annih cu thawngṭha a chimh hna. Sihmanhsehlaw Herod Tetrarch ram uktu kha a naupa Filip nupi Herodias kongah le a rak tuahmi thil ṭhalo vialte ruangah John nih a sik. Cun cu ṭhatlonak vialte lengah John thong i a thlaknak zong kha Herod nih a chapchih rih. Jesuh cu John nih baptisma a pek. Mizapi kha an dihlak in baptisma an in dih tikah Jesuh zong baptisma a ing ve. Cun thla a cam lioah van kha an i hung. Cun Thlarau Thiang kha ṭhuro bantuk pum ngei in a cungah a rung ṭum. Cun van in aw pakhat a rung thang i, "Nangmah cu ka dawtmi ka fapa na si, na cungah ka lung a tling ngaingai," tiah aw nih cun a ti. Jesuh thawhkehnak. Jesuh nih a rianṭuannak a thawk tikah amah cu kum 30 hrawng a si. Jesuh cu Josef fapa a si tiah ruah a si. Josef cu Heli fapa, Heli cu Matthat fapa, Matthat cu Levi fapa, Levi cu Melkhi fapa, Melkhi cu Jannan fapa, Jannan cu Josef fapa, Josef cu Mattathiah fapa, Mattathiah cu Amos fapa, Amos cu Nahum fapa, Nahum cu Esli fapa, Esli cu Ngakkai fapa, Ngakkai cu Math fapa, Math cu Mattathiah fapa, Mattathiah cu Shimei fapa, Shimei cu Josef fapa, Josef cu Judah fapa, Judah cu Jonah fapa, Jonah cu Resa fapa, Resa cu Zerubbabel fapa, Zerubbabel cu Shealtiel fapa, Shealtiel cu Neri fapa, Neri cu Melkhi fapa, Melkhi cu Addi fapa, Addi cu Kosam fapa, Kosam cu Almadam fapa, Almadam cu Ir fapa, Ir cu Jos fapa, Jos cu Eliezer fapa, Eliezer cu Jorim fapa, Jorim cu Matthat fapa, Matthat cu Levi fapa, Levi cu Simeon fapa, Simeon cu Judah fapa, Judah cu Josef fapa, Josef cu Jonah fapa, Jonah cu Eliakim fapa, Eliakim cu Melia fapa, Melia cu Menan fapa, Menan cu Mattatha fapa, Mattatha cu Nathan fapa, Nathan cu David fapa, David cu Jesse fapa, Jesse cu Obed fapa, Obed cu Boaz fapa, Boaz cu Salmon fapa, Salmon cu Nahshon fapa, Nahshon cu Amminadab fapa, Amminadab cu Ram fapa, Ram cu Hezron fapa, Hezron cu Perez fapa, Perez cu Judah fapa, Judah cu Jakob fapa, Jakob cu Isak fapa, Isak cu Abraham fapa, Abraham cu Terah fapa, Terah cu Nahor fapa, Nahor cu Serug fapa, Serug cu Reu fapa, Reu cu Peleg fapa, Peleg cu Eber fapa, Eber cu Shelah fapa, Shelah cu Kainan fapa, Kainan cu Arpakshad fapa, Arpakshad cu Shem fapa, Shem cu Noah fapa, Noah cu Lamek fapa, Lamek cu Methuselah fapa, Methuselah cu Enok fapa, Enok cu Jared fapa, Jared cu Mahalalel fapa, Mahalalel cu Kainan fapa, Kainan cu Enosh fapa, Enosh cu Seth fapa, Seth cu Adam fapa, Adam cu Pathian fapa a si. Dal linak. Jesuh cu Diabol nih a tukforh. Cu tikah Jesuh cu Thlarau Thiang in a khat. Jordan in a hung kir i Thlarau nih ramlak ah a kalpi. Diabol nih ni 40 chung a tukforh. Cun cu ni chung vialte cu zeihmanh a ei lo. Ni 40 a hun tlin tikah cun a rawl a ṭam ngaingai. Cun Diabol nih anih cu a thawh i, Pathian Fapa na si ahcun hi lung hi changreu ah i cang tiah ti, tiah a ti. Asinain Jesuh nih anih cu, Cathiang nih pei, minung cu rawl lawngin a nung lai lo, sihmanhsehlaw Pathian bia kip tu khan a nung lai, a ti kha, tiah a leh. Cu tikah Diabol nih tlangsang cungah a kaipi i caan khatte chungah vawlei pennak vialte kha a hmuhsak dih. Cun Diabol nih anih cu, Hi nawlngeihnak le an sunparnak vialte hi kan pek lai, zeicahtiah hi hna hi keimah pek dih ka si cang i ka duhmi paoh kha ka pek hna lai. Cucaah ka hmaika i na ka biak ahcun a dihlak in nangmah ta a si lai, tiah a ti. Cun Jesuh nih a leh i anih cu, Satan kalh, Cathiang nih pei, Bawipa na Pathian kha na biak lai i amah lawnglawng na rianh lai, a ti kha, tiah a ti. Cu tikah Jesuh cu Jerusalem ah a kalpi i temple kulh chung i a sannak bik cungah a hun chiah. Cun a thawh i, Pathian Fapa na si ahcun hika hin a tangah vung zuang tuah. Zeicahtiah Cathiang nih pei nangmah zohkhenh kilvengtu dingah amah nih a vanmi kha a thlah hna lai i cun lung ah na ke naa sukden sual nakhnga lo an kut in an in domh lai, a ti kha, tiah a ti. Cun Jesuh nih anih cu, Bawipa na Pathian kha na hneksak lai lo, tiah pei a ti kha, tiah a leh. Diabol nih a phunphun in a tukforh dih hnuah caanṭha a hmuh ṭhan hlantiang Jesuh cu a kaltak. Jesuh cu Galilee ah rianṭuan hram a thawk. Cu tikah Jesuh cu thlarau huham ṭhawnnak he Galilee ram ah a kir ṭhan i cu hrawng vialte ah amah thawngpang cu a thang dih. Cun an sinakok hna chungah a cawnpiak hna i mi vialte nih sunparnak an pek. Cun a rak ṭhannak Nazareth ah a kal i a tuah tawn bantukin Sabbath ni ah cun sinakok chungah a lut i Cathiang rel awkah a hung dir. Cun profet Isaiah cauk kha an hun chanh i Cauk cu a kau tikah hitihin aa ṭialnak hmun kha a hmuh: Bawipa Thlarau cu ka cungah a um, zeicahtiah sifakmi hna sin i thawngṭha chim awkah chiti a ka thuh. Lung a kuaimi hna damter awkah le saltangmi hna sin i luatnak chim awkah le mitcawmi hna khua hmuhter ṭhan awkah le hremmi hna luatter awkah le Bawipa nih a cohlan khawhmi kum va chim hna awkah amah nih a ka thlah. Cu tikah cauk cu a khuh i a kengtu kha a pek i a ṭhu. Cun sinakok chung i a ummi vialte nih amah cu mitṭhep loin an zoh dih. Cun annih cu a thawh hna i, Nihin ah hi Cathiang hi nan hnatheih ah a tling cang, tiah a ti hna. Cucaah an dihlak in amah kongah tehte an khaan i a kaa in a chuakmi velngeihnak bia hna nih an khuaruah a harter tuk hna. Cun annih nih, Hihi Josef fapa kha a si lo maw? tiah an ti. Cun annih cu a thawh hna i, Sibawipa, nangmah le nangmah kha i damter ngat timi phungthluk bia hin Kapernaum ah na tuah ti kan theihmi vialte kha hi kan khuaram zongah hin tuah ve ngat tiah nan ka ti hrimhrim ve te lai, tiah a ti hna. Cutikah anih nih, Biangaite in kan chimh hna, profet ahohmanh amah le a khuaram ah cun an cohlang lo. Sihmanhsehlaw biatak tein kan chimh hna, Elijah chan i kum thum le thlaruk chung khua a rak khen i ramchung dihlak ah mangṭam fakpi in a rak tlun lioah khan Israel ram ah nuhmei tampi an rak um ko. Sihmanhsehlaw Sidon ram i a ummi Zarephath nuhmei sinah dah ti lo, aho sin hmanh ah Elijah kha thlah a rak si lo. Cun profet Elisha chan lio zongah Israel ram ah mithinghmui tampi an rak um ko. Asinain Siria mipa Naaman dah ti lo cu ahohmanh thianter an rak si lo, tiah a ti hna. Sinakok chung i a ummi vialte nih cu thil cu an theih tikah an thin a hung tuk. Cun an zuanhnawh i khua chungin an chuahpi i an khua tlaknak bo chengpalang i thlak awkah an kalpi. Sihmanhsehlaw an lak i a kal lioah aa zuk i a lan diam. Jesuh nih thlarau thur a ṭhawl. Cutikah Galilee ram khua pakhat Kapernaum ah a vung kal i Sabbath ni ah annih cu a cawnpiak hna. Cun nawlngeihnak he bia a chimmi nih an khuaruah a harter ngaingai hna. Sinakok chungah khuachia thlarau thur a ngeimi pa a rak um. Cun aw thangpi in a au i, "Kanmah tein um ko u sih. Nazareth khuami Jesuh, nangmah he zeidah kan tuahṭi awk a um? Kanmah hrawh dingah maw na rat? Aho na si kha kan hngalh. Pathian mithiang na si," tiah a ti. Sihmanhsehlaw Jesuh nih, "Dai tein in um, cun amah chung khan chuak," tiah a sik i khuachia nih cun amah cu a laifang ah a hlonh. Cun fahter lo tein amah chung cun a chuak. Cu tikah an dihlak in an khuaruah a har tuk i, "Hihi zei bia ko dah a si hnga? Zeicahtiah nawlngeihnak le huham ṭhawnnak he thlarau thur kha nawl a pek i an chuak ko," tiah an lakah an i ceih. Cun cuka hrawng hmun zakip ah amah thawng cu a thang dih. Jesuh nih mi tampi a damter hna. Sinakok khan aa thawh i Simon inn ah khan a va lut. Sihmanhsehlaw Simon nupi a nu kha taklinh in a rak zaw i amah nu kong ah cun an rak nawl. Cucaah a pawngah a va dir i a taklinh cu a cak i a taklinh cu a dai. Cun chikkhatte ah a tho colh i annih cu a zohkhenh hna. Ni a hung tlak cuahmah tikah zawtnak phunkip in a zawmi hna kha a sinah an ratpi hna i mizaw kip cungah khan a kut kha a chuan i a damter hna. Cun khuachia zong kha mi tampi chung khan an chuak i, "Nang cu Khrih, Pathian Fapa na si, tiah thangpi in an au. Cun anih cu a sik hna i zeihmanh chimnak nawl a pe hna lo, zeicahtiah annih nih amah cu Khrih a si kha an rak hngalh cang. Galilee sinakok hna ah Jesuh thawngṭha a chim. Khua a hung dei tikah cu hmun cun aa ṭhial i ramlak ah a kal. Cun mibu nih amah cu an kawl i a sinah an ra i a kaltak hna nakhnga lo tlaih an i zuam. Sihmanhsehlaw annih cu Pathian Pennak kha khua dangdang zongah chim a herh ko, cu ruangah cun pei thlah ka si cu, tiah a ti hna. Cun Galilee ram i a ummi sinakok hna ah khan thawngṭha kha a chimh hna. Dal nganak. Jesuh nih ngatlai pali a auh hna. Nikhat cu Gennesaret tili kam i a dir ko lioah khan mibupi nih Pathian bia ngaih duh ah Jesuh cu an hun fuh lulhmalh. Cun tili kam ah lawng pahnih a dir ko kha a hmuh. Sihmanhsehlaw ngatlaitu hna cu an lawng khan an ṭum i an sur kha an ṭawl. Cu tikah lawng pakhat Simon ta a simi chungah khan a lut i tikam khan tlawmpal thawn a hei fial. Cun a ṭhu i mibupi cu lawng chung khan a cawnpiak hna. Bia a chim dih tikah Jesuh nih Simon cu a thawh i, "Tithuhnak ah na lawng hi hei thawn law nga tlaih awkah na sur kha hei chep," tiah a ti. Sihmanhsehlaw Simon nih anih cu, "Bawipa, zan khuadei kan chep cang i zeihmanh kan tlai lo. Asinain na bia bangin sur cu ka cheh ko rih lai," tiah a ti. Cun annih nih cucu an tuah tikah nga tampi an tlaih i an sur kha tleh dih aa zal. Cucaah lawng dang i a ummi an hawile kha, "Ra u law kan bawm u," tiah an kut an hei zauh hna. Cun an ra i lawng chungah nga cu an rawn hna tikah an pahnih tein pil dih an i tim. Simon nih cucu a hmuh tikah Jesuh kehram ah cun a bok i, "Maw Bawipa, ka kaltak ko, zeicahtiah kei cu misual ka si," tiah a ti. Amah le a sinah a ummi vialte hna nih cun an tlaih i an lakmi nga kha an hmuh tikah an khuaruahhar tuk. Cun Simon hawile James le John, Zebedi fapale hna zong an khuaruah a har tuk ve. Cun Jesuh nih Simon cu a thawh i, "Na thinphang hlah, atu thawk in mi na tlai cang lai," tiah a ti. Cucaah an lawng cu tikam ah an hei hnuh i annih nih an zeizong vialte kha kaltak in amah cu an zulh. Jesuh nih mithing-hmuipa a damter. Cun khua pakhat i a rak um lioah zohhmanh, a pumpuluk thinghmui in a khat dihmi pa nih Jesuh kha a rak hmuh. Cun a hmaiah a bok i, "Bawipa, na duh ahcun na ka thianter khawh ko," tiah fakpi in a nawl. Cu tikah a kut kha a chuah i anih cu a tongh. "Thianter kaan duh, thiang cang," tiah a ti i chikkhatte ah a thinghmui hma cu a thiang dih. Cun Jesuh nih, "Ahohmanh va chim hna hlah, sihmanhsehlaw va kal law na pum kha tlangbawi va hmuhsak, cun nang cu na thiang cang i midang tehte caah Moses nih nawl a rak pek ningin raithawinak kha va tuah," tiah a ti. Sihmanhsehlaw a thawngpang cu tam chinchin in a thang i a bia theih duh ah le an derthawmnak damter duh ah mi tampi amah sinah cun an ra. Cucaah amah tein ramlak ah aa zuk i thla a va cam tawn. Jesuh nih mizengpa a damter. Cun nikhat cu Jesuh nih a cawnpiak hna lioah Galilee ram le Judea ram khua kip in le Jerusalem in a rami Farasi le phungbia cawnpiaktu hna kha a pawngah an ṭhu. Cun anmah damter dingah Bawipa huham ṭhawnnak cu a lang. Cutikah zohhmanh, Mizengpa kha a ihphah in mi nih an rak zawnh. Cun Jesuh hmai i chiah dingah innchung luhpi khawhnak lam kha an kawl. Mi an tam tuk i innchung luhpi khawhnak lam kha an hmuh khawh lo tikah inn cungah an hung kai i inncung cih kha an hawh i mizaw cu a ihphah he zapi lak Jesuh hmaika ah an run ṭhumh. An zumhnak kha a hmuh tikah anih cu a thawh i, Mipa, na sualnak cu ngaihthiam an si cang, tiah a ti. Cun phungbia cawnpiaktu hna le Farasi mi hna nih, Ahodah Pathian thangchiatnak bia a chimmi hi a si hnga? Pathian dah ti lo cu ahodah sualnak cu a ngaithiam kho? Tiah khua an ruat i an i ceih. Sihmanhsehlaw Jesuh nih an ruahnak kha a hngalh tikah annih cu a leh hna i, Zeicahdah nan thinlung chungin cuticun nan ruah? Na sualnak cu ngaihthiam na si cang ti maw a fawi deuh, asiloah tho law kalh ti dah a fawi deuh? Sihmanhsehlaw mi Fapa nih vawlei ah sual ngaihthiamnak nawl a ngeih hi nan hngalh khawh nakhnga tiah a ti i anih nih mizengpa kha, Tho, ni phah i lak law na inn ah va ṭin, kaan ti, tiah a ti. Chikkhatte ah an hmaika cun a tho, a ihphah kha aa lak i Pathian thangṭhat in a inn ah a ṭin. Cun an dihlak tein an khuaruah a har i Pathian kha an thangṭhat. Cun ṭihnak in an khat i, Nihin cu thil khuaruahhar kan hmu, tiah an ti. Jesuh nih Levi a auh. Cu hnuah cun anih cu a chuak i ngunkhuai khawltu a min ah Levi an timi ngunkhuai kholhnak deu i a ṭhut ko kha a hmuh. Cun anih nih, Ka zul, tiah a ti. Cun a tho i zeizong vialte kha kaltak in amah cu a zulh. Cutikah Levi nih cun a inn ah rawl danghnak nganpi a tuahpiak. Cun ngunkhuai khawltu tampi le midang he rawl an dumṭi. Sihmanhsehlaw an phungbia cawnpiaktu hna le Farasi mi hna nih a zultu hna kha, Zeicahdah ngunkhuai khawltu hna le misual hna he nan ei nan dinṭi tiah an zaihnawh hna. Cun Jesuh nih annih cu a leh hna i, A dammi nih sibawi an herh lo, a zawmi hna lawng nih pei an herh ko cu. Miding hna kawh awkah ka ra lo, sihmanhsehlaw misual hna kha ngaihchihnak i kawh awk tu ah ka ra, tiah a ti hna. Rawl ulhnak kong biahalnak. Cu tikah annih nih Jesuh cu, Zeicahdah John zultu hna cu rawl kha an ulh lengmang i thla an cam? Cu bantuk cun Farasi zultu hna zong nih an tuah ve. Sihmanhsehlaw zeicahdah nang na zultu hi an ei i an din kun hnga? tiah an ti. Cun anih nih, Nupi ṭhitu pa nih a umpi hna lioah a hawile kha rawl nan ulhter kho hna lai maw? Sihmanhsehlaw nupi ṭhitu pa an sinin lak a si lai ni caan kha a ra lai. Cu ni caan hna ah cun rawl an ulh ve te ko lai, tiah a ti hna. Cun Jesuh nih tahchunhnak pakhat kha a chimh hna. Ahohmanh nih thil hlun kha thil thar in an belh bal lo. A belh ahcun thil thar nih a thleh lai. Cun thil thar cu thil hlun he aa tlak fawn lo. Cun ahohmanh nih sapathawl hlun chungah mitsur zu thar kha an rawn bal lo. An rawn ahcun sapathawl hlun kha mitsur zu thar nih a kheh lai i a tle dih ko lai. Cun sapathawl zong kha a rawk ko lai. Sihmanhsehlaw mitsur zu thar kha sapathawl thar chungah an rawn ahcun an pahnih tein an him lai. Cun mitsur zu hlun a ding cangmi ahohmanh nih mitsur zu thar kha a duh colh bal lo, zeicahtiah a hlun kha a ṭha deuh a ti, tiah a ti. Dal ruknak Jesuh Sabbath Bawi. A voikhatnak Sabbath ni hnu a voihnihnak Sabbath ni ah Jesuh cu changvut lo tan pah in a kal. Cun a zultu hna nih favui kha an sih, an kut in an hnuai i an ei hna. Cun Farasi cheukhat hna nih annih cu an thawh hna i, "Zeicahdah Sabbath ni ah phung nih a awnh lomi thil nan tuah?" tiah an ti hna. Sihmanhsehlaw Jesuh nih annih cu a leh hna i, David nih a rawl a ṭam tikah amah le a sinah a ummi hna nih an rak tuahmi kha nan rel lo maw? Zeitindah Pathian inn chungah a luh? Ahohmanh nih ei phung a si lomi le tlangbawi hna lawng nih an ei dingmi changhun kha a lak i a ei. Cun amah he a ummi hna zong tlawmpal a pek ve hna kha, tiah a ti hna. Cun anih nih, Mi Fapa cu Sabbath bawi a si, tiah a ti hna. Jesuh nih kutzengpa a damter. Sabbath ni dang voikhat ah Jesuh cu sinakok chungah a lut i a cawnpiak hna. Cun cuka ah cun a orhlei kut a zengmi pa a rak um. Cun phungbia cawnpiaktu hna le Farasi mi hna nih Sabbath ni ah Jesuh nih mi a damter lai maw tiin sualphawt duh ah lam nai tein an ngiat. Sihmanhsehlaw Jesuh nih an ruahnak kha a hngalh caah kutzengpa cu, "Tho law hika ah hin ra dir tuah," tiah a ti i a tho i a dir. Cu tikah Jesuh nih annih cu, "Thil pakhat kaan hal hna lai. Sabbath ni ah hin phung nih zei thil tuah dah a kan onh? Thil ṭha tuah maw, thil ṭhalo tuah dah? Nunnak khamh maw, nunnak hrawh dah?" tiah bia a hal hna. Cun an dihlak cun a hei zoh duahmah hna i mipa cu, "Na kut kha samh tuah," tiah a ti i a samh tikah a kut cu khattelei a kut bantuk tein a dam ṭhan. Sihmanhsehlaw an thin a khenh tuk hna i, "Jesuh hi zeitindah kan tuah lai?" tiah pakhat le pakhat an i ceih. Jesuh nih Apostle 12 a thim hna. Cu lio caan ah cun voikhat cu tlang cungah thlacam ah a hung kai i zan khuadei in Pathian sinah thla a cam. Cun khua a hung dei tikah a zultu kha a sinah a auh hna i anmah lak cun apostle tiah min a sakmi 12 kha a thim hna. Peter tiah a auhmi Simon le a naupa Andrew, James le John, Philip le Bartholomew, Matthew le Thomas, Alfeus fapa Jeim le phunṭanh Simon, James fapa Judas le rawitu zongah a cangmi Judas Iskariot hna hi an si. Mibu nganpi sinah Jesuh rianṭuannak. Cun Jesuh cu anmah he cun a vung ṭum i a zultu mibu hna le a bia ngaih duh ah le an zawtnak damter duh ah Judea le Jerusalem in siseh, rilikam khua Tyre le Sidon in siseh, a rami mi tampi hna he cun hmunrawn ah cun an dir. Cun Thlarau thur nih a hremmi hna zong an um i annih cu a damter hna. Jesuh chungin huham ṭhawnnak kha a chuak i an dihlak in a damter hna caah mibupi nih amah tawngh kha an i zuam. Thluachuahnak le chiatnak. Cu tikah a zultu hna lei kha a hei zoh i annih cu, "Nannih sifakmi hna thluachuakmi nan si. Zeicahtiah Pathian Pennak cu nanmah ta a si. Nannih atu ah a rawl a ṭammi hna thluachuakmi nan si, zeicahtiah nannih cu khimter nan si te lai. Nannih atu ah a ṭapmi hna thluachuakmi nan si, zeicahtiah nan ni te lai. Mi Fapa ruangah mi nih an in huat hna, an in ṭhawl hna, an in serhsat hna i an in thangchiat hna tikah thluachuakmi nan si. Cu ni ah cun i lawm u law nan i lawmhnak caah i hlok len u, zeicahtiah van i nan laksawng cu a ngan ko. Zeicahtiah An pupa hna nih profet hna kha cu bantukin an rak tuah ve hna. Sihmanhsehlaw nannih a rummi hna nan caah ṭihnung a va si dah! Zeicahtiah nunnuamhnak kha nan co cang. Nannih a khimmi hna nan caah ṭihnung a va si dah! Zeicahtiah nan ṭam te lai. Nannih atu ah a nimi hna nan caah ṭihnung a va si dah! Zeicahtiah nan ṭap lai i nan hram te lai. Mi nih an in thangṭhat hna tikah nan caah ṭihnung a va si dah! Zeicahtiah nan pupa hna zong cuticun profet deu hna cungah an rak tuah ve. Na ral va daw hna. Sihmanhsehlaw ka bia a ngaimi hna kei nih cun hitihin kaan ti hna: Nan ral kha va daw hna u law aan huatu hna cungah khan thil ṭha kha va tuah u. Chiat aan sertu hna kha thluachuah va pe hna u law aan serhsattu hna kha thla va campiak hna u. Na beel aan bengtu kha na beel khattelei zong kha va chit rih. Cun na angkileng aa laktu kha na angki chung zong sianh loin va um hlah. Thil aan haltu paoh kha va pe law na thil aa lakmi kha va hal ṭhan ti hlah. Cun mi nih nan cungah tuah hna seh ti nan duh bantuk te khan midang cungah va tuah ve u. Sihmanhsehlaw aan dawtu hna kha nan dawt hna ahcun zei velngeihnak dah a hlei in nan ngeihmi a um? Zeicahtiah misual hna hmanh nih anmah a dawtu hna cu an dawt ve ko hna. Cun nan cungah ṭhatnak a tuahmi cungah ṭhatnak nan tuah ve ahcun zei velngeihnak dah a hlei in nan ngeihmi a um? Zeicahtiah misual hna hmanh nih cu bantuk cun an tuah ve ko. Cun hmuh ṭhan awkah nan i ruahchanmi hna kha nan coih hna ahcun zei velngeihnak dah a hlei in nan ngeihmi a um? Zeicahtiah misual hna hmanh nih hmuh ṭhan ding cun misual kha an coih ve ko hna. Sihmanhsehlaw nan ral kha va daw hna u, an cungah ṭhatnak va tuah u law hmuh ṭhan ding i ruahchan loin do va cawi hna u. Cun nan ṭuanman laksawng cu a ngan lai i Cungnung Bik fapale nan si lai. Zeicahtiah anih cu dawtnak a hngal lomi le miṭhalomi hna cung zongah a ṭhami a si. Cucaah nan Pa cu zaangfah thiammi a si bantukin nannih zong zaangfah va thiam ve u. Midang bia va ceih hlah. Mi bia va ceih hlah u law bia ceih nan si ve lai lo. Sual va phaw hna hlah u law sual phawt nan si ve lai lo. Ngaithiam hna u law ngaihthiam nan si ve lai. Va pe ṭhan u law pek ṭhan nan si ve lai. Tampi in, benh chih in, hninh chih in le liam thluahmah in nan ṭang chungah an in pek lai. Zeicahtiah nan hmanmi tahnak in an in tah ve hna lai, tiah a ti hna. Cun annih cu tahchunhnak pakhat a chimh hna. Mitcaw nih mitcaw lam a hruai kho maw? An pahnih tein khor chungah an tla hnga lo maw? Zultu cu a cawnpiaktu nakin a sang deuh lo. Sihmanhsehlaw tlamtling tein cawnpiak cangmi paohpaoh cu a cawnpiaktu bantuk a si ve ko lai. Cun zeicahdah na mit chung i a ummi phangphal hmanh kha hngal loin na unau mit chung i a ummi mitthur cu na zoh? Asiloah nangmah hmanh nih na mit chungah a ummi phangphel kha na hmuh lo lioah zeitindah na unau kha, "Unau, na mit chung i mitthur kha kan coih lai," tiah na ti khawh? Mizathiam, na mit chung i phangphel kha chuah hmasa law cun na unau mit chung i a ummi mithur kha coih awkah fiang tein na hmuh khawh lai. A kung cu a tlai in kan hngalh. Cucaah kung ṭha nih cun theichia a tlai lo i kungchia zong nih thei ṭha a tlai ve lo. Cucaah thingkung cu a tlai in hngalh khawh an si. Zeicahtiah mi nih hlingbur ah theipi an lo bal lo i hlingbur zongah mitsur an lo bal lo. Miṭha nih a thinlung chung i aa khonmi thil ṭha chung khan ṭhatnak a chuahter i miṭhalo nih cun a thinlung chung i aa khonmi thil ṭhalo chung khan ṭhatlonak kha a chuahter. Zeicahtiah a thinlung chungin a liammi kha a kaa in a chim. Inn hram phun hnih. Zeicaah dah Bawipa, Bawipa tiah nan ka auh ko nain ka chimmi thil kha nan tuah kun hna lo? Ahohmanh ka sinah a ra i ka chimmi bia kha a thei i a tuahmi hna cu zei he dah an i lawh ti kha kaan hmuhsak hna lai. Amah cu lungpi cungah thukpi in a co i inn hram a dirhmi innsatu he an i lo. Cun ti a hung lianh tikah tilian nih cu inn cu fakpi in a den nain a hninh kho lo, zeicahtiah cu inn cu lung cungah dirhmi a si. Sihmanhsehlaw a thei i a tuah lomi cu inn hram dirh ta loin vawlei ah inn a sami pa he an i lo. Tilian nih fakpi in a den i chikkhatte ah a tlu ko. Cun cu inn rawhnak cu a ngan ngaingai, tiah a ti. Dal sarihnak. Jesuh nih ralbawipa sinum a damter. Mizapi theih in bia a chim kha a donghter tikah Kapernaum ah a lut. Cun zabu uktu ralbawipa i a dawt ngaingaimi a sinumpa kha a zaw i a thi dengmang. Cucaah anih nih Jesuh kong kha a theih tikah a sinumpa kha damter awk i a rat nakhnga va nawl awkah Jew upa hna kha a sinah a hei thlah hna. Cun Jesuh sin i an va phanh tikah annih nih biatak tein an nawl. Hi na tuahpiak dingmi pa hi tuahpiak awkah aa tlak ngaingaimi a si, zeicahtiah kan miphun kha a dawt i sinakok zong a kan sakpiak, tiah an ti. Cu tikah Jesuh cu anmah he cun a kal i inn in a hlat tuk ti lonak a phanh ah khin zabu uktu ralbawipa nih a hawile kha amah sinah cun a hei thlah hna i anih cu, Bawipa, na re i theih hlah, zeicahtiah kei inn i nangmah rat ding cu kaa tlak lo. Cucaah nangmah sin i rat ding zongah aa tlak in kaa ruat lo. Sihmanhsehlaw bia in chim law ka sinumpa cu a dam ko lai. Zeicahtiah keimah zong hi nawlngeihnak tangah chiahmi le ka tangah ralkap a ngei vemi ka si. Cun pakhat kha kal ka ti i a kal ko, cun a dang pakhat kha ra ka ti i a ra ko, cun ka sinum kha hihi tuah ka ti i a tuah ko, tiah a ti. Jesuh nih cu bia cu a theih tikah a khuaruah a har. Cun a hei i mer i a zulmi hna mibu kha, Kan chimh hna, hi bantuk zumhnak ngan hi Israel mi hna lak hmanh ah ka hmu bal rih hna lo, tiah a ti hna. Cun thlahmi hna kha inn ah an kir i a zawmi sinumpa a dam cang kha an va hmuh. Jesuh nih nuhmei fapa a thawhter. A thaizing ah Jesuh cu Nain an timi khua chungah a kal i a zultu tampi le mibu nganpi zong amah he cun an kal ve. Cun kutka pawng an hun phanh ah khin, zohhmanh, mithi an hun i zawn. Fapa fangkhat a si i a nu cu nuhmei a si. Cun khua chungin mibu nganpi nih nuhmeinu cu an kalpi. Bawipa nih cu nu cu a hmuh tikah a zaang a fak ngaingai i minu cu, "Ṭap ti hlah," tiah a ti. Cutikah Jesuh cu a va kal i aa ongmi ruak kuang cu a tongh. Cun amah a zawntu hna cu dai tein an dir. Cun anih nih, "Tlangval, tho kan ti," tiah a ti. Cun a thimi pa cu a tho i a holh i a nu sinah an hei chanh. Cu tikah an dihlak in ṭihnak in an khat i Pathian kha an thangṭhat. Kanmah lakin profet ngan a chuak cang, cun Pathian nih a mi kha a veh cang hna, tiah an ti. Amah kong an chimmi vialte cu Judea ram dihlak le a pawnghrawng vialte ah a thang dih. Baptisma petu John nih Jesuh sinah mi a thlah hna. Cu tikah cu thil kong vialte cu John sinah a zultu hna nih an va chimh. Cun John nih a zultu pahnih kha a auh hna i Jesuh sinah a hei thlah hna. Nangmah hi a ra dingmi cu na si maw, asiloah midang dah kan hngah rih lai, tiah va ti u, tiah a ti hna. Cu mi hna cu amah sin an va phak tikah annih nih, Baptisma petu John nih na sinah a kan thlah. Nangmah hi a ra dingmi cu na si maw, asiloah midang dah kan hngah rih lai, a ti, tiah an va ti. Cun cu caan thengte ah cun Jesuh nih mi tampi kha an zawtnak, an nganfahnak in le thlarau ṭhalo nih a tuah hnanak chung khan a damter hna. Cun mitcaw tampi kha khua a hmuhter ṭhan hna. Cu tikah Jesuh nih annih cu a leh hna i, Va kal u law nan hmuhmi le nan theihmi kha John cu va chim u. Mitcaw nih khua an hmuh, kebei an kal, thinghmui an thiang, hnachet khua an thei, mithi an tho, sifakmi hna sinah thawngṭha kha phuan a si cang. Cun keimah ruangah a tluril lomi cu mithluachuak an si, tiah a ti. John lamkaltu hna kha an kal tikah mibu cu Jesuh nih John kong kha a chimh hna. Zei hmuh duh ah dah ramlak ah khan nan rak kal? Thli nih a hninhmi phaikung hmuh ruah ah maw? Sihmanhsehlaw zei hmuh duh ah dah nan rak kal kun? Thilpuan ṭhaṭha aa hrukmi pa hmuh duh ah maw? Thilpuan ṭha in aa thuammi hna le nuam ngai in a nungmi hna cu siangpahrang inn ah pei an um ko cu. Sihmanhsehlaw zei hmuh duh ah dah nan rak kal kun? Profet maw? A si, kaan chimh hna, profet nakin a ngan deuh. Zohhmanh, na hmai in na lam kha a rak sialtu ding ka lamkal kha na hmaiah ka thlah, tiah a kong ṭial a rak simi pa cu hi pa hi a si. Cucaah kaan chimh hna, nuhrin vialte lakah baptisma petu John nakin a ngan deuhmi profet an um lo. Sihmanhsehlaw Pathian Pennak chung i a hme bik hmanh khi amah nakin a ngan deuh, tiah a ti hna. Cun mi vialte nih a bia kha an theih tikah John nih baptisma a pekmi ngunkhuai khawltu hna hmanh nih Pathian kha thiam an coh. Sihmanhsehlaw baptisma a pek lomi Farasi mi hna le phungthiam hna nih khan Pathian nih anmah caah khua a rak khanmi kha an hlawt. Cun Bawipa nih a thawh i, Atu chan minung hna hi zei he dah ka hei tahchunh hna hnga? Cun zei he dah an i lawh hnga? Annih cu chawdawrnak hmun ah a ṭhu i pakhat le pakhat auh in, Thonglawi kan in tumpiak hna i nan laam lo, kan in ṭah hna i nan ṭap fawn lo, tiah a timi ngakchia he an i lo. Zeicahtiah baptisma petu John a rat tikah chang zong a ei lo, mitsur zu zong a ding lo. Cun nannih nih khuachia a ngei tiah nan ti. Mi Fapa kha a rat tikah a ei a ding i nannih nih, Zohhmanh, saram le zuram pa, ngunkhuai khawltu hna le misual hna hawi khi, tiah nan ti. Sihmanhsehlaw fimnak cu a fale vialte nih thiam an coh, tiah a ti hna. Jesuh nih misual nu a ngaihthiam. Cu tikah Farasi mi pakhat nih Jesuh cu rawl ei a sawm. Cun Farasi pa inn ah cun a kal i rawl a va dum. Cun zohhmanh, cu khua chung i misual nu pakhat nih Farasi inn ah Jesuh rawl a ei ti kha a hngalh tikah alabaster lungvar thawl khat tein zihmui kha a rak i put. Jesuh hnulei in a kehram te ah khan a dir i a ṭap. Cun a ke kha a mitthli cun a ṭawl i a lu i sam khan a hnawh hna. Cun a ke kha a hnamh i zihmui cu a thuh. Jesuh rawl ei a sawmtu Farasi pa nih cucu a hmuh tikah a lungchung tein, "Hi pa hi profet a si ko ahcun amah a tawngtu hi aho a si le zei bantuk nu dah a si kha a hngalh ko lai, zeicahtiah anih cu misual a si," tiah a ti. Cun Jesuh nih a leh i anih cu, "Simon, chim ding te kaan ngei," a ti i anih nih, "Cawnpiaktu, chim ko," tiah a ti. Mi pahnih nih lei an batmi tangka cawihtu pa a rak um. Pakhat nih denari 500 a bat i a dang pakhat nih 50 a bat. Cun chamnak zeihmanh an ngeih lo caah an pahnih in a lak tein a ngaihthiam veve hna. Cucaah aho deuh nih khan dah cu pa cu a dawt deuh hnga, ka chim tuah, tiah a ti. Simon nih cun a leh i, Tam deuh a ngaihthiammi pa nih khan a dawt deuh lai tiah ka ruah, a ti i Jesuh nih, Na ruahmi cu a hmaan, tiah a ti. Cu tikah minu lei khan a hei i mer i Simon cu, Hi nu hi na hmu ko lo mei? Na inn ah ka lut i ka ke ṭawlnak ah ti na ka pe lo. Sihmanhsehlaw anih nih cun ka ke kha a mitthli in a ka ṭawl i a lu i sam in a ka hnawhpiak. Nang nih cun na ka hnam lo, sihmanhsehlaw hi nu nih cun innchung ka lu in ka ke kha ngol loin a hnamh. Nang nih cun ka lu ah chiti na ka thuh lo, sihmanhsehlaw hi nu nih cun ka ke ah zihmui a ka thuh. Cucaah hihi kan chimh, a sualnak a tampimi kha ngaihthiam a si cang caah tampi in a dawt. Sihmanhsehlaw tlawmte lawng ngaihthiam a simi nih cun tlawmte lawng in a dawt ve, tiah a ti. Cun Jesuh nih minu cu, Na sualnak kha ngaihthiam na si cang, tiah a ti. Cun amah he cabuai i a ṭhumi hna nih khan, Sualnak hmanh a ngaihthiammi cu ahodah a si hnga? tiah anmah le anmah kha an i ceih. Cu tikah Jesuh nih minu cu, Na zumhnak nih aan khamh cang, hnangam tein va kal, tiah a ti. Dal riatnak. Nu tampi nih Jesuh an bultawl. Cun cu hnu tlawmpal ah cun Jesuh cu a khua kip, khuapi he khuate he a tlawng hna i Pathian Pennak thawngṭha kha a chimh i a thanh hna. Cun 12 hna zong kha a sinah an um ve. Cun thlarau ṭhalo a ṭhawlpiakmi hna le an zawtnak a damtermi nu hna le a chungin khuachia pasarih a ṭhawlpiakmi Magdalene tiah an auhmi Mary, cun Herod thilri zohkhenhtu Chuza nupi Joanna le Susanna cun an ngeihchiah chawva in Jesuh a bawmtu nu dang tampi hna zong an i tel ve. Thlaici vorhtu tahchunhnak. Mibu nganpi kha an i pum i a khua kip in mi nih an fuh tikah tahchunhnak in a chimh hna. Thlaici vorhtu pa cu a thlaici va vorh awkah a kal. Cun thlaici cu a vorh i a cheu cu lamkam ah an tla i an lamhchih hna. Cun va nih an cuk hna. A cheu cu lung cungah an tla, vawlei a hnawn lo caah an hung kheuh cangka in an car dih. Cun a cheu cu hling lakah an tla. Cun hling he cun an hung ṭhangṭi i hling nih cun thlaikheu cu a reh hna. Sihmanhsehlaw a dang cu lei ṭhatnak ah an tla. An hun ṭhang i a let 100 tiangin a vui, tiah a ti. Hi bia a rak chim tikah theihnak hna a ngeimi nih thei ko hna seh tiah thangpi in a au. Tahchunhnak nih aa tinhmi. Cu tikah a zultu hna nih anih cu, "Zeidah hi tahchunhnak sullam hi a si?" tiah an hal. Cun anih nih, "Nannih cu Pathian Pennak biathli hngalh khawhnak kha pek nan si cang. Sihmanhsehlaw midang cu tahchunhnak in pek an si. Cucaah an zoh ko nain an hmu thiam lo i an ngaih ko nain an hngalfiang lo." Thlaici vorhtu tahchunhnak sullam. Tahchunhnak sullam cu hihi a si: Thlaici cu Pathian bia a si. Lamkam ah a tlami thlaici cu a bia a theimi kha an si. Cun Diabol kha a ra i an zumh i khamh an si sual nakhnga lo a bia kha an thinlung chung khan a lakpiak hna. Sihmanhsehlaw lung cung i a tlami thlaici cu a bia kha an theih tikah lawmhnak he a comi hna kha an si. Cun hi hna hi hram an ngeih lo caah caan tlawmte chung cu an zumh ko nain tukforhnak a tlun tikah an tlu. Cun hling lak i a tlami thlaici cu a bia kha an theih tikah lungretheihnak, rumnak le nunnuamhnak nih a reh hna i nutling patling sinak thei a tlai kho lomi kha an si. Sihmanhsehlaw lei ṭha ah a tlami thlaici cu a bia kha thinlung takte le thinlung ṭha he a theimi kha a si. A bia kha aa cinken i lungsaunak he thei kha a tlai. Khuhmi ceunak. Cun ahohmanh nih mei in an van tikah um an khuh bal lo, asiloah ihkhun tang zongah an chia bal lo. Sihmanhsehlaw a lutmi hna nih ceunak an hmuh khawh nakhnga meivannak cungah an chiah tawn. Zeicahtiah phuan lo dingmi Thilthup zeihmanh a um lo. Thuhmi thil paohpaoh kha hngalhter le ceu ah chuahpi an si dih lai. Cucaah zeitindah bia nan theih kha ṭha tein i ralring u. Zeicahtiah a ngeimi paoh cu tam chin in pek a si lai i a ngei lomi paoh cu ka ngei tiah aa ruahmi hmanh kha lakpiak a si lai, tiah a ti hna. Jesuh nu le a naule hna. Cu tikah a nu le a naule kha a sinah an ra i mi an tam tuk caah an naih kho lo. Cun na nu le na naule kha innleng ah an dir ko, hmuh an in duh tiah mi cheukhat nih Jesuh cu an va chimh. Sihmanhsehlaw Jesuh nih annih cu a leh hna i, Ka nu le ka naule cu Pathian bia a ngai i a tuahmi hna hi an si, tiah a ti hna. Jesuh nih thlichia a daihter. Cun nikhat cu a zultu hna he lawng chungah an lut. Cun annih cu tili khattelei ral ah va kal hna u sih tiah a ti hna i an va kal. Sihmanhsehlaw an kal lioah Jesuh cu a it i aa hngilh. Cun thlichia cu tili cungah cun a hrang i an lawng chungah ti a lut cuahmah i an thin a phang ngaingai. Cun a sinah an va kal i an hloh. Bawipa, Bawipa, kan thi dih cang lai, tiah an ti. Cun a tho i thli le tilet kha a caak hna i thlichia le tilet cu an dai. Sihmanhsehlaw annih cu, Khuazei ah dah nan zumhnak cu a um? tiah a ti hna. Cun an ṭih i an khuaruah a har tuk. Hi pa hi mi zeidah a si hnga? Zeicahtiah thli le ti hmanh nawl a pek hna i a nawl kha an ngaih tiah pakhat le pakhat an i ceih. Jesuh nih khuachia tuahmi pa a damter. Cu tikah Galilee ram ralchanh ah a ummi Gadara mi hna ram kha an va phan. Cun tikam i an ṭum tikah khua chungin mipa pakhat khuachia nih caan saupi an tuah cangmi pa nih a ra ton. Cun anih cu thil aa hruk lo, inn zongah um loin thlan ah a ummi a si. Jesuh a hmuh tikah fakpi in a ai i a hmaika ah a bok. Cun aw thangpi in a au i, Jesuh, Cungnung Bik Pathian Fapa, nangmah he cun zeidah kan tuahṭi awk a um? Kan hrem hin sawh hlah tiah fakpi in kan nawl tiah a ti. Zeicahtiah Jesuh nih thlarau thur kha mipa chung khan chuak tiah nawl a pek cang caah a si. Zeicahtiah khuachia nih a tlaih lengmang, hreng an khenh i cikcin in an ṭem i an cawngh. Cun an ṭemnak cikcin kha a chah dih i khuachia nih ramlak ah a kalter tawn. Jesuh nih, Ahodah na min a si? tiah a hal i, Legion tiah a ti, zeicahtiah khuachia tampi kha a chungah an rak lut cang. Cun annih cu, "Donglo khor chungah kal u," tiah nawl a pek hna nakhnga lo Jesuh cu an nawl. Cu tlang cungah cun vokrual bu nganpi an rak tlongleng ko. Cun an chungah luhnak nawl a pek hna nakhnga Jesuh cu an nawl i luhnak nawl a pek hna. Cutikah khuachia cu mipa chung khan an chuak i vok chungah an lut. Cun vokrual cu an i eng lulhmalh i cheng in tili chungah an zuang i an pil dih. Vokcawngtu hna nih thil a cangmi kha an hmuh tikah an zaam i khuachung le lolak ah thawng an va thanh hna. Cu tikah thil a cangmi va zoh awkah an kal i Jesuh sinah an va phan. Cun khuachia nih an chuahtakmi pa Jesuh kehram ah a rak ṭhut ko le thilpuan aa hruk i lungfim tein a rak um kha an va hmuh tikah an thin a phang ngaingai. Cu thil a rak hmu cangmi hna zong nih khuachia tuahmi pa damter a sinak kong kha an rak chimh ve hna. Gadara mi hna ram hrawng i a ummi vialte nih an ṭih tuk caah kan sinin kal ko tiah an nawl. Cun lawng chungah a lut i a kir ṭhan. Khuachia nih an chuahtakmi pa nih cun na sinah ka um ve ko lai tiah fakpi in a nawl. Sihmanhsehlaw Jesuh nih a kalter i, Na inn ah va ṭin law Pathian nih na caah a tuahmi thil lianngan kha va chim hna, tiah a ti. Cun a ṭin i Jesuh nih a caah a tuahmi thil lianngan kha khua pumpuluk a thanh hna. Jesuh nih Jairus fanu a thawhter. Jesuh cu a kir ṭhan tikah an dihlak in an rak hngah i mizapi nih an rak don. Cun zohhmanh, Jairus an timi pa kha a ra i amah cu sinakok uktu a si. Cun Jesuh kehram ah a bok i a inn i rat dingah a nawl. Zeicahtiah amah cu kum 12 hrawng a simi fanu fangkhat te lawng a ngei i a fanu cu a thi dengmang. Sihmanhsehlaw a kal tikah mizapi nih a but in an but hnawh. Cu lio caan ah cun kum 12 chung a thi a chuak i a nunnak ca i a ngeihmi vialte kha sibawi sinah a hmang dih cang nain ahohmanh nih an damh khawh lomi nu pakhat cu a hnulei khan a ra i Jesuh angki fual parte kha a tongh. Cun chikkhatte ah a thichuah cu a pit colh. Cun Jesuh nih, "Ahodah a ka tawng?" tiah a ti. An dihlak in cucu an al tikah Peter le a sinah a um vemi hna nih, "Bawipa, mizapi nih an in but i an in nam, cun nang nih, 'Ahodah a ka tawng?' na ti," tiah an ti. Sihmanhsehlaw Jesuh nih, "Aho nih dik a ka tongh ko, zeicahtiah ka chungin ṭhawnnak a chuah kha ka hngalh," tiah a ti. Minu nih aa thuh khawh lo kha a hmuh tikah ther lengmang in a ra i a hmaiah a bok. Zeicahdah a tongh le chikkhatte i damter a sinak kha mizapi hmaika ah Jesuh cu a chimh. Cun anih nih, "Ka fanu, na tha nuam ko, na zumhnak nih aan damter cang, hnangam tein va kal ko," tiah a ti. Cuti bia a chim cuahmah lioah cun sinakok uktu pa inn khan zualko pakhat a ra i anih cu, "Na fanu cu a thi cang, cawnpiaktu pa cu hna hnawh duh ti hlah," tiah a ti. Sihmanhsehlaw Jesuh nih cucu a theih tikah anih cu, "Na thinphang hlah, a zumh bal zum ko law a dam ko lai," tiah a ti. Inn a va phak tikah Peter, James le John le ngakchia nute i a nu le a pa dah ti lo ahohmanh inn chung luhter a sianh hna lo. An dihlak in an rak ṭah i an ai lulh ko. Sihmanhsehlaw Jesuh nih, "Ṭap hlah u, a thi lo, aa hngilh," tiah a ti hna. Cun annih nih a thi taktak ko ti kha an hngalh caah an nihsawh. Sihmanhsehlaw an dihlak khan lengah a chuahter dih hna. A kut in a tlaih i a auh. "Nute, tho tuah," tiah a ti. Cu tikah a thlarau kha a kir ṭhan i chikkhatte ah a hung tho. Cun ei awk pek kha a fial hna. Cun a nu le a pa cu an khuaruah a har tuk. Sihmanhsehlaw a cangmi thil kha ahohmanh va chimh lo dingin Jesuh nih bia a cahtak hna. Dal kuanak. Jesuh nih Apostle 12 a thlah hna. Jesuh nih a zultu 12 kha hmunkhat te ah a auh hna i khuachia vialte cungah le zawtnak damter khawhnak huham le nawlngeihnak kha a pek hna. Pathian Pennak thawngṭha chim awkah le a zawmi hna damter awkah a thlah hna. Cun annih cu a thawh hna i, Khualtlawnnak ah zeihmanh nan i ken lai lo, ṭhengṭhunh si hna seh, zal siseh, changreu siseh, tangka siseh, angki kethuan siseh nan i ken hna lai lo. Nan luhnak inn paoh ah cu hmun in nan kal ṭhan hlantiang cuka ah cun va um ko u. Cun tlun inn an onh lomi hna khua in nan chuah tikah anmah nan ralchanhnak hna tehte caah nan ke leidip kha va khawn hnawh hna u, tiah a ti hna. Cu tikah an i thawh i khuakhat hnu khuakhat tanpah in thawngṭha an chim i hmunkip ah mizaw kha an damter hna. Herod a lungre a thei. Herod Tertullus nih Jesuh tuahmi vialte kha a theih tikah a lung a tuaitam tuk. Zeicahtiah micheu nih John kha mithi hna sinin a tho ṭhan an ti. Cun a cheu nih Elijah kha a hung lang cang an ti. Cun a dang nih hlanlio profet pakhatkhat kha a tho ṭhan tiah an ti. Cun Herod nih John cu a lu ka tan cang, sihmanhsehlaw hi bantukin a thawngpang ka theihmi hi ahodah a si hnga tiah a ti. Cucaah amah hmuh duh ah a kawl. Jesuh nih minung 5000 rawl a dangh hna. Apostle hna kha an rak kir tikah an tuahmi vialte kha Jesuh cu an chimh. Cun Bethsaida an timi khua pawng ramlak ah khan annih cu anmah te lawng in a kalpi hna. Sihmanhsehlaw cucu mizapi nih an hngalh tikah an vun zulh. Cun anih nih a rak cohlan hna i Pathian Pennak kong kha a chimh hna i damter a herhmi hna kha a damter hna. Ni a hung tlak zuahmah tikah 12 hna cu a sinah an ra i, Hika kan umnak hi ramlak a si caah pawngkam khua hna le lo i riahnak le rawl an i kawl nakhnga mibu hi thlah cang hna, tiah an ti. Sihmanhsehlaw anih nih, Nanmah nih ei awk pe hna u, tiah a ti hna. Cun annih nih, Changreu par nga le nga fanghnih lengah zeihmanh kan ngeih ṭung lo. Kan kal i hi mi vialte hna ca i rawl kan va cawk dah ti lo ahcun, tiah an ti. Zeicahtiah patling 5000 hrawng an si. Cun a zultu kha, 50 bu in ṭhutter hna u, tiah a ti hna. Cun annih nih cuticun an ṭhutter dih hna. Cu tikah changpar nga le nga fanghnih kha a lak i van lei zoh in thluachuah a pek i a cheu hna. Cun mibu hunh awkah zultu kha a pek hna. Cuticun an dihlak in an ei i an khim dih. Cun changreu a tangmi sei 12 an char. Peter nih Jesuh cu Khrih a sinak kha a phuan. Amah te lawng thla a cam lioah a zultu kha a sinah an va kal. Cun anih nih, Mizapi nih aho a si an ka ti dah? tiah a hal hna. Annih nih Baptisma petu John, micheu nih Elijah, cun midang nih hlan profet hna lakin a tho ṭhanmi pakhatkhat a si an in ti, tiah an leh. Annih cu, A si ahcun nannih nih tah aho a si nan ka ti dah? tiah a ti hna. Peter nih a leh i, Pathian i Khrih na si, tiah a ti. Cun anih nih hi kong hi ahohmanh an chimh hna nakhnga lo ralrinnak fakpi in a pek hna. Mi Fapa cu harnak tampi a in a herh ko. Cun upa hna le tlangbawi ngan hna le Phungbia cawnpiaktu hna nih an hlawt lai i thah a si lai. Cun nithumnak ah thawhter a si lai, tiah a ti hna. Cutikah an dihlak in a thawh hna i, Ahohmanh zulh a ka duh ahcun amah le amah kha i hlaw seh, cun nifate a cross kha i lak sehlaw ka zul seh. Zeicahtiah ahohmanh a nunnak kha khamh a duhmi nih cun a nunnak kha a sung ko lai. Sihmanhsehlaw ahohmanh keimah ruangah a nunnak a sungmi nih cun a nunnak kha a khamh ko lai. Cucaah mipa pakhat nih vawlei hi a ningpi in hei co hmanh sehlaw amah kha hrawh a si i a nunnak a sungh kun ahcun zeidah a caah a ṭhathnemnak a um? Cucaah ahohmanh keimah le ka bia kha a zahpimi cu mi Fapa zong nih a sunparnak le a Pa sunparnak le van mithiang hna he a rat tikah a zahpi ve te hna lai. Sihmanhsehlaw biangaite in kaan chimh hna, hika i a dirmi hna lakah hin micheu cu Pathian Pennak an hmuh hlanah thihnak a tep hrimhrim lo dingmi an um, tiah a ti. Jesuh muihmai thlennak. Hi bia a chim dih hnu niriat hrawngah khin Peter, John le James kha a auh hna i thlacam awkah tlang cungah an kai. Cun thla a cam lioah a mithmai kha aa thleng. Cun a hnipuan kha an hung rang i an ceu dih. Cun zohhmanh, Jesuh cu mi pahnih he bia an i ruah i cu hna cu Moses le Elijah an si. Sunparnak in a rung langmi hna nih cun Jesuh nih Jerusalem ah tlam a tlinter dingmi vawlei a kaltak lainak kong kha an chim. Sihmanhsehlaw Peter le a sinah a ummi hna cu an mit a ku tuk i an ngu. Cun an hung i hlauh tikah a sunparnak le mi pahnih a pawng i an dir ko kha an hmuh hna. Mi pahnih hna nih an kaltak tikah Peter nih Jesuh cu, "Bawipa, hika um hi kan caah a ṭha. Puan thlam pathum in sa hna u sih law nangmah caah pakhat, Moses caah pakhat, cun Elijah caah pakhat," tiah a ti i zei a chim hmanh a hngal lo. Cu bia a chim cuahmah lio ah cun minmei a rung ṭum i a zelh dih hna. Cun minmei chung i an luh tikah an thin a phang ngaingai. Cu tikah minmei chungin aw thangpi pakhat nih, "Hihi ka dawtmi ka fapa a si, a bia kha ngai u," tiah a ti. Cun aw a daih tikah Jesuh lawng a um kha an hmuh. Sihmanhsehlaw dai tein an um i an hmuhmi thil kha ahohmanh kha ni caan ah khan an chim hna lo. Jesuh nih ngakchiapa chungin thlarau thur a ṭhawl. A thaizing tlang cungin an rung ṭum tikah mibu nganpi nih Jesuh cu an rak don. Ruahlopi ah mibu lak cun mipa pakhat thangpi in a hung au i, "Cawnpiaktu, ka fapa ka zohpiak ko tiah fakpi in kaan nawl. Zeicahtiah amah cu ka fapa ngeihchun a si. Cun zohhmanh, thlarau nih a luhhnawh i ruahlopi in a ai tawn. A hnuhdawh i a kaa in buanbara a chuak. Harnak fakpi in a pek, fawi tein a thlah lo. Cucaah na zultu hna kha ka ṭhawlpiak u tiah fakpi in ka nawl hna nain an ṭhawl kho lo, tiah a ti. Cu tikah Jesuh nih a leh hna i, Maw zumhnak ngei lomi le lam a pialmi hna, zei caan sau dah kaan umpi hna lai i kaan in hna lai? Hika ah hin na fapa cu ratpi, tiah a ti. Cun ngakchiapa a rat lioah cun khuachia nih vawlei ah a hlonh i a hnuhdawh. Cu tikah Jesuh nih thlarau thur cu a hro i ngakchia cu a dam. Cun a pa sinah an hei pek ṭhan. Cun Pathian huham ṭhawnnak ruangah an dihlak in an khuaruah a har tuk. Sihmanhsehlaw Jesuh nih a tuahmi thil vialte kha a mi kip an khuaruah a har ko lioah anih nih a zultu kha, "Hi bia hi nan hna chungah pil ko seh, zeicahtiah mi Fapa cu mi kut chungah chanh a si deng cang," tiah a ti hna. Sihmanhsehlaw annih nih a chimmi kha an thei fiang lo. Cun cucu an sin khan thuhkanhmi a si caah an hngalh khawh lonak cu a si. Cun a chimmi kong kha an hal ngam fawn lo. Ahodah a ngan bik? Cutikah kan lakah ahodah mingan bik a si lai tiah anmah lakah bia-alnak a chuak. Cun Jesuh nih an thinlung ruahnak hngalh in ngakchia pakhat kha a lak i a pawngah a dirter. Cun annih cu, "Ahohmanh hi ngakchia kha ka min in a cohlangmi paoh cu keimah a ka cohlan a si. Cun ahohmanh keimah a ka cohlangmi paoh nih cun a ka thlahtu a cohlan kha a si. Cucaah nan lak i mifa bik kha mingan bik a si lai," tiah a ti. Jesuh min in rianṭuantu hawi dang. Cutikah John nih a leh i, "Bawipa, na min in khuachia a ṭhawlmi pakhat kan hmuh i kan thlauh, zeicahtiah kanmah kha a kan zul lo," tiah a ti. Sihmanhsehlaw Jesuh nih anih cu, "Va thlauh hlah u, zeicahtiah a kan do lomi cu kanmah lei ṭang a si," tiah a ti. Samaria khua nih Jesuh an hlawt. Cunglei in cohlan a si lainak a caan kha a phanh cang caah Jerusalem in kal awkah lungkam lo tein aa tim. Lamkaltu hna kha a hmaiah a rak thlah chung hna. Cun an kal tikah amah ca i va timhtuah awkah Samaria mi hna umnak khua pakhat ah an va lut. Sihmanhsehlaw Jerusalem i kal aa timh caah an rak cohlang lo. Cucu a zultu James le John nih an hmuh tikah annih nih, "Bawipa, anmah khangh cikcek awkah Elijah nih a rak tuah bantuk khan van in mei tlakter na kan duh maw?" tiah an ti. Sihmanhsehlaw aa mer i annih cu a sik hna. Cun zei bantuk nunzia dah nan ngeih kha nan i hngal lo. Zeicahtiah mi Fapa cu mi nunnak hrawh awkah a rat ṭung lo, sihmanhsehlaw anmah khamh awkah pei a rat ko cu, tiah a ti hna. Cun khuadang ah an kal. Jesuh zulh a har ning. Lam i an kal lioah cun, "Bawipa, na kalnak paoh ah kaan zulh lai," tiah mipa pakhat nih a ti. Cun Jesuh nih mipa cu a thawh i, "Canghngia nih kua an ngeih i van i va hna nih bu an ngeih, sihmanhsehlaw mi Fapa cu a lu chiahnak ah hmunhma hmanh a ngei lo," tiah a ti. Cutikah Jesuh nih a dang pakhat kha, "Ka zul," tiah a ti. Sihmanhsehlaw anih nih, "Bawipa, va kal ning law ka pa va vui ta hmasa ning," tiah a ti. Jesuh nih anih cu, "Mithi nih an mithi cu i vui ko hna seh, sihmanhsehlaw nang cu va kal law Pathian Pennak kha va chim ko," tiah a ti. Cun a dang pakhat zong nih khan, "Bawipa, kaan zulh ve lai, asinain va kal ning law inn ah a ummi hna kha ṭiannak ah va chawn ta hmasa hna ning," tiah a ti. Sihmanhsehlaw Jesuh nih annih cu, "Ahohmanh Thuantum aa tlaih cang hnuah hnulei a zoh lengmangmi cu Pathian Pennak he aa tlak lo, tiah a ti. Dal hranak. Jesuh nih zultu 70 a thlah hna. Cu hnu cun Bawipa nih a dang 70 zong kha rian a khinh hna i pahnih pahnih in amah hrimhrim a kal lainak khua kip le hmun ah khan a hmai in a rak thlah chung hna. Cu tikah anih nih, "Rawl ṭuan ding cu a tam ngaingai ko, sihmanhsehlaw rawl ṭuantu cu an tlawm. Cucaah a rawl ṭuan awkah rianṭuantu kha a thlah hna nakhnga rawl ngeitu Bawipa sinah lungtak tein thlacam u. Nan lam cio khan va kal tuah u. Zohhmanh, canghngia hrang rual lak i tuu fano tete bantukin kaan thlah hna. Tangka bawm siseh, songkhoi siseh, keden siseh i ken hlah u. Lampi zongah ahohmanh va bia chawn pah hna hlah u. Sihmanhsehlaw aho inn paoh i nan luh tikah, 'Hi inn ah daihnak um ko seh,' tiah va ti hmasa bik u. Cun cuka ah daihnak fapa a um ahcun nan daihnak cu a cungah a hmun lai i a um lo ahcun nan sinah a kir ṭhan lai. Cun cu inn ah cun va caam ko u law an in pekmi hna paoh kha va ei va ding ko u, zeicahtiah rianṭuantu cu a ṭuan man hmuh awkah aa tlak. Nan tlun inn i ṭhial hlah u. Zei bantuk khua i nan luh zongah an in cohlan hna ahcun an in hunhmi hna paoh kha va ei ko u. Cun cuka i a ummi mizaw kha va damter hna u law Pathian Pennak kha nan pawngah a phan cang tiah va chim hna u. Sihmanhsehlaw zei bantuk khua i nan luh zongah an in cohlan hna lo ahcun an zalam ah va chuak u law nan ke i aa benhmi nan khua leidip hmanh hi kan in khawnhnawh hna, asinain hihi hngal u: Pathian Pennak cu nan pawngah a phan cang, va ti hna u. Sihmanhsehlaw nannih cu kaan chimh hna, cu ni ah cun cu khua nih a in dingmi nakin Sodom nih a in dingmi kha a din deuh lai. Khorazin, na caah ṭihnung a va si dah! Bethsaida, na caah ṭihnung a va si dah! Zeicahtiah nan cungah tuahmi thil lianngan kha Tyre le Sidon ah tuah rak si hna sehlaw, buri khuh in le vutcam cungah ṭhu in an i ngaihchihnak a sau tuk cang hnga. Sihmanhsehlaw biaceihnak ah cun nanmah nakin Tyre le Sidon nih a in dingmi kha a din deuh lai. Cun nang Capernaum, van ah cawisan a simi Hades ah ṭhumh na si lai. Nan bia an ngaitu hna nih ka bia kha an ka ngaih i nanmah aan hlawtu hna nih keimah kha an ka hlawt. Keimah a ka hlawmi hna nih a ka thlahtu kha an hlawt, tiah a ti hna. Zultu 70 lawmhnak he an kir. Cu tikah 70 hna kha lawmhnak he an rak kir i, Bawipa, na min in khuachia hmanh nih kan nawl kha an ngaih, tiah an ti. Cun anih nih, Nimtlau bantukin van in Satan a rung tlak kha ka hmuh. Zohhmanh, rul le tlangngaikuang lamh khawhnak nawl le nan ral huham ṭhawnnak tei khawhnak nawl kaan pek hna. Cun zeihmanh nih zeitinhmanh in fahnak an in pe kho hna lai lo. Sihmanhsehlaw Thlarau nih nan bia an ngaih hna caah i lawm hlah u. Asinain van i nan min ṭial a si cang ca tu ah i lawm deuh u, tiah a ti hna. Jesuh nih Pathian a thangṭhat. Cu caan te ah cun Jesuh cu thlarau in aa lawm i, Ka Pa, van le vawlei Bawi, nangmah cu kan thangṭhat, zeicahtiah hi thil hna hi mifim le mithiam hna sin khan na thuh i bawhte hna sin tu ah na phuan. Ka Pa, cucu na mithmuh ah a ṭhami a si caah a si. Zeizong vialte kha Pa nih ka sinah a ka chanh dih cang. Cun Pa dah ti lo nih cun ahohmanh nih Fapa kha aho a si an hngal lo. Cun Fapa dah ti lo le Fapa nih Pa kong chim dingah a thimmi hna dah ti lo nih cun ahohmanh nih Pa kha aho a si an hngal lo, tiah a ti. Cun anih cu a zultu hna lei ah khan a hun i mer i anmah te lawngin, Nan hmuhmi thil a hmumi mit cu mit thluachuak a si. Cucaah nannih cu kaan chimh hna, profet hna le siangpahrang tampi hna nih nan hmuhmi hi hmuh an rak duh tuk nain an rak hmu hna lo i nan theihmi hna hi theih an rak duh tuk nain an rak thei hna lo, tiah a ti. Samaria miṭhapa. Cun zohhmanh, phungthiam pakhat a hung dir i hneksaknak in, Cawnpiaktu, zungzal nunnak co dingah zeidah ka tuah lai? tiah a hal. Anih cu, Phungbia ah zeidah aa ṭial? Zeitindah cucu na rel ning a si? tiah a ti. Cu tikah phungthiampa nih a leh i, Bawipa na Pathian cu na thinlung dihlak, na nunnak dihlak, na thazaang dihlak le na ruahnak dihlak in na dawt lai. Cun na innpa kha nangmah le nangmah naa dawt bantukin na dawt lai, tiah a ti. Cun Jesuh nih anih cu, Hmaan tein na ka leh ko, cucu va tuah hna law na nung ko lai, tiah a ti. Sihmanhsehlaw anih nih amah le amah thiam i coh duh ah Jesuh cu, A si ahcun ahodah ka innpa cu a si? tiah a hal. Cu tikah Jesuh nih a leh i, Mipa pakhat cu Jerusalem in Jeriko lei ah a kal. Cun lampi ah mifir he an i tong. A thilpuan kha an phoih dih, hma an hmuah i thi dengmang in an kaltak. Cu lioah cun tlangbawi pakhat cu cu lam cun khual a tlawng ngelcel. Cun cu mipa cu a hmuh tikah khattelei khan a hrial ziar i a kaltak. Cu bantuk cun Levi mipa zong cuka hmun cun a va phan ve tikah a va kal i a zoh nain khattelei khan a hrial ziar i a kaltak ṭhiamṭhiam. Sihmanhsehlaw Samaria mi pa pakhat cu a khualtlawnnak in cu pa umnak hmun cu a va phan. Cun an velhmi pa cu a hmuh tikah a zaang a fak ngaingai. Cun a hei fuh i a hma kha a menpiak hna, chiti le mitsur zu kha a toihpiak i a saṭil cungah cun a chuan. Khual riahnak ah a hei luhpi i a zohkhenh. A thaizing i a kaltak tikah Denari pahnih kha aa chuah i riahbuk cawngtu kha a pektak i, "Hi pa hi rak zohkhenh, cun hi nakin tam deuh na hmanmi paoh cu ka rat ṭhan tikah kaan pek ṭhan lai," tiah a ti. A si ahcun hi hna pathum hna lakah hin aho kha dah mifir nih an tlaihmi pa innpa cu a si rua tiah na ruah? tiah a ti. Cun anih nih, "A cung i zaangfahnak a langhtermi pa kha," tiah a ti. Cutikah Jesuh nih anih cu, "Va kal law cu bantuk cun va tuah," tiah a ti. Mary nih thil ṭha aa thim. Cun an khualtlawnnak cun khua pakhat ah a lut. Cun minu pakhat Martha an timi nih a rak don hna i a inn ah a tlunter hna. Cun cu nu nih cun nau pakhat a ngei i a min ah Mary a si. Jesuh kehram ah a ṭhu i a bia kha a ngai ve. Sihmanhsehlaw Martha cu a bultawl hna nak ah a rian a tam i a ai a puang. Cun Jesuh sinah khan a va kal i, "Bawipa, ka nau nih keimah lawng a ka bultawrter hi na zei a poi lo maw? Cucaah a ka bawmh ve nakhnga hei chim," tiah a ti. Cun Jesuh nih a leh i, "Martha, Martha, na lungre a thei i thil tampi kongah naa buaiter tuk. Sihmanhsehlaw thil pakhatte na herh. Cun cu thil ṭha cu Mary nih aa thim cang i ahohmanh nih a sin khan an lakpiak ti lai lo," tiah a ti. Dal hleikhatnak. Jesuh nih thlacam a cawnpiak hna. Voikhat cu hmun pakhat ah Jesuh cu thla a cam i a thlacam a dih tikah a zultu pakhat kha a sinah a ra i, "Bawipa, John zong nih a zultu hna kha thlacam a cawnpiak hna bantukin kannih zong kan cawnpiak ve," tiah a ti. Cucaah anih nih, "Thla nan cam tikah hitihin cam u: Van i a ummi kan Pa, na min cu upat in um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Van ah na duhnak tuah a si bantukin vawlei ah tuah si ve ko seh. Nitin kan herhmi rawl kha nikhat hnu nikhat kan pek hram ko. Lei a kan bami hna kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve ko. Tukforhnak chungah hruai loin miṭhalopa sin khan kan luatter ko ti u," tiah a ti. Cun annih cu a thawh hna i, "Nanmah lakah pakhatkhat nih hawikom pakhat a ngei i zanṭim ah a sinah a va kal. Ka kawi, changreu hlum thum in ka cawi. Zeicahtiah ka kawi khualtlawnnak in ka sinah a ra phan i hunh awk zeihmanh ka ngei lo, tiah a ti. Cun innchung cun a rak leh i, Hna rak ka hnawh hlah. Atu cu innka kan khar dih cang i ka fale he kan it cang, ka tho in kaan pe kho lo, tiah a ti. Kaan chimh hna, a hawi a si caah tho in pe hlah hmanh sehlaw, lungdong loin a hal ahcun a tho lai i a herh zat paoh khan a pek ko lai. Cucaah kaan chimh hna, hal u law pek nan si lai, kawl u law nan hmuh lai, king u law hunpiak nan si lai. Zeicahtiah a halmi paoh nih an co i a kawlmi paoh nih an hmuh. Cun a kingmi paoh cu hunpiak an si lai. Nanmah lak i pa a simi pakhatkhat kha a fa nih changreu hei hal sehlaw lung a pe hnga maw? Asiloah nga hei hal sehlaw nga can ah rul a pe hnga maw? Asiloah arti hei hal sehlaw tlangngaikuang a pe hnga maw? Nannih hi tluk miṭhalo hna hmanh nih nan fale kha zeitindah laksawng ṭha kan pek hna awk a si ti nan hngalh ahcun, van i a ummi nan Pa chinchin nih cun zeitluk in dah a halmi hna kha Thlarau Thiang cu a pek chinchin hna lai, tiah a ti hna. Jesuh le Beelzebub. Cun a holh kho lomi khuachia kha Jesuh nih a ṭhawl. Khuachia kha a chuah tikah a holh kho lomi pa cu a holh i mizapi cu an khuaruah a har tuk hringhran. Sihmanhsehlaw an lak i micheu nih khuachia uktu Beelzebub thawngin pei khuachia a ṭhawl ko hna cu, tiah an ti. A dang nih amah hneksaknak ah van in hmelchunhnak kha a sinin hmuh an duh. Sihmanhsehlaw an ruahnak kha a hngalh i annih cu aa cheu i anmah le anmah aa domi pennak paohpaoh cu rawhnak a phan ko. Cun aa cheu i anmah le anmah aa domi innchungkhar cu a tlu ko. Satan zong amah le amah aa cheu i aa doh ahcun zeitindah a pennak cu a dir khawh lai? Zeicahtiah nannih nih khuachia kha Beelzebub thawngin a ṭhawl nan ka ti. Cun khuachia kha Beelzebub thawngin ka ṭhawl hna ahcun nan fale hna nih tah aho thawngin dah khuachia kha an ṭhawl kun hna hnga? Cucaah nan fale kha nan bia a ceihtu an si te lai. Sihmanhsehlaw khuachia kha Pathian kutdong in ka ṭhawl hna ahcun Pathian pennak kha nan sinah a phan hrimhrim cang tinak a si. Paṭhawngpa nih a hriamnam tling tein aa thuamh i a inn kha a kilven ahcun a thil kha a him tawn. Sihmanhsehlaw amah nakin a ṭhawng deuhmi a rat i amah kha a tei tikah aa bochanmi a hriamnam vialte kha a lakpiak i a ngeihmi vialte kha a cheupiak dih hna. Keimah lei ah a ṭang lomi cu a ka dotu a si i keimah he a pumkhom ṭi lomi cu a ṭhektu a si. Thlarau thur kha mipa chungin a chuah tikah hmun rocar a lakah a kal i dinhmun a kawl. Cun dinhmun zeihmanh a hmuh lo tikah anih nih, "Ka chuahtakmi ka inn ah khan ka kir ṭhan lai," tiah a ti. Cun a rak kir ṭhan tikah aa phiah dih le ningcang tein a rak um kha a hmuh. Cu tikah a kal i amah nakin a ṭha deuh lomi a dang thlarau pasarih kha aa ratpi hna. Cun an lut i cuka ah cun an um. Cun cupa cu a hmasa nakin a donghnak ah a ceizual deuh, tiah a ti. Thluachuahnak taktak. Cun cu bia a chim lioah cun minu pakhat cu mibupi lak khan a hung au i, "Nangmah aan pawitu nauinn le aan cawmtu hnuk cu thluachuakmi a si," tiah a ti. Sihmanhsehlaw anih nih, Cu nakcun Pathian bia kha a thei i a zulmi hna kha mi thluachuak an si deuh, tiah a ti. Hmelchunhnak an kawl. Cun mibu cu chah chin lengmang in an i pumh lioah anih nih, Atu chan minung hi miṭhalo an si. Hmelchunhnak kha an kawl, sihmanhsehlaw profet Jonah hmelchunhnak dah ti lo cu hmelchunhnak pek an si lai lo. Zeicahtiah Jonah cu Nineveh khua mi hna caah hmelchunhnak a si bantuk khan Mi Fapa zong hi atu chan mi hna caah hmelchunhnak a si ve lai. Thlanglei siangpahrang nu kha atu chan minung hna biaceihnak ah a dir lai i annih cu sual a phawt te hna lai. Zeicahtiah Solomon fimnak theih duh ah vawlei deng in a ra. Cun zohhmanh, Solomon nakin a ngan deuhmi hika ah hin a um. Biaceih ni ah cun Nineveh khuami hna kha an tho lai i Atu chan minung hna hi sual an phawt hna lai, zeicahtiah Jonah phung a chimnak thawng khan an i ngaihchih. Cun zohhmanh, hika ah hin Jonah nakin a ngan deuhmi a um. Na ceunak cu thup hlah. Ahohmanh nih mei in a van tikah khuathup ah a chia bal lo, cun sei zong an khuh bal fawn lo. Sihmanhsehlaw inn chung i a lutmi hna nih ceunak cu an hmuh khawh nakhnga meivannak cungah an chiah tawn. Mit cu pum caah meiinn a si. Cucaah na mit a ṭhat ahcun na pumpuluk cu ceunak in a khat. Sihmanhsehlaw na mit kha a ṭhat lo ahcun na pum zong kha muihnak in a khat ve. Cucaah nan chung i a ummi ceunak cu muihnak a si nakhnga lo i ralring tuah u. Nan pum zeizawn hmanh ah muihnak um loin nan pumpuluk ceunak in a khah ahcun meiinn meiceu nih ceunak aan pek hna bantukin nan pumpuluk kha ceunak in a khat lai, tiah a ti. Cun bia a chim lioah Farasi pa pakhat nih Jesuh cu rawl ei a sawm. Cucaah a inn ah cun a kal i rawl kho an va dum. Cun zanriah a ei hlanah i thianh ṭawlnak Jesuh nih a tuah hmasa lo kha Farasi pa nih cun a hmuh tikah a khuaruah a har. Cu tikah Bawipa nih anih cu, Nannih Farasi mi hna nih cun hrai le kheng le a lenglei cu nan ṭawl nain nan chunglei cu hakkauhnak le ṭhatlonak in nan khat. Nannih mihrut hna, lenglei a rak sertu nih cun a chunglei zong a ser lo maw? Sihmanhsehlaw nan ngeihmi thil chung khan va pe ṭhan u law cutikah zeizong vialte kha nan caah a thiang ko lai. Farasi mi hna nan caah ṭihnung a va si dah! Zeicahtiah puṭinan, khamhmuai le a dang hang hnah vialte chung khan cheuhra cheukhat nan pek. Sihmanhsehlaw dinnak le Pathian dawtnak tu cu nan lanhtak. A dang zong tantak hlei loin hi hna zong hi nan rak tuah hna awk a si. Farasi mi hna nan caah ṭihnung a va si dah! Zeicahtiah sinakok chungah ṭhutnak ṭha bik le chawdawr hmun kip i biakchawnh kha nan duh. Phungbia cawnpiaktu hna le Farasi mizathiam hna nan caah ṭihnung a va si dah! Zeicahtiah nannih cu hmuh lomi thlan, a cung i an kal len ko hmanh ah a ruah awk an hngalh lomi hna he nan i lo, tiah a ti hna. Cu tikah phungthiam pakhat nih a leh i anih cu, Cawnpiaktu, hiti i na chim tikah kanmah zong sual na kan phawt chih, tiah a ti. Cun anih nih, Phungthiam hna, nan ca zongah ṭihnung a va si dah! Zeicahtiah phorh a har tukmi thilrit kha mi nan khinh hna i nanmah tu nih cun nan kutdongte hmanh in nan tawng duh lo. Nan caah ṭihnung a va si dah! Zeicahtiah profet hna lungdonh kha nan serpiak hna i cu hna cu nan pupa hna nih an rak thahmi hna kha an si. Cucu nan pupa hna tuahsernak nan hnatlakpinak nan langhter kha a si. Zeicahtiah annih nih an rak thah hna i nannih nih an thlan kha nan ser. Cucaah Pathian fimnak zong nih profet hna le apostle hna kha ka thlah hna lai i micheu kha an thah hna lai i a cheu kha an hrem hna lai, tiah a ti. Cucaah vawlei hramthawk in a luangmi profet hna vialte thisen kha atu chan minung hna hi cawh nan si lai. Cucu Abel thisen thawk in biakṭheng le hmunthiang karah rak thahmi Zekhariah thisen tiang kha a si. A si, kan chimh hna, cucu atu chan minung hna hi cawh nan si lai. Phungthiam hna, nan caah ṭihnung a va si dah! Zeicahtiah hngalhnak tawh kha nan lakkanh hna, nanmah zong nan lut lo i luh a duhmi hna zong nan kham hna, tiah a ti. Cun Jesuh nih hi thil vialte kha An sin i a chim tikah phungbia cawnpiaktu hna le Farasi mi hna nih fakpi in doh hram an thawk i biahalnak in thil tampi kha hal hram an thawk. A chim laimi khan an tlaih khawh nakhnga an kawl i sual an phawt khawh nakhnga an bawh. Dal 12nak. Zathiamnak kha i ralring u. Cu caan ah cun rel cawk lo mibu kha an i pum i an tam tuk caah pakhat le pakhat kha an i lam. Cutikah Jesuh nih a zultu hna kha a hmasa bik ah a thawh hna i, Zathiamnak Farasi thilnu kha i ralring u, zeicahtiah khuhmi thil zeihmanh kha phuan loin an um lai lo, cun thuhmi zeihmanh kha hngalh loin an um fawn lai lo. Cucaah muihnak i nan chimmi paohpaoh kha ceunak ah theih an si lai. Cun inndal chungah hnakhaw hramte i nan chimmi kha innpar in thanh a si lai. Pathian ṭihnak nih ṭihphannak a tei. Cun ka hawile hna, hihi kan chimh hna: Pum kha a that i cu hnuah zeihmanh a tuah kho ti lomi hna kha va ṭih hna hlah u. Sihmanhsehlaw ṭih ding a simi cu kaan hmuhsak hna lai. Pum kha a thah hnu zongah Gehenna mei chungah hlonh khawhnak huham ṭhawnnak a ngeimi kha va ṭih u. A si, kaan chimh hna, amah kha va ṭih ko u. Pithlung panga kha Asheron tangka tlang pahnih ah zuar an si lo maw? Cun an lak i pakhat te hmanh kha Pathian nih a philh lo. Sihmanhsehlaw nan lu cung samfa hmanh kha a rel dih hna. Cucaah ṭih hlah u, nannih cu pithlung tampi nakin nan man a sung deuh. Zapi hmai i Khrih ṭanhnak. Hi zong hi kan chimh hna, ahohmanh minung hmaiah a ta ka si a timi cu Pathian vanmi hna hmaiah mi Fapa zong nih ka ta a si a ti ve lai. Sihmanhsehlaw ahohmanh minung hmai i a ka hlawmi cu Pathian vanmi hna hmaiah hlawt a si ve lai. Cun ahohmanh mi Fapa ralchanh in bia a chimmi cu ngaihthiam an si ko lai. Sihmanhsehlaw Thlarau Thiang a thangchiatmi cu ngaihthiam a si lai lo. Sinakok ah siseh, uktu hna hmaiah siseh, nawlngeitu hna hmaiah siseh, an in chuahpi hna tikah zeitindah asiloah zeidah kan leh hna lai ti le zeidah kan chim lai tinak kongah nan lungre va thei hlah u. Zeicahtiah a caan a phak tikah nan chim awk a simi kha Thlarau Thiang nih aan cawnpiak te ko hna lai, tiah a ti. Mirum hrut tahchunhnak. Cu tikah mibu lakin mipa pakhat nih anih cu, "Cawnpiaktu, ka upa nih ro a ka cheuh ve nakhnga ka chimhpiak," tiah a ti. Sihmanhsehlaw Jesuh nih annih cu, "Mipa, nanmah biaceihtu asiloah ro ṭhentu dingah cun aho nih dah nawl a ka pek?" tiah a ti. Cun annih cu, "I ralring u law mi chawva hngarnak khan i kilveng tuah u, zeicahtiah mi nunnak hi thil tampi a ngeihmi chungah a um lo," tiah a ti hna. Cutikah annih cu tahchunhnak pakhat a chimh hna: Mirumpa pakhat lo cu rawl tampi a voi. Cun a lung chungte khan khua a ruat i, "Zeidah ka tuah lai? Ka rawl chiahnak rawlbuk ka ngaih ti lo hi," tiah a ti. Cutikah hitihin ka tuah lai a ti: Ka rawlbuk hi ka ṭheh lai i a ngan deuh in ka sak lai. Cun cuka ah cun ka rawl le ka ngeihmi kha ka khon hna lai. Cun ka nunnak kha ka thawh lai i, Maw ka nunnak, kum tampi ca za dingin thil tampi khonpiak na si cang. Dai tein i din, ei law ding law i nuam tuah, tiah ka ti lai, a ti. Sihmanhsehlaw Pathian nih anih cu, Nang mihrut, tuzan ah na nunnak kha lakpiak na si lai ti na khonmi thil vialte hi aho ta dah a rung si te lai, tiah a ti. Cucaah amah ca lawng i chaw aa khonmi cu cu bantuk cun an si lai i Pathian hmaiah cun a rummi an si lo, tiah a ti hna. Nan lungre thei hlah u. Cun Jesuh nih a zultu kha, Cucaah hihi kaan chimh hna, nan nunnak caah zeidah kan ei lai tiin le nan pum caah zeidah kan i hruk-aih lai tiah lungrethei in va um hlah u. Nunnak cu rawl nakin a biapi deuh i pum cu thilpuan nakin a biapi deuh. Langak khi ruat hna hmanh u, thlai an thla lo i rawl zong an ṭuan lo. Rawlkhonnak le rawlbuk zong an ngei lo. Asinain Pathian nih a cawm ko hna. Zeitluk in dah van i va nakin nan man a sunlawi deuh. Cun ahodah nan lakah lungretheihnak in a san dongkhat tal aa chap kho? Cu bantuk thil fate hmanh Nan tuah khawh lo ahcun zeicahdah a tangmi kong ah cun nan lungre cu nan i theihter? Lily pangpar an ṭhanning khi ruat hna hmanh u. Rian an ṭuan lo i la zong an kher lo. Cun kaan chimh hna, Solomon hmanh kha a sunparnak dihlak in aa thuam tikah lily par pakhat tluk in aa thuam lo. Maw nannih zumhnak hmete lawng a ngeimi hna, nihin ah ramlak ah a kho i thaizing ah meiphu chungah an khanghmi ram hna hmanh cu tluk in Pathian nih a thuamh hna ahcun nannih cu aan thuamh chinchin hna hnga lo maw? Cun zeidah kan ei lai i zeidah kan din lai tiah va kawl in nan lungre Vaa theihter hlah u, zeicahtiah hi thil vialte hna hi cu vawlei miphun hna nih an kawlmi an si. Cun nan Pa nih hi thil hna nan herh kha a hngalh ko. Sihmanhsehlaw Pathian Pennak kha kawl u law hi thil vialte hna hi chapchih nan si ko lai. Tuurun fate ṭih hlah. Zeicahtiah nan sinin pennak pek cu nan Pa lawmhnak a si. Nan ngeihmi kha va zuar hna law sifak kha va ṭhen hna u. A ṭet kho lomi phaisa bawm kha vaa ser u law mifir nih an fuh khawh lonak le rungrul nih an hrawh khawh lonak hmun van ah khin nan chaw cu va khong u. Zeicahtiah nan chaw a umnak ah nan lungthin zong a um ve lai. Zumhtlak sal le zumhtlak lo sal. Nan tai kha i sawmh u law nan meiinn kha vanchia tein chia ko u. Cun an bawipa nupi ṭhitnak in a rak ṭin lai i innka a kingh tikah innka hunpiak colh dingin a hngakmi bantuk va si ko u. A bawipa a rak ṭin tikah a hngah ṭhiuṭheo lio kha a hmuh laimi sal cu sal thluachuak an si. Biangaite in kaan chimh hna, a taisawmh cia tein a rak um lai i rawl ei awkah a ṭhutter hna lai. A rak don hna lai, a rak bultawl hna lai. Cun a voihnihnak zan hngah caan i a ṭin ah siseh, a voithumnak zan hngah caan i a ṭin ah siseh, a bawipa nih cuti i an um a hmuhmi sal hna cu sal thluachuakmi an si. Sihmanhsehlaw hihi hngal ko u, inn-ngeitu bawipa nih zeitik caan ah dah mifir a rat lai kha a rak hngalh ahcun a rak ven hnga i a inn kha baoh in a chungah a luhter hnga lo. Cucaah nannih zong ralring tein um ko u, zeicahtiah Mi Fapa cu nan ruah lomi suimilam caan ah a ra lai, tiah a ti hna. Cutikah Peter nih anih cu, Bawipa, hi tahchunhnak hi kanmah lawng maw na kan chimh, asiloah mi vialte zong dah na chimh hna? tiah a ti. Cun Bawipa nih, Ahodah zumhtlak le a fimmi zohkhenhtu bawipa nih a innchungkhar uktu ah a chiah laimi le an co ding rawl kha a caan hmaan tein a petu ding cu a si kun lai? A bawipa a ṭin tikah cuti a ṭuan lio a hmuh laimi sinum cu sinum thluachuakmi a si. Biangaite in kaan chimh hna, a ngeihmi vialte zohkhenhtu ah a ser lai. Sihmanhsehlaw cu sinum pa nih cun a thinlung chungin, "Ka bawipa cu a tlun a tlai te ko lai," a ti i sinum pa hna le sinum nu hna kha a velh hna. Cun a ei a ding i a rit ahcun cu sinum i a bawipa cu a ruah lomi ni le a hngalh lomi caan ah a tlung lai i tan hnih ah a tan lai. Cun zumlotu hna he hmunkhat ah a chiah lai. Cun cu sal a bawipa duhnak a hngal ko nain aa timhtuah lomi le a duhning tein a tuah lomi cu voi tampi tuk a si lai. Sihmanhsehlaw a hngalh lo ruangah tuk awk tlak in thil a tuahmi tu cu voi tlawm deuh in tuk a si lai. Zeicahtiah tampi pek a simi paoh kha tampi in hal an si lai i tampi kenter a simi paoh kha tampi in hal an si lai. Khrih nih ṭhennak a chuahpi. Vawleicung i mei thlah dingah ka ra i zeitluk in dah hei alh dih cang hna sehlaw ti ka hei duh. Sihmanhsehlaw baptisma in awk ka ngei i cucu ka lim hlan paoh cu zeitluk in dah ka lungre a theih. Vawleicung ah daihnak pek awkah a ra tiah maw nan ruah? Kaan chimh hna, si hrimhrim hlah. Ṭhennak chuahter awk tu ah ka ra. Cucaah atu thawk cun innkhat i panga a ummi hna kha an i ṭhen lai. Pathum nih pahnih kha an ralchanh hna lai i pahnih nih pathum kha an ralchanh hna lai. Pa nih fapa ralchanh in an i ṭhen lai i fapa nih pa a ralchanh lai. Nu nih fanu a ralchanh lai. Fanu nih nu kha a ralchanh lai. A vanu nih a fapa nupi kha a ralchanh lai i fapa nupi nih a vanu kha a ralchanh lai, tiah a ti. Caan hngalhthiamnak. Cu tikah mibu zong kha nitlaklei in minmei a zam nan hmuh tikah ruahlang a ra lio tiah nan chim khawh colh i cuticun a si taktak. Thlanglei in thli a hran kha nan hmuh tikah ni a lin lai nan ti i a lin taktak. Mizaṭhiam hna, van le vawlei umtuning zoh in khuacaan nan hngal. Sihmanhsehlaw zeitindah atu caan kong hi nan hngalh khawh lo? Na ral he remnak va ser. A si cun zeicaah dah nanmah tein zeidah a hmaan ti cu nan thleidan khawh lo? Na ral he uktu sin i nan kal tikah lampi ah a si khawh chungin rem vaa i zuam. Culo ahcun biaceihtu sinah aan chanh lai i biaceihtu nih palik sinah aan chanh lai. Cun palik nih thong ah an in thlak lai. Kan chimh, na leiba kha a donghnak lepṭon na cham hlan tiang cu hmun cun na chuak hrimhrim lai lo, tiah a ti. Dal 33 Nan sual i ngaihchih u. Cu lio caan ah cun Pilat nih Galilee mi hna an thisen le an raithawinak a rak cawhchihnak kong kha Jesuh a rak chimtu mi cheukhat cuka ah cun an rak um. Cun Jesuh nih a leh hna i annih cu, Cu bantuk temhinnak an intuar caah cu Galilee mi hna cu a dang Galilee mi hna nakin an sual deuh tiah maw nan ruah? Kan chimh hna, an sual deuh hrimhrim lo. Sihmanhsehlaw nannih zong nan i ngaihchih lo ahcun cu bantuk cun nan rawk dih ve ko lai. Asiloah Siloam innsang a cimh i a thahmi hna minung 18 kha Jerusalem i a ummi vialte hna nakin misual an si deuh tiah maw nan ruah? Kan chimh hna, an sual deuh hrimhrim lo. Sihmanhsehlaw nannih zong nan i ngaihchih lo ahcun cu bantuk cun nan rawk dih ve ko lai, tiah a ti hna. A tlai lomi theipi kung tahchunhnak. Hi tahchunhnak zong hi a chim fawn. Mipa pakhat nih a mitsur dum ah theipi kung pakhat a phun. Cun a va kal i a tlai a va kawl tikah a tlai zeihmanh a hmu lo. Cucaah a mitsur dum cawngtu kha a thawh i, Zohhmanh, hi theipi kung i a tlai ka kawlnak hi kum thum a si cang i a tlai zeihmanh ka hmu lo. Hau ko cang, zeicahdah vawlei cu a hman sawhsawh ko lai, tiah a ti. Sihmanhsehlaw dum cawngtu nih a leh i anih cu, Bawipa, tukum zong a hram ka vorh i non ka toih hlan cu hitihin um ko seh. Cun a tlai ahcun a ṭha, sihmanhsehlaw a tlai lo ahcun cu hnu ah na hau te ko lai, tiah a ti, tiah a ti hna. Jesuh nih a zawmi nu a damter. Sabbath ni ah sinakok pakhat chungah Jesuh nih a cawnpiak hna. Cun zohhmanh, kum 18 chung zawtnak thlarau nih a tuahmi nu a rak um. Cun a keng a kul i dingte zongin a dir kho ti lo. Sihmanhsehlaw Jesuh nih a hmuh tikah a sinah cun a auh i anih cu, "Minu, na zawtnak nih an thlah cang," tiah a ti. Cun Jesuh nih a kut kha a cungah a chuan i chikkhat te ah a keng a ding i Pathian kha a thangṭhat. Jesuh nih Sabbath ni i a damter caah sinakok uktu pa nih lungnuamh lo tuk bu tein a leh i mibu kha, "Minung nih niruk chung rianṭuannak ni caan kan ngei ko. Cucaah Sabbath ni ah si loin cu ni hna ah cun ra u law i damter ko ngat u," tiah a ti hna. Cutikah Bawipa nih a leh i anih cu, "Mizaṭhiam, ahopaoh nih a caw siloah a laa kha Sabbath ni ah an kawm khan a thlah hna i ti umnak ah a kalpi tawn ko hna lo mei? Cucaah Abraham fanu a simi kum 18 chung Satan nih a ṭemṭawn cangmi hi minu hi Sabbath ni ah thlahpiak awk a si hnga lo maw? Ruat tuah, tiah a ti. Cun hi thil vialte a chim tikah a ral vialte kha an ning a zak i sunparnak thil a tuahmi ruangah mizapi cu an i lawm hringhran. Anṭam ci le thilnu tahchunhnak. Cutikah anih nih, Pathian Pennak hi zeidah a lawh? Cun zei he dah ka hei tahchunh hnga? Pathian Pennak cu mipa nih aa lak i a dum ah a vorhmi anṭam ci bantuk a si. Cun cucu a hung ṭhang i kung nganpi ah a hung cang. Cun van i va hna nih a ṭeng ah bu an i serh, tiah a ti. Cun Jesuh nih aa thawh ṭhan i, Pathian Pennak cu zei he dah ka hei tahchunh hnga? Pathian Pennak cu thilnu, minu nih aa lak i changvut rel thum chungah a thuh i a dihlak in a thawhter bantuk khi a si, tiah a ti. Kutka bi. Cun khuapi khuate tanpah in Jerusalem lei ah a kal i a cawnpiak hna. Cu tikah mi pakhat nih khan anih cu, "Bawipa, khamhmi hna cu an tlawmte lai maw?" tiah a ti. Cun anih nih, "Kutka bi khan luh kha i zuam ko u, zeicahtiah hihi kaan chimh hna, mi tampi cu luh an i zuam lai nain an lut kho lai lo. Inn-ngeitu pa kha dir in innka a khar hnu ah cun khualeng ah dir in innka kha nan kingh i, 'Bawipa, Bawipa, innka rak kan hunh,' tiah nan ti hmanh ah anih nih, 'Nannih cu kaan hngal hna lo, khuazei in dah nan rat?' tiah an leh hna lai. Cu tikah nannih nih, 'Nangmah he kan rak ei, kan rak dingṭi i kan zalam hna ah na rak kan cawnpiak,' tiah nan ti lai. Sihmanhsehlaw anih nih cun, 'Kaan chimh hna, nannih cu kaan hngal hna lo. Khuazei in dah nan rat? Nannih ṭhatlonak a tuahmi vialte hna ka sin hin kal ko u,' tiah aan ti hna lai. Abraham le Isak le Jakob le profet vialte hna kha Pathian Pennak chung i an um le nannih leng i hlonh nan si kha nan hmuh tikah cuka ah cun nan ṭap lai i nan hacang nan i rial lai. Nichuah nitlak chaklei thlanglei in an ra lai i Pathian Pennak chungah an ṭhu lai. Cun zohhmanh, mi hmanung hna zong kha mi hmasa ah a cang dingmi le mi hmasa hna zong kha mi hmanung ah a cang dingmi an um, tiah a ti. Jesuh nih Jerusalem a ṭah. Cu ni ah cun Farasi cheukhat kha a sinah an ra i, "Kal law hika hmun hin chuak, zeicahtiah Herod nih thah an duh," tiah an ti. Cun annih cu, "Va kal u law kha canghngia kha zohhmanh, nihin le thaizing ah khuachia kha ka ṭhawl hna i damnak kha ka tuah, cun an i thumnak ah cun ka rian cu ka lim ko lai, tiah va chim u. Sihmanhsehlaw nihin thaizing le kiptuh cu khual ka tlawng rih ko lai, zeicahtiah Jerusalem khualeng ah profet cu a thih phung a si lo. Maw Jerusalem, Jerusalem, profet hna a thattu le na sinah thlahmi hna lung in a rak cheptu, arpi nih a fale kha a thlatang ah a pumh hna bantukin voi zeizat dah na fale kha hmunkhat te ah pumh ka duh hna, sihmanhsehlaw cucu nan rak duh lo. Zohhmanh, nan inn cu ṭiotak a si cang i biangai tein kaan chimh, Bawipa min in a rami cu thangṭhat si ko seh, tiah nan ti hlan lo nan ka hmu hrimhrim ti lai lo, tiah a ti hna. Dal 14nak. Jesuh nih Sabbath ni ah mithinghmui pa a damter. Sabbath ni ah Jesuh cu Farasi mi hna uktu hna inn pakhat ah rawl ei awkah a lut i lam naite in an ngiat. Cun zohhmanh, mipa pakhat phin zawtnak in a zawmi pa cu a hmaika ah a rak um. Cun Jesuh nih cun phungthiam hna le Farasi mi hna kha, "Sabbath ni i mi damter hi phungning a si maw?" tiah a hal hna. Sihmanhsehlaw dai tein an um i zeihmanh an chim lo. Cun a phingmi pa cu a lak i a damter i a kalter. Cu tikah annih cu a leh hna i, "Nan lakah hin ahodah a laa asiloah a caw kha khor chungah tla sehlaw, Sabbath ni a si zongah chuah colh loin a um lai?" tiah a ti. Cun cu thil kongah amah cu zeihmanh an let kho lo. Jesuh nih toidornak kong a cawnpiak hna. Sawmmi hna nih ṭhutnak ṭha an i thim kha a hmuh hna tikah tahchunhnak pakhat a chimh hna. Nupi ṭhit rawl danghnak ah pakhatkhat nih an in sawm tikah ṭhutnak ṭha bik ah va ṭhu hlah, zeicahtiah nangmah nakin upat deuhmi kha a sawm ahcun amah he nangmah aan sawmtu kha na sinah a ra lai i, "Hi pa hi na ṭhutnak kha kian," aan ti lai i cu tikah ningzah bu tein a niam deuhmi ṭhutnak ah na ṭum lai. Sihmanhsehlaw an in sawm tikah va kal law hmun niam bik ah va ṭhu ko. Cuticun aan sawmtu pa kha a rat i, "Ka kawi, a sang deuh ah khin va ṭhu," aan ti ahcun nangmah le cabuai i rawl a dumṭimi hna hmaiah upatnak na hmuh lai. Zeicahtiah amah le amah ai cawisangmi cu ṭhumh an si lai i amah le amah ai toidormi cu cawisan an si lai, tiah a ti. Cu tikah Jesuh nih amah a sawmtu kha hiti zong hin a ti: Thaithawh siseh, zanriah siseh, rawldumnak na tuah tikah na hawi si hna seh, na unau si hna seh, na rualchan si hna seh, a rummi na innpa kha si hna seh, va sawm hna hlah. Zeicahtiah annih zong nih an in sawm ve ṭhan lai i cham na si sual lai. Sihmanhsehlaw rawl danghnak na tuah tikah misifak, micheubang hna, kebeimi hna le mitcawmi hna kha va sawm hna, cun an in cham ve khawh ti lai lo caah thluachuah na hmuh lai. Zeicahtiah miding hna thawhṭhan tikah cham na si te lai, tiah a ti hna. Rawl danghnak puai nganpi tahchunhnak. A sin i cabuai i a ṭhumi hna lak i pakhat nih cu bia cu a theih tikah Jesuh cu a thawh i, Pathian Pennak chungah Rawl a dum laimi cu mithluachuak a va si dah, tiah a ti. Cutikah anih nih a thawh i, Mi pakhat nih zanriah danghnak nganpi a tuah i mi tampi a sawm hna. Cun zanriah dum caan a cut tikah a sawmmi hna kha, "Ra cang u, zeizong vialte timhcia dih a si cang," va ti hna awkah a salle kha a thlah hna. Sihmanhsehlaw an dihlak in solhphelhnak an ngeih cio dih. Pakhatnak pa nih aa thawh i, "Lo hmun ka cawk i va kal i va zoh ta, ka herh caah ka ngaithiam ko," tiah a ti. Cun a dang pakhat nih, "Cawtum tuah nga ka cawk i va hneksak hna awkah va kaltak ka hau i ka ngaithiam ko," tiah a ti. Cun a dang pakhat zong nih, "Nupi ka ṭhit cang i ka ra kho lai lo," tiah a ti. Cucaah cu salpa cu a rak kir i thil vialte kha a bawipa cu a chimh. Cu tikah inn-ngeitu a bawipa nih thinhung ngai in a salpa cu a thawh i, "Khualrang tein zalampi ah le khuachung innlak lam ah va kal law misifak le micheubang hna le kebei le mitcaw hna kha hika ah hin ratpi hna," tiah a ti. Cun a salpa nih cun, "Bawipa, nawl na ka pek bantuk in ka tuah dih cang, asinain inn dal a lawngmi a um rih ko," tiah a ti. Cu tikah a bawipa nih a salpa cu, "Khuallam le lo lam ah va kal law ka inn hi an khah dih nakhnga hika i ra ding hin va hneksak hna. Zeicahtiah hihi kaan chimh hna, ka sawmmi ahohmanh nih ka zanriah tep hna hlah seh a ti," tiah a ti. Nangmah le nangmah nakin Jesuh daw deuh. Cun mibu nganpi cu a sinah an kal. Cun aa mer i annih cu, "Ahohmanh ka sinah a ra i a pa le a nu si hna seh, a nupi le a fale si hna seh, a unau le a farle si hna seh, cun a nunnak hrimhrim zong kha siseh, aa huat lo ahcun a ka zultu a si kho lo. Cun ahohmanh a cross kha aa put i ka hnu in a ka zul lo ahcun a ka zultu a si kho lo. Cucaah nanmah lakah pakhatkhat nih innsang sak aa timh tikah a lim tiang a za in phaisa a ngeih le ngeih lo ṭhu hmasa in a tuak ta lomi ahodah a um? Cuti a si lo ahcun inn hram a derh hnu in a lim khawh ṭung lo ahcun a hmumi vialte nih, "Hi pa nih innsang sak cu a thawk nain a lim kho lo," tiah an nihsawh lai. Asiloah siangpahrang pakhat nih a dang siangpahrang kha doh a timh tikah minung 20,000 he a ra i doh a timtu kha a minung 10,000 he a ton ngam lai le ton ngam lai lo kha ṭhu hmasa in a ruat hmasa hnga lo maw? Cuti a ton ngam ṭung lo ahcun a dang siangpahrang kha lamhlapi i a um lioah lamkaltu kha a thlah hna lai i remdaihnak kha a hal lai. Cu bantuk cun nanmah zong ahohmanh a ngeihmi vialte kha a hlaw lomi cu a ka zultu a si kho lo. A al lomi cite cu san a tlai lo. Cite cu a ṭha, sihmanhsehlaw cite nih a alnak kha a ziam ahcun zeitindah alter ṭhan khawh a si ti lai? Cucu vawlei ṭhatternak caah siseh, ekpon ca zongah siseh san a tlai lo. Mi nih an hlonh men ko. Theihnak hna a ngeimi nih thei ko hna seh, tiah a ti. Dal 15nak Tutlau. Cu tikah ngunkhuai khawltu hna dihlak le misual hna dihlak nih a bia ngaih awkah an ra fuh. Cun Farasi mi hna le phungbia cawnpiaktu hna nih, "Hi pa nih hin misual hna kha a komh hna i rawl an eiṭi," tiah an zai. Cucaah hi tahchunhnak hi annih cu a chimh hna: Nanmah lakah hin tuu 100 a ngei i an lak i pakhat kha a tlau ahcun, 99 kha ramlak ah chia ta in a A tlaumi pakhatte kha a hmuh hlantiang a kawl hnga lo maw? Cun a va hmuh tikah lunglawmhnak he a liang cungah aa khinh. Cun inn a phak tikah a hawikom le a innpa kha hmunkhat te ah a pumh hna i, "Ka lawmhpi tuah u, zeicahtiah a tlaumi ka tuu kha ka hmuh cang," tiah a ti. Hihi kaan chimh hna, cu bantuk cun ngaihchihnak a herh lomi miding 99 nakin aa ngaihchihmi misual pakhat ruangah van ah lunglawmhnak tam deuh a um lai. Tangka tlau. Asiloah drakma tangka tlang pahra a ngeimi nu nih drakma tangka tlang pakhat kha a thlau ahcun meiinn kha vang in le inn kha phiak in a hmuh hlantiang lungsau tein a kawl hnga lo maw? Cun cucu a hmuh tikah a hawikom le a innpa hna kha hmunkhat te ah a pumh hna i, "Ka lawmhpi tuah u, zeicahtiah ka thlaumi drakma tangka tlang kha ka hmuh cang," tiah a ti hna. Hihi kaan chimh hna, cu bantuk cun aa ngaihchihmi misual pakhat ruangah Pathian vanmi hna an umnak ah khin lunglawmhnak a um, tiah a ti hna. Fapa tlau. Cutikah anih nih a thawh hna i, "Mi pakhat nih fapa pahnih a rak ngeih hna. Cun an lak i ngakchia deuh pa nih a pa kha, 'Ka pa, ka co dingmi thilri ka pe,' tiah a ti. Cucaah a ngeihmi cu annih cu a cheuh hna. Cun ni tlawmpal a rauh hnuah ngakchia deuh pa nih cun a ngeihmi vialte kha a khawmh dih i lamhlapi ah a kal i cuka ah cun a ngeihmi cu ningcang loin a va sawksam dih. Sihmanhsehlaw a ngeihmi vialte kha a hman dih tikah cu ram ah cun mangṭam fakpi in a tlung i sifah hram aa thawk. Cu tikah a kal i cu ram mipa pakhat sinah a va um i cu pa nih cun vok cawngh awkah a lo ah a hei thlah. Cun vok nih an eimi pekawng hmanh kha lunglawm tein ei a duh ko nain ahohmanh nih zei an pe lo. Sihmanhsehlaw a lung a hung fim tikah amah le amah kha, "Man phalh in hlanmi ka pa salle pazeizat nih dah ei awk rawl za lakin le a hleivuang hmanh an ei rih i kei vial cu rawlṭam in ka thi cang lai. Ka tho lai i ka pa sinah ka va kal lai. Cun anih cu, Ka pa, van i a ummi Pathian le nangmah ralchanh in ka sual cang. Cun na fa ti kawh awkah kaa tlak ti lo. Man phalh in na hlanmi sal hna lak i pakhat bantuk ah ka chia ve, ka ti lai, tiah a ti. Cun a tho i a pa sinah cun a va kal. Sihmanhsehlaw lamhlapi i a um ko lioah a pa nih a hei hmuh i a zaang a fak tuk. Cun a hei tlikhnawh i a hngawng in a kuh i a hnamh. Cun a fapa nih cun, Ka pa, van i a ummi Pathian le nangmah ralchanh in ka sual cang i na fa ti kawh awkah kaa tlak ti lo, tiah a ti. Sihmanhsehlaw a pa nih a salle kha, Angki fual ṭha bik kha rak pu u law hruk u. Cun kutdong hrolh kha a kut ah hrolh u law kedan kha a ke ah danh hna u. Cun canhmi cawfa kha hika ah hin rak hruai u law that u. Cun ei hna u sih law i nuam hna u sih. Zeicahtiah hi ka fapa hi a rak thi i atu cu a nung ṭhan cang, a rak tlau i hmuh a si cang, a ti. Cun i nuamh hram an thawk. A fapa upa deuh cu lo ah a rak kal. Cun a hung tlung i inn a phanh deng tikah ringawn thawng le laam thawng kha a theih. Cucaah sal pakhat kha a auh i, "Hi thil hna hi zeidah a si?" tiah a hal. Cun anih nih, "Na naupa kha a rak tlung cang, cun him tein le dam tein a hmuh ṭhan caah na pa nih canhmi cawfa a thahpiak," tiah a ti. Sihmanhsehlaw anih cu a thin a hung i a chungah a lut duh lo. Cucaah a pa cu a va chuak i a nawl. Cu tikah anih nih a leh i a pa cu, Zohhmanh, kum hi vialte chung kan rian ah hin zeitikhmanh ah na nawl ngai loin ka um bal lo. Sihmanhsehlaw ka hawile he nuamhnak ah meheh fate hmanh na ka pe bal lo. Sihmanhsehlaw hi na fapa hlawhhlangnu hna he na chaw a va hlohlak men dihtu a ra tlun tikah cenhmi cawfa na thahpiak, tiah a ti. Cun a pa nih cun, Ka fapa, nang cu ka sinah na um zungzal i ka ngeihmi vialte hi nangmah ta an si dih. Sihmanhsehlaw kan i nuamh i kan i lawmh hi a hmaan ko, zeicahtiah na naupa cu a rak thi i atu cu a nung ṭhan cang, a rak tlau i hmuh ṭhan a si cang, a ti, tiah a ti hna. Dal 16nak A ding lomi thil zohkhenhtu tahchunhnak. Cun Jesuh nih a zultu hna kha hitihin a chimh fawn hna: Thil zohkhenhtu a ngeimi mirum pa pakhat a rak um. Cun hi thil zohkhenhtu pa nih a thilri a vaivuanh kha mi nih an rak chimh. Cucaah a kawh i anih cu, "Na kong ka theihmi hi zeidah a si? Na thil zohkhenhnak cazin kha ka pe, zeicahtiah ka thil zohkhenhtu na si kho ti lo," tiah a ti. Cu tikah thil zohkhenhtu pa nih a lungchung tein, "Zeidah ka tuah kun lai? Ka bawipa nih thil zohkhenhnak in a ka dinhter cang. Vawlei ka co kho fawn lo. Thil hal le ka ning a zak. Thil zohkhenhnak in dinhter ka si tikah mi nih an inn i an ka cohlan nakhnga zeidah ka tuah lai kha ka hngalh cang," tiah a ti. Cucaah a bawipa lei a bami paohpaoh kha a sinah a kawh hna. Cun hmasa bik pa kha, "Ka bawipa kha zeizat dah na bat?" tiah a ti. Cun anih nih, "Chiti pawng 100," tiah a ti. "Na ca kha i lak, cun ṭhu law rianrang tein 50 in ṭial," tiah a ti. Cun a dang pakhat kha, "Cun nang zeizat dah na bat?" tiah a ti i anih nih, "Changvut buk 100," tiah a ti. Cun anih nih, "Na ca kha i lak law 80 in ṭial," tiah a ti. A dingfel lomi thil zohkhenhtu pa nih fim ngaiin thil a tuah caah a bawipa nih a chimthiam ngaingai. Cuticun hi vawlei fale hna hi anmah le an chan ahcun ceunak fale hna nakin an fim deuh. Hihi kan chimh hna, a ding lomi tangka in nanmah caah hawikom i ser hna u law zeihmanh nan tuah khawh lo tikah zungzal a hmunmi inn chungah an in cohlan hna lai. Thil tlawmte i zumhtlakmi cu thil tampi zongah zumhtlak a si i thil tlawmte i a dingfel lomi cu thil tampi zongah a dingfel hlei lo. Cucaah a ding lomi tangka hmanh i zumhtlak nan si lo ahcun rumnak taktak cu aho nih dah nanmah bochan cun aan kenter hna lai? Cun midang ta a simi hmanh ah zumhtlak nan si lo ahcun aho nih dah nangmah ta cu aan pek lai? Zei bantuk sal hmanh nih bawi pahnih a rianh kho lo. Zeicahtiah pakhat kha a huat lai i a dang pakhat kha a dawt lai, asiloah pakhat kha a upat lai i a dang pakhat kha zei ah a rel lai lo. Pathian le tangka cu nan rianṭi kho hna lai lo, tiah a ti hna. Tangka a duh ngaimi Farasi mi hna zong nih a chimmi kha an theih i Jesuh cu an nihsawh. Cun annih cu, "Nanmah hi minung hmaiah mah le mah thiam aa cohmi nan si, sihmanhsehlaw Pathian nih nan lungthin kha a hngalh ko. Zeicahtiah minung nih sang tuk in nan upatmi thil hi Pathian mithmuh ahcun fihnungmi an si." Nawlbia le Pathian Pennak. Phungbia le profet hna cawnpiaknak cu John a phanh hlantiang kha phuan a si. Sihmanhsehlaw cu caan thawk cun Pathian Pennak kha phuan a si i mi kip nih cucu an zuanhnawh. Cun phungbia chung i cafang i dennak a rinte pakhat rawhnak hmanh in van le vawlei rawh hi a fawi deuh. Nupi maknak. Ahohmanh a nupi a mak i nudang kha a ṭhit ahcun ṭangdang pom sualnak kha a tuah. Cun ahohmanh a va nih a makmi nu a ṭhimi paoh cu ṭangdang pom sualnak a tuah kha a si. Mirumpa le Lazarus. Mirum pa pakhat a rak um. Thil sendung le linen puan ṭha aa hruk i nifate in nuam tein a rak um. Cun thilhalpa pakhat a min ah Lazarus an timi a rak um. A pum dihlak hma in a khat i a innka hram ah cun an chiah. Mirumpa cabuai in a tlami rawl ṭiṭawt kha ei ning law ti a duh ngaingai. Cun uico kha an ra i a hma kha an liahpiak tawn. Cuticun thilhalpa cu a thi i vanmi nih Abraham ṭang cungah an kalpi. Mirumpa zong cu a thi i an vui. Hades chung i a nganfahnak in cunglei kha a hun zoh i lamhlapi ah Abraham le a ṭang cung i Lazarus a um kha a hun hmuh hna. Cu tikah a au i, "Ka pa, Abraham, ka cungah zaangfahnak ngei ko. Cun Lazarus kha hei thlah law a kutdong parte kha ti ah hnim sehlaw ka lei ah run daihter ko seh, zeicahtiah hi mei alh chungah hin ka ngan a fak tuk hringhran," tiah a ti. Sihmanhsehlaw Abraham nih, "Ka fapa, na nun lio caan ah thil ṭha na rak co hna le cu bantuk cun Lazarus zong nih thil ṭhalo a rak co ve hna kha philh hlah ngat. Sihmanhsehlaw atu ah anih cu hnemh a si i nang cu nganfah na tuar. Cun cu vialte hna nak hmanh cun nanmah le kanmah lakkar ah hin horkuang nganpi a um. Cucaah hika hin nanmah sinah kal a duhmi zong an kal kho lo. Cun khaka i a ummi hna zong kanmah lei ah an rak ra kho ve lo, tiah a ti. Cutikah anih nih, "A si ahcun ka pa, kaan nawl. Ka pa inn ah amah cu hei ka thlahpiak ko, zeicahtiah naule panga ka ngeih hna i annih zong hi nganfahnak hmun i an ra sual ve nakhnga lo hi kong hi tehte va khang seh," tiah a ti. Abraham nih anih cu, "Moses le profet an ngei ko hna, annih nih an bia kha va ngai ko hna seh," tiah a ti. Cun mirumpa nih, "A si lo, ka pa Abraham, mi pakhatkhat kha mithi hna lakin an sin i a vung kal ahcun an i ngaihchih ko lai," tiah a ti. Sihmanhsehlaw Abraham nih anih cu, "Annih nih Moses le profet hna kha an bia an ngaih hna lo ahcun mi pakhatkhat kha mithi hna sinin a thawh hmanh ah lem khawh an si hlei lai lo, tiah a ti," tiah a ti hna. Dal 17nak. Mi sualnak va ngaithiam. Cu tikah Jesuh nih zultu hna cu, "Tluktertu thil a um lai lo ding cu a si kho lomi a si. Sihmanhsehlaw cu thil a chuahtertu caah cun ṭihnung a va si dah! Hi ngakchia tete hna lak i pakhat tlukternak cun riallung kha a hngawng ah thlaih in rili chung i va hlonh kha a caah a ṭha deuh. Nanmah le nanmah kha i ralring ko u. Na unau nih nangmah ralchanh in a sual ahcun va si, cun aa ngaihchih ahcun va ngaithiam. Cun nikhat ah nangmah ralchanh in voi sarih a sual i nikhat ah voi sarih nangmah lei ah i mer in, kaa ngaihchih tiah a ti ahcun na ngaihthiam lai, tiah a ti. Cun apostle hna nih Bawipa cu, kan zumhnak hi ṭhanter deuh, tiah an ti. Cucaah Bawipa nih, aan ṭamci ngaw zumhnak nan ngeih ahcun hi bakba kung hi na hram in i phawi law rili chungah vaa phun, na ti lai i na bia aan ngaih ko lai. Cun nanmah lakah hin aho nih dah lei a thuangmi asiloah tuu a cawngmi a sal ramlak in a hung tlungmi kha inn chung i a luh tikah, "Ra colh, ṭhu law ei," tiah a ti bal? Sihmanhsehlaw anih nih, "Zanriah ka serpiak, cun na tai i sawmh law kei ka din dih hlantiang ka bultawl, cun a hnuah na ei na ding te lai," tiah a ti deuh hnga lo maw? Fialmi thil vialte kha a tuah caah a bawipa nih cu salpa cu a lawm hnga maw? A lawmh lai tiah ka ruat lo. Cu bantuk cun nannih zong fialmi thil vialte nan tuah dih tikah kannih sal santlai lo kan tuah ding a simi kha kan tuah i a si ko ti u, tiah a ti hna. Jesuh nih mithinghmui 10 a damter hna. Jesuh cu Jerusalem lei i a kal tikah Samaria le Galilee karlak in a kal. Khua pakhat i a luh tikah mithinghmui 10 nih an rak ton i lamhla nawnpi khin an dir. Cun annih nih aw thangpi in, "Jesuh, Bawipa, kan zaangfah ko," tiah an au. Cucaah a hmuh hna tikah annih cu, "Va kal u law tlangbawi hna sinah vaa zohter u," tiah a ti hna i an kal pah khan annih cu an thiang dih. Cun anmah lak i pakhat nih a dam cang kha a hmuh tikah a ra kir ṭhan i aw thangpi in Pathian kha a thangṭhat. Cun a kehram ah a bok i lawmhnak kha a chim. Cun amah cu Samaria mi a si. Jesuh nih anih cu a leh i, 10 an thiang lo maw? Khuai pakua tah? Hi ramdang mipa dah ti lo cu ahohmanh Pathian sunparnak pek ah a kirmi an um lo maw? tiah a ti. Cun anih cu, "Tho law va kal, na zumhnak nih aan damter cang," tiah a ti. Pathian Pennak. Pathian Pennak cu zeitik ah dah a rat lai tiah Farasi mi hna nih Jesuh kha an hal tikah Jesuh nih annih cu a leh hna i, "Pathian Pennak cu mithmuh in a ra lai lo. Hika hi zoh u, asiloah khika khi zoh u, an ti fawn lai lo. Zeicahtiah a ngaingai ti ahcun Pathian Pennak cu nanmah lakah a um ko," tiah a ti hna. Cutikah a zultu hna kha, "Mi Fapa ni hna i ni khatkhat kha hmuh nan duh zongah nan hmuh lo caan a phan te lai. Cun nannih nih, 'Hika hi zoh u,' asiloah 'Khika khi zoh u,' an in ti te hna lai. Sihmanhsehlaw an hnu in va kal duh hlah u, cun a zulh zong va zul fawn hna hlah u. Zeicahtiah Mi Fapa zong cu amah ni ah cun nimtlau khattelei vankam in a lek i khattelei vankam tiang a ceuh dih bantuk khi a si ve te lai. Sihmanhsehlaw thil tampi a intuar le atu chan minung hna i an hlawt hmasa hi a herh ko. Cun Noah chan i a rak can bantuk khan Mi Fapa chan zongah a cang ve te lai. Noah lawng chung i a luh ni tiang le buanchukcho a tlung i an dihlak in a hrawh hna hlantiang an ei, an ding, nupi an ṭhi, an i ham. Cu bantuk cun Lot chan zongah a rak si ve. An ei, an ding, an cawk, an zuar, thil an cing, inn an sa. Sihmanhsehlaw Lot nih Sodom a chuahtak ni ah cun van in mei le kat a sur i an zate in a hrawh dih hna. Mi Fapa a langh ni zongah cuticun a si ve te lai. Cu ni ah cun inn cungah a um i a thil inn chungah a ummi pa kha a thil lak awkah ṭum hlah seh; cu bantuk cun lo ah a ummi zong kha i mer in tlung hlah seh. Lot nupi kha philh hlah u. Ahohmanh a nunnak kha khamh aa zuammi nih cun a nunnak kha a sung lai i ahohmanh a nunnak a sungmi nih cun a nunnak kha a hmuh lai. Kaan chimh hna, Cu zan ah mi pahnih kha ihnak pakhat ah an it lai, pakhat kha lak a si lai i a dang pakhat kha tantak a si lai. Nu pahnih hmunkhat ah fang an rial lai, pakhat kha lak a si lai i a dang pakhat kha tantak a si lai. Mi pahnih lo ah an um lai, pakhat kha lak a si lai i a dang pakhat kha tantak a si lai, tiah a ti hna. Cun an leh i anih cu, Bawipa, khuazei ah dah? tiah an ti. Cucaah anih nih, Ruak umnak hmun paoh ah langta an i pum ko lai, tiah a ti hna. Dal 18nak ngol loin thla cam u. Cu tikah mi nih thla an cam zungzal i an lung a dongh nakhnga lo tahchunhnak pakhat a chimh hna. Aa thawh i, Khua pakhat ah Pathian a ṭih lo i mi zong zei ah a rel lomi biaceihtu pakhat a rak um. Cun cuka khua ah cun nuhmei pakhat a rak um. Cun a sinah a ra i, Ka ral hi teirul ka champiak ko, tiah a ra ti. Cu caan tlawmpal chung cu zeihmanh a tuahpiak duh lo. Sihmanhsehlaw a hnuah amah le amah kha a lungchung tein, Pathian zong ka ṭih lo, minung zong zei ah ka rel lo. Sihmanhsehlaw hi nuhmeinu nih hin hna a ka hnawh tuk caah teirul ka champiak lai. Cu lo ahcun a ra lengmang lai i ka relam a ka theihter lai, tiah a ti, tiah a ti hna. Cu tikah Bawipa nih a ding lomi biaceihtu nih a chimmi cu thei tuah u. Cun Pathian nih an ral hna cu lungsau tein ing ko hna hmanh sehlaw, a sinah chunzan in a aumi a mithim hna caah teirul a cham hna hnga lo maw? Hihi kan chimh hna, khualrang tein teirul a champiak hna lai. Sihmanhsehlaw mi Fapa a rat tikah vawlei ah zumhnak a hmu ngaingai te hnga maw? tiah a ti. Farasi pa le ngunkhuai khawltu pa tahchunhnak. Miningfel ah an i ruah caah anmah le anmah an i bochan i midang a zawmtaimi hna cheukhat sinah hi tahchunhnak zong hi a chimh fawn hna. Thlacam awkah mi pahnih ṭempal ah an hung kal. Pakhat cu Farasi mi a si i a dang pakhat cu ngunkhuai khawltu a si. Farasi pa cu a dir i amah kongah hitihin thla a cam: Pathian, kei cu midang bantukin ningcang loin tangka a lami, a dingfel lomi, ṭangdang pom a hmangmi le hi ngunkhuai khawltu bantuk ka si lo caah kaan lawmh. Zarhkhat ah voihnih lengmang rawl ka ul, ka ngeihmi vialte chungin cheuhra cheukhat ka pek, tiah a ti. Cun ngunkhuai khawltu pa cu lamhla nawnpi khin a dir i a mit hmanh vanlei zoh ngam loin a ṭang aa cum i, Pathian, kei misual pa ka cungah hin zaangfahnak ngei ko, tiah a ti. Hihi kan chim hna, pakhat pa kha si loin hi pa tu hi thiamcoter in inn ah a ṭinmi cu a si. Zeicahtiah ahohmanh amah le amah aa cawisangmi cu ṭhumh an si lai i amah le amah aa toidormi cu cawisan an si lai, tiah a ti. Jesuh nih ngakchia thluachuah a pek hna. Cu tikah ngakchia tete kha a tongh hna nakhnga a sinah an ratpi ve hna. Asinain zultu hna nih an hmuh hna tikah an sik hna. Sihmanhsehlaw Jesuh nih annih cu a sinah a auh hna i, Ngakchia tete kha ka sinah ra ko hna seh, thlauh hna hlah u. Zeicahtiah Pathian Pennak cu hi bantuk hna caah pei a si cu. Biangaite in kaan chimh hna, ahohmanh hi ngakchiate bantukin Pathian Pennak a cohlang lomi paoh cu Pathian Pennak chungah an lut hrimhrim lai lo, tiah a ti. Jesuh le mirum tlangvalpa. Cun uktu pakhat nih anih cu, Cawnpiaktu ṭha, zungzal nunnak co awkah zeidah ka tuah lai? tiah a hal. Cucaah Jesuh nih, Zeicahdah miṭha tiah na ka auh? Ahohmanh miṭha an um ṭung lo, sihmanhsehlaw a ṭhami pakhat lawng a um i cucu Pathian kha a si. Nawlbia kha na hngalh ko ṭung hna: Ṭangdang pom hlah, lainawng hlah, fir hlah, a hmaan lomi tehte va si hlah, na nu le na pa upat hna, tiah a ti. Cun anih nih, Kha vialte kha ka no lio tein ka zulh dih cang hna, tiah a ti. Cun Jesuh nih cu thil vialte cu a theih tikah anih cu, Thil pakhat na bau rih, na ngeihmi vialte kha va zuar hna law misifak kha va phaw hna, cun van ah chawkhawn na ngei lai, cun ra law ka zul, tiah a ti. Sihmanhsehlaw cu bia cu anih nih a theih tikah a ngaih a chia ngaingai, zeicahtiah mirum tukmi a si. Cun Jesuh nih aa ngaih aa chiat tuk kha a hmuh tikah anih nih mirum hna caah cun Pathian Pennak chung luh cu zeitluk in dah a va har! Zeicahtiah mirum Pathian Pennak chung i luhnak cun kalauk ṭhimka awng chung luh hmanh kha a fawi deuh lai, tiah a ti. Cun cucu a theimi hna nih, Ahodah khamh a si kho kun lai? tiah an ti. Sihmanhsehlaw anih nih, Minung caah a si kho lomi thil hna cu Pathian caah cun a si kho dih ko, tiah a ti hna. Cu tikah Peter nih, Zohhmanh, zeizong vialte kaltak in kan in zulh, tiah a ti. Cucaah annih cu, Biangaite in kaan chimh hna, Pathian Pennak ruangah inn siseh, nu le pa si hna seh, u le nau si hna seh, nupi le fale si hna seh, a kaltakmi paoh nih atu chan ah a let tampi in a hmu ṭhan lomi ahohmanh an um lo. Cun a ra laimi chan ah zungzal nunnak kha an hmuh lai, tiah a ti. Jesuh nih a thawhṭhan lainak kha a chimchung. Cu tikah 12 hna kha a dang tein a kalpi hna i annih cu, Zohhmanh u, Jerusalem ah kan hung kal lai i profet hna nih Mi Fapa kong an rak ṭialmi vialte kha tlinter an si cang lai. Zeicahtiah amah cu Jentail mi hna sinah chanh a si lai i an dehcawh lai, an serhsat lai, cun cil an chak lai, an tuk lai i an thah lai, cun nithumnak ah a tho ṭhan lai, tiah a ti. Sihmanhsehlaw cu a chimmi cu an sin khan thuhkanh a si caah cu thil hna cu pakhat hmanh an thei fiang lo i a chimmi kha zei a si an hngal lo. Jesuh nih mitcaw thilhalpa a damter. Jeriko a hun panh dengmang ah khin mitcaw pakhat lam pawngah a ṭhu i thil a rak hal len ko. Cun mizapi a pawngin an kal kha a theih tikah, "Zeidah a si?" tiah a hal hna. Cu tikah, "Nazareth khuami Jesuh na pawngin a kal lio a si," tiah an chimh. Cun a au i, "Jesuh, David Fapa, ka zaangfah tuah," tiah a ti. Cutikah a hmai i a kalmi hna nih dai tein a um nakhnga ralrinnak an pek. Sihmanhsehlaw, "David Fapa, ka zaangfah ko," tiah thang chinchin in a au. Cucaah Jesuh cu a dir i a sin i ratpi awkah a fial hna. Cun a pawng i a rat tikah anih nih, "Zeidah ka tuahpiak seh ti na ka duh?" tiah a hal i anih nih, "Bawipa, mikhua hmuh ka duh," tiah a ti. Cutikah Jesuh nih anih cu, "Khua hmu cang, na zumhnak nih aan damter cang," tiah a ti. Cun chikkhatte ah khua a hmu colh i Pathian sunparnak pek in amah cu a zulh. Cun mi vialte nih cucu an hmuh tikah Pathian kha thangṭhatnak an pek. Dal hleikuanak Zakias lungthlennak. Cu tikah Jesuh cu Jeriko khua chungah a lut i khua lak cun a hei tan. Zohhmanh, cuka ah cun a min ah Zakias an timi ngunkhuai khawltu bawi pakhat a rak um i amah cu mirum ngaingai a si. Cun Jesuh cu ahodah a si hnga ti hmuh duh ah a kawl. Sihmanhsehlaw mibu an tam caah a hmu kho lo, zeicahtiah amah cu mikhan niamte a si. Cucaah a kalnak ding lamlei cun hmaiah khan a rak tli chung i amah hmuh duh ah bakba kung ah a hung kai. Cun Jesuh nih cu hmun cu a phanh tikah a hun zoh i amah cu a hmuh. Cun anih cu a thawh i, Zakias, khualrang tein rung ṭum, zeicahtiah nihin cu na inn ah ka tlung lai, tiah a ti. Cucaah khualrang tein a rung ṭum i amah cu lunglawm tein a cohlan. Sihmanhsehlaw cucu an hmuh tikah an dihlak in an zai i, Misualpa khualtlung si awkah a kal, tiah an ti. Cutikah Zakias cu a dir i Bawipa cu, Bawipa, Bawipa, ka ngeihmi hnarcheu kha sifakmi ka pek hna lai. Cun pakhatkhat sinin an thil a dik loin ka lakmi a um ahcun a let li in ka rulh hna lai, tiah a ti. Cun Jesuh nih anih cu, Amah zong hi Abraham fapa a si ve bantukin nihin ah hi inn chungah hin khamhnak a phan cang, zeicahtiah mi Fapa cu a tlaumi kha kawl in khamh awkah a ra, tiah a ti. Mina tangka pahra tahchunhnak. Jerusalem kha a hei naih cang i annih nih Pathian Pennak a phan colh lai tiah an ruah caah bia an ngaih lioah cun tahchunhnak a dang kha a chimh hna. Cucaah anih nih, Bawi pakhat cu amah caah pennak va co i ra kir ṭhan awkah ramhlapi ah a kal. Cucaah anih nih a salle pahra kha a kawh hna i mina tangka pahra kha a pek hna. Cun annih cu, "Ka rat hlantiang chaw rak let u," tiah a ti hna. Sihmanhsehlaw a rammi hna nih amah cu an huat. Cun lamkaltu kha amah hnu in an hei thlah hna i, "Hi pa i uk cu kan duh lo," tiah an ti. Cuticun pennak a co hnu in a rak kir tikah tangka a rak pekmi salle hna nih an chawlehnak in zeizat dah an miak cio hnga ti hngalh duh ah annih cu a auh hna. Cutikah a ra hmasa bikmi nih cun, "Bawipa, na mina tangka pakhat nih mina tangka pahra a miak," tiah a ti. Cun anih cu a thawh i, "Na tuahmi a ṭha, sal ṭha na si. Thil tlawmte ah zumhtlak na si caah khua hra uktu na si lai," tiah a ti. Cun a pahnihnak pa kha a ra i anih nih, "Bawipa, na mina tangka nih mina tangka fang nga a miak," tiah a ti. Amah zong cu a thawh i, "Nangmah zong khua nga uktu na si lai," tiah a ti. Cun a dang pakhat kha a ra i, "Bawipa, hika ah hin na mina tangka cu kuthnawhnak in ka fun i ka chiah ṭhiuṭheo ko. Zeicahtiah nang cu mikhepkha na si caah kaan ṭih. Na khon lomi zong kha lak na hmang i na tuh lomi zong kha zun na hmang," tiah a ti. Cun anih nih a thawh i, "Sal ṭhalo, nangmah bia lila in bia kan ceih lai. Mikhepkha ka si i ka khon lomi ka lak le ka tuh lomi ka zun tawn cu na hngalh. Cuti ka si na hngalh ah zeicahdah ka tangka cu ka kir tikah a karh he ka hlam ṭhan nakhnga tangka chiahnak inn ah na rak chiah kun lo?" tiah a ti. Cun a pawng i a dirmi hna kha, "Mina tangka kha a sin khan la u law mina tangka pahra a ngeimi kha va pe u," tiah a ti hna. Sihmanhsehlaw annih nih, "Bawipa, anih cu mina tangka fanghra a ngei cang," tiah an ti. Cucaah kan chimh hna, a ngeimi paoh cu pek a si lai, sihmanhsehlaw a ngei lomi cu a ngeihchun hmanh kha lakpiak a si lai. Sihmanhsehlaw keimah uk a duh lomi ka ral hna kha hi. Hika ah hin ratpi hna u law ka hmaika ah hin that hna u, tiah a ti hna, tiah a ti hna. Jesuh Jerusalem luhnak. Jesuh nih cu bia a chimh dih hna tikah hmai in a kal i Jerusalem ah a hung kal. Olive tiah an timi tlang pawng Bethphage le Bethany khua kha a hei naih tikah a zultu pahnih kha a thlah hna. Nan hmai khua ah khin va kal u. Nan va luh ah khan ahohmanh nih cit bal rih lomi laa fano an hren ko kha nan va hmuh lai. Phoih u law hika ah hin ratpi u. Cun pakhatkhat nih, "Zeicahdah a hri kha nan phoih?" tiah an in hal hna ahcun, "Bawipa nih a herh caah a si," tiah va ti u, tiah a ti hna. Cun a thlahmi hna cu an va kal i a rak chimh hna ning te khan an va hmuh. Sihmanhsehlaw laa fate a hri aa phoih lioah cun a ngeitu hna nih, "Zeicahdah laa fate cu a hri nan phoih?" tiah an ti hna. Cun annih nih, "Bawipa nih a herh," tiah an ti. Cu tikah annih nih laa fate cu Jesuh sinah an hei hruai. Cun an puan kha laa fate keng ah an denh i Jesuh cu an citter. Cuti i a kal tikah mi tampi nih an puan kha lam ah an phah hna. Cun Oliv Tlang chukzuan a hei naih cuahmah tikah zultu mirunpi cu an dihlak in thil lianngan vialte an hmuh ruangah an i lawm i Pathian kha aw thangpi in an thangṭhat i, Bawipa min in a rami siangpahrang cu thangṭhat si ko seh. Van ah daihnak um seh law a sang bik hmun ah khin sunparnak um ko seh, tiah an ti. Cun mibu lakin Farasi cheukhat hna nih Jesuh cu an auh i, "Cawnpiaktu, na zultu hna hi si hna," tiah an ti. Sihmanhsehlaw Jesuh nih annih cu, "Hihi kaan chimh hna, mah hna hi an deih ahcun lung hna hi an au colh lai," tiah a leh hna. A hei naih deuh tikah khuapi cu a hei hmuh i a ṭah. "Nangmah tal nih hin na caah daihnak an serpiaktu thil hi nihin nangmah ni hrimhrim ah hin rak thei cang law mu. Sihmanhsehlaw atu cu na mit nih a hmuh khawhnak khan thuh an si cang. Zeicahtiah na ral hna nih na velchum in kahcham an in cawhhnawh lai. An in kulh lai i a kapkip in an in luhhnawh lai ni caan na cungah a tlung lai. Cun nangmah le na fale kha na khua chungah vawlei ri ah an in chiah hna lai. Cun lung pakhat kha a dang lung pakhat cungah an tanter lai lo, zeicahtiah veh na si caan kha na hngal lo," tiah a ti. Jesuh nih temple a thianh. Cu tikah anih cu temple chungah a lut i thil a cawmi le thil a zuarmi hna kha lengah a ṭhawl hna i annih cu, "Cathiang chungah ka inn cu thlacamnak inn a si tiah aa ṭial, sihmanhsehlaw nannih nih mifir kua ah nan ser," tiah a ti hna. Cun Jesuh nih temple chungah nifate in a cawnpiak hna. Sihmanhsehlaw tlangbawi ngan hna le phungbia cawnpiaktu hna le mizapi upa hna nih amah cu hrawh awkah an kawl nain zeihmanh an tuah kho lo, zeicahtiah mi vialte nih a bia kha ngaih an duh tuk. Dal kulnak. Jesuh nawlngeihnak kha an kherhhlai. Nikhat cu anih nih mizapi kha temple chung i a cawnpiak hna le thawngṭha a chimh hna lioah tlangbawi ngan le phungbia cawnpiaktu hna kha hmunkhatte ah upa hna he khan Jesuh kha an hung luhhnawh. Cun anih cu, "Zei nawlngeihnak in dah hi thil hna hi na tuah? Asiloah ahodah hi nawlngeihnak aan petu hi a si? Kan chim tuah," tiah an ti. Sihmanhsehlaw anih nih a leh hna i, "Kei zong nih bia pakhat kaan hal ve hna lai i ka let tuah u. John Baptisma kha van in a rami maw a si, minung sinin a rami dah a si? tiah a ti hna. Cun anmah lakah an i ceih i, Van in kan ti ahcun, zeicahdah amah cu nan rak zumh kun lo, an kan ti lai. Sihmanhsehlaw minung sinin kan ti ahcun mi vialte nih lung in an kan cheh fawn lai, zeicahtiah John cu profet pakhat ah an cohlan, tiah an ti. Cucaah annih nih, Khuazei in dah a rat kha kan hngal lo, tiah an leh. Cun Jesuh nih annih cu, Kei zong nih zei nawlngeihnak in dah hi thil ka tuah hna hi kaan chim ve hna lai lo, tiah a ti hna. Mitsur dum cawngtu tahchunhnak. Cu tikah mi zapi cu hi tahchunhnak hi a chimh hna: Mipa pakhat nih mitsur dum pakhat a tuah. Mitsur zohkhenhtu kha a hlat hna i saupi rau dingin lamhlapi ah a kal. Mitsur lawh caan a cut tikah mitsur tlawmpal in an rak pek nakhnga sal pakhat kha mitsur zohkhenhtu hna sinah a hei thlah. Sihmanhsehlaw mitsur zohkhenhtu hna nih khan an rak velh i kutro in an rak thlah. Sal dang pakhat kha a hei thlah ṭhan, cun amah zong cu an rak velh ṭhiamṭhiam. Ningzak tuk in an rak tuah i kutro in an rak thlah. Cun a pathumnak kha a thlah ṭhan i amah zong cu hma an rak hmuah i dum lengah an rak hlonh. Cu tikah mitsur dum ngeitu pa nih cun, "Zeitindah ka tuah lai? Ka dawtmi ka fapa hi ka thlah lai i amah an rak hmuh tik tal ah an rak hmaizah ṭheo lai," tiah a ti. Sihmanhsehlaw mitsur zohkhenhtu hna nih an rak hmuh tikah anmah le anmah kha an i ceih i, "Hihi rocotu pa cu a si. Ra u, that u si law a ro hi kanmah ta a cang lai," tiah an ti. Cucaah mitsur dum lengah an hlonh i an thah. Cucaah mitsur dum ngeitu pa nih annih cu zeitindah a tuah hna lai? A ra lai i mitsur zohkhenhtu hna kha a hloh dih hna lai. Cun mitsur dum cu midang kha a pek hna lai, tiah a ti. Cun annih nih cucu an theih tikah, "Cuticun si hram hlah seh," tiah an ti. Cun annih cu a zoh hna i innsatu hna nih an hlawtmi lung kha innkil lu ah a cang, tiah aa ṭialmi hi zeidah a si kun? Ahohmanh cu lung cung i a tlumi cu an kuai dih lai. Sihmanhsehlaw cu lung nih a tlakhnawhmi hna paoh tu cu leidip bantukin a rial dih hna lai, tiah a ti hna. Cun anmah ralchanh in tahchunhnak a chimhnawh hna kha an hngalh caah tlangbawi ngan hna le phungbia cawnpiaktu hna nih cu suimilam caan ah cun tlaih colh an duh, sihmanhsehlaw mizapi kha an ṭih hna. Ngunkhuai peknak. Cucaah annih nih an ngiat i amah bia lila in an foih i huham le nawlngeihnak a ngeimi uktu sinah an chanh khawh nakhnga dingfel ngai in aa umtermi dothlattu kha an hei thlah hna. Cun annih nih cawnpiaktu a sining tein na chim i hmaan tein na cawnpiak hna. Cun pumpak thleidannak zeihmanh na ngei lo, sihmanhsehlaw Pathian lam kha hmaan tein na cawnpiak hna tiah ti kha kan hngalh. Sizar sin i ngunkhuai pek hi kannih caah phungning a si maw si lo tiah an hal. Sihmanhsehlaw an zathiamnak kha a hngalh i annih cu, Zeicahdah nan ka hneksak? Denari phaisa cu ka hmuhsak tuah u. Aho mui le aho kong dah aa ṭial? tiah a ti hna. Annih nih, Sizar, tiah an leh. Cun annih cu, Cucaah Sizar ta a simi cu Sizar kha pe u law Pathian ta a simi cu Pathian kha pe ko u, tiah a ti hna. Sihmanhsehlaw zapi hmaiah cun amah bia lila cun an tlai kho lo. Cun a lehnak hna kha an khuaruah a har tuk i dai tein an um. Thawhṭhannak kong. Cu tikah thawhṭhannak a zum lomi Sadusi cheukhat hna cu a sinah an ra i bia an hal. Cawnpiaktu, mipa pakhat i a upa kha nupi a ngei i tefa ngei loin a thih ahcun a naupa nih a upa nupi kha a ṭhit lai i a upa caah tefa a ngeihpiak awk a si tiah Moses nih a rak kan ṭialpiak. Unau pasarih an rak um i pakhatnak pa nih nupi a ṭhit i tefa ngei ta loin a thi. Cun pahnihnak pa nih khan a ṭhit i tefa ngei loin a thihtak ve. Cutikah pathumnak pa nih a ṭhit. Cun an pasarih ning tein an ṭhit i tefa ngei loin an thi dih i an rohtak. A hnu bik ah minu zong cu a thi ve. Cucaah thawhṭhannak ah cu nu cu aho nupi dah a si lai? Zeicahtiah an pasarih nih pei nupi ah an i ngeih dih cio cu, tiah an ti. Jesuh nih annih cu a leh hna i, Atu chan fale hna cu an i ṭhi-um i ṭhitum biakamnak an tuah. Sihmanhsehlaw a ra laimi chan le mithi hna sinin thawhṭhannak co awkah aa tlak i relmi hna cu an i ṭhi-um ti lai lo i i hamnak zong an tuah ti lai lo. A thih zong an thi kho ti lai lo, zeicahtiah thawhṭhannak fale an si cang bantukin Pathian fa an si i vanmi he an i tluk cang. Moses zong nih burbuk kanghnak kong cacaang ah Bawipa kha Abraham Pathian, Isaac Pathian, Jacob Pathian tiah a auh ah khan mithi thawhṭhannak kha a langhter. Cucaah amah cu a thimi hna Pathian a si lo, sihmanhsehlaw a nungmi hna Pathian a si. Zeicahtiah mi vialte cu amah sinah cun an nung dih, tiah a ti. Cu tikah phungbia cawnpiaktu cheukhat hna nih cun an leh i, Cawnpiaktu, na chimmi a ṭha ngaingai, tiah an ti. Sihmanhsehlaw cu hnu cun bia an hal ngam ti lo. David a bawipa. Cun Jesuh nih annih cu, Zeitindah Khrih cu David fapa tiah an ti khawh? Zeicahtiah David hrimhrim nih pei Salm cauk chungah, Bawipa nih ka Bawipa cu, Na ral kha na ke chiahnak i ka canter hna hlantiang ka orhlei kam ah ra ṭhu, a ti, tiah a ti. Cucaah David nih amah cu Bawipa tiah a auh. Zeitindah a fa cu a si khawh tiah a ti hna. Jesuh nih phungbia cawnpiaktu kha a sik hna. Cu tikah zapi theihhngan te ah a zultu kha a thawh hna i angki fual pipi he i chawh in chawdawrnak hmun ah biakchawnh le sinakok chungah ṭhutnak ṭha bik le rawl danghnak ah ṭhutnak ṭha bik a duhmi phungbia cawnpiaktu hna kha i ralring hna u. Nuhmei inn kha an chuh hna i sau pipi in thla an i camter. Hi hna nih hin a ngan deuhmi sualphawtnak an co te lai, tiah a ti hna. Dal 20 le dal khatnak. Nuhmei thawhlawm. Cu tikah Jesuh cu khua a hei zoh i mirum hna nih thawhlawm chiahnak chung i an laksawng an senh kha a hei hmuh hna. Cun nuhmei sifak nute nih lepton tangka pahnih a senh zong kha a hei hmuh ve. Cucaah anih nih, Biangai tein kaan chimh hna, hi nuhmei sifak nih hin a dang vialte nakin tam deuh a thlak. Zeicahtiah hi hna nih cun an ngeihmi tampi chung khan Pathian caah thawhlawm an pek. Sihmanhsehlaw hi nu nih cun a sifah bu tein a nunnak ca i a ngeihmi vialte kha a thlak dih, tiah a ti. Caan dongh hmelchunhnak. Cutikah micheu nih zeitluk in dah temple hi lung dawhdawh in an ṭamh le an rak pekchanhmi kong kha an i ceih tikah Jesuh nih atu i nan hmuhmi thil hna hi chimh dih an si lai i lung pakhat cungah lung dang zeihmanh tang loin hlonh an si dih lai ni a phan te lai, tiah a ti hna. Cun annih nih, Cawnpiaktu a si ahcun zeitik ah dah cu thil hna cu an can te lai? Cu thil hna an phanh lai ah zei hmelchunhnak dah a um lai? tiah an hal. Cun anih nih, Hlen nan si nakhnga lo i ralring u, zeicahtiah mi tampi cu ka min in an ra lai i, 'Keimah hi amah cu ka si, cun caan a nai cang,' tiah an ti lai. Cucaah annih cu va zul hna hlah u. Sihmanhsehlaw raltuknak le ral an i dohnak thawngpang nan theih tikah va ṭih hlah u, zeicahtiah kha thil hna kha an can hmasa awk a si ko. Sihmanhsehlaw a donghnak cu a phan colh rih lai lo, tiah a ti hna. Cu tikah annih cu miphun pakhat le pakhat an i do lai i pennak pakhat le pakhat an i do lai. Cun hmunkip ah li fakpi in aa hnin lai. Cun mangṭam le rai a tlung lai i van in ṭihnung pipi hna le hmelchunhnak ngan pipi an lang lai. Sihmanhsehlaw cu thil vialte an tlun hlanah an in tlaih hna lai i an in hrem hna lai. Sinakok ah an in chuahpi hna lai i thong ah an in thlak hna lai. Cun ka min ruangah siangpahrang hna le uktu hna hmaiah an in chuahpi hna lai. Sihmanhsehlaw cucu nan ca i tehte khaannak caanṭha ah a cang lai. Cucaah a hlankan in zeitindah nan leh hna lai kha i ruahcia zeihmanh a hauh lai lo kha nan lung chungin i hngalh cia u. Zeicahtiah nan ral vialte hna nih al khawh lo le doh khawh lo tiangin chim khawhnak hmurka le fimnak kan pek hna lai. Nannih cu nu le pa, u le nau, rual le chan, hawi le kom hna hmanh nih an in rawi hna lai i nan lak i micheu cu an in thah hna lai. Cun ka min ruangah mi vialte nih an in huat hna lai. Sihmanhsehlaw nan lu cung i nan samfa fa khat zong a tlau hrimhrim lai lo. Nan lungsaunak in nan nunnak cu nan hmuh cang. Sihmanhsehlaw Jerusalem kha ralkap nih an kulh dih kha nan hmuh tikah rawhnak caan a nai cang ti kha va hngal ko u. Cu tikah Judea ram i a ummi hna tlang cungah nan zam awk a si. Khuapi chung i a ummi hna kha chuak hna hlah seh law cun lo i a ummi hna zong kha khua chungah lut hna hlah seh. Zeicahtiah cu hna cu Cathiang ah rak ṭial cangmi vialte lehrulhnak ni le caan tlinnak kha an si. Sihmanhsehlaw khi ni caan i fapawimi hna le fano tlai hna caah cun a har hringhran ko lai. Zeicahtiah ram chungah harnak nganpi le hi mi hna cungah hin Pathian thinhunnak a tlung lai. Cun vainam in sam an si lai i miphun kip sinah sal ah hruai an si lai. Cun Jentail mi hna caan a tlin hlantiang Jerusalem cu Jentail mi hna nih an ke in an lamh chih lai. Jesuh a ra ṭhan lai. Cun nika, thlapa le arfi ah hmelchunhnak an lang lai. Cun vawleicung ah miphun vialte caah harnak a tlung lai i rili le tilet hrum-ai thawng nih khuaruahhar vansang in an a umter hna lai. Vawlei ah a tlung laimi an ruah i an ṭihnak nih minung lungthin kha a therter dih, zeicahtiah van ṭhawnnak kha hninh an si lai. Cu tikah Mi Fapa cu khuadawm chungin huham ṭhawnnak le a liannganmi sunparnak he a rung ṭum kha an hmuh te lai. Cu bantuk thil can hram aa thawk tikah cun nan lu kha hler u law cunglei kha zoh u, zeicahtiah nanmah tlanhnak cu a nai cang, tiah a ti hna. Theipi kung tahchunhnak. Cun Jesuh nih annih cu tahchunhnak pakhat a chimh hna, Theipi kung le thingkung dang vialte hna khi zoh hna hmanh u. Hnahno a hung corh kha nan hmuh tikah atu cu ṭhal caan a nai cang ti kha nan hngalh. Cucaah nannih zong cu bantuk thil an hun can nan hmuh tikah Pathian Pennak a nai cang ti kha hngal ko u. Biangai tein kaan chimh hna, hi thil vialte an tlin hlanah cun hi chan hi a rawk hrimhrim lai lo. Van le vawlei cu an rawk te ko lai, sihmanhsehlaw ka bia cu an rawk hrimhrim lai lo. Ralring tein um u. Sihmanhsehlaw nuamhsaihnak, zudin saei i ritthainak le hi nunnak ca i nan lungretheihnak nih nan lungthin kha an tei sual hna nakhnga lo le cu ni cu nan cungah ruahlopi in a tlun sual nakhnga lo i ralring ko u. Zeicahtiah cu ni nih cun vawleicung pumpuluk i khua a sami minung vialte kha rap bantukin a foih dih hna lai. Cucaah a tlung laimi thil vialte chungin luatter awkah le mi Fapa hmai i dirter awk tlak in relh nan si nakhnga ralring tein um u law lungtak tein thlacam zungzal ko u, tiah a ti hna. Cun chun caan ah cun ṭempal chungah a cawnpiak tawn hna. Sihmanhsehlaw zan ah cun a chuak i Oliv tiah an timi tlang cungah a va riak tawn. Cucaah zingka tein mi vialte kha amah bia ngaih ah ṭempal chungah an ra tawn. Dal 22nak. Jesuh thahnak ding khua an khang. Lanhtak tiah an timi thilnu tel lo changreu puai cu a nai cang. Cun tlangbawi ngan hna le phungbia cawnpiaktu hna nih zeitindah kan thah khawh lai tiah an kawl, zeicahtiah mizapi kha an ṭih hna. Cu tikah Satan cu Iskariot timi Judas chungah khan a lut. Amah cu 12 lak i aa tel vemi a si. Cucaah tlangbawi ngan hna le ṭempal palik bawi hna sinah a va kal i zeitindah Jesuh cu an sinah a chanh khawh lainak ding kha an i ceih. Cun an i lawm tuk i amah cu tangka pek dingin an lung a tling. Cu tikah annih cu bia a kamh hna i mizapi um lo karah an sinah a rawi khawh nakhnga caanṭha kha a kawl. Lanhtak Puai rawl timhtuahnak. Cu tikah Lanhtak tuufa an thah tawn caan thilnu tel lo changreu ni kha a hung phan. Cun Jesuh nih Peter le John cu a hei thlah hna i, Lanhtak rawl kan ei nakhnga va kal u law Lanhtak rawl cu kan caah va tim tuah u, tiah a ti hna. Cucaah annih nih, Khuazei ah dah timhtuahter na kan duh? tiah an hal. Cun anih nih a thawh hna i, Zohhmanh u, khuapi chung i nan va luh tikah ti um in ti a thanmi pa nih aan ton hna lai i a luhnak inn chungah khan va zul u. Cu tikah inn-ngeitu pa kha, Cawnpiaktu pa nih, Khuazei ah dah ka zultu hna he lanhtak rawl kan einak ding mileng khaan cu a si, tiah aan ti, va ti u. Cu tikah cungdot ah timhcia tein a rak ummi khaan nganpi pakhat kha aan hmuhsak hna lai i cuka ah cun va tim tuah u, tiah a ti hna. Cucaah an va kal i Jesuh nih a rak chimh hna bantuk tein an va hmuh i Lanhtak rawl cu an va timh. Bawipa Zanriah. Cun a caan a cut tikah a ṭhu i apostle 12 hna zong cu amah he cun an ṭhu ve. Cu tikah annih cu a thawh hna i, Ka temh-inn hlanah nanmah he hi Lanhtak rawl ei hi ka rak duh hrimhrimmi a si. Zeicahtiah hihi kaan chimh hna, Pathian Pennak chungah Lanhtak rawl hi tlinter a si hlan cu ka ei ti lai lo, tiah a ti. Cu tikah hrai kha a lak, cun lawmhnak bia a chim i, Hihi i lak u law i hrawm hna u, zeicahtiah kaan chimh hna, Pathian Pennak a rat hlan tiang hi mitsur hang hi ka ding ti lai lo, tiah a ti. Cun chang kha a lak, lawmhnak a chim i a cheu. Cun annih cu a pek hna i, Hihi nanmah caah ka pekmi ka pum cu a si. Hihi keimah hngalh ṭhannak caah tuah u, tiah a ti hna. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in zanriah an ei dih tikah hrai zong kha a lak i, Hi hrai hi kaphnih biakamnak thar nan caah ka thletmi ka thisen a si. Sihmanhsehlaw zohhmanh u, keimah a ka rawitu pa i a kut cu keimah he cabuai chungah hin a um ko. Cun mi Fapa cu rak khiah cia ning te khan a kal ko lai. Sihmanhsehlaw amah a rawitu pa caah cun ṭihnung a va si dah, tiah a ti. Cu tikah anmah lak i aho nih dah cu thil cu a tuah te lai ti kha anmah le anmah an i hal. Ahodah a ngan bik? Sihmanhsehlaw anmah lakah ahodah a ngan bik ah ruah awk a si hnga tiah an lakah bia-alnak zong a um. Cun anih nih Jentail siangpahrang hna nih cun an cungah an bawihnawh hna i an cung i nawlngeihnak a hmangmi hna kha thil ṭha a tuahtu tiah an ti hna. Sihmanhsehlaw nannih lakah cun cuti si loin nanmah lak i mingan bik cu ngakchia bik bantuk a si awk a si i uktu a simi zong sal bantuk a si awk a si. Cucaah cabuai i a ṭhumi maw a ngan deuh, bultawltu dah? Cabuai i a ṭhumi kha a ngan deuh a si lo maw? Sihmanhsehlaw kei cu nanmah lakah bultawltu pakhat bantukin ka um. Sihmanhsehlaw nannih cu hneksaknak ka inn chungah keimah he a umṭi zungzalmi nan si. Cun ka Pa nih pennak pakhat a ka pek bantukin nannih zong ka pennak chung i ka cabuai ah nan ei nan din i siangpahrang ṭhutdan ah ṭhu in Israel phun 12 hna kha bia nan ceih hna nakhnga pennak pakhat kan pek ve hna, tiah a ti hna. Peter hlawtlainak kha Jesuh nih a chim chung. Cun Bawipa nih a thawh i, Simon, Simon, zohhmanh, Satan nih changvut khei in khei awkah nawl a hal cang. Sihmanhsehlaw na zumhnak a tolh sual nakhnga lo lungtak tein thla kan campiak. Cun ka sin i naa mer ṭhan te tikah na unau kha va ṭhawnter hna, tiah a ti. Sihmanhsehlaw Simon nih, Bawipa, nangmah he cun thongtlak le thih zong ka ngamh ko, tiah a ti. Cutikah anih nih, Peter, hihi kan chimh, ka hngal lo tiah voithum tiang na ka hlawt hlanah cun nihin ah ar a khuang hrimhrim lai lo, tiah a ti. Khrih sal nih herhbaunak zeihmanh a ngei lai lo. Cun Jesuh nih annih cu a thawh hna i, Tangka bawm siseh, zal siseh, keden siseh i ken loin ka rak in thlah hna ah khan zeital nan rak chambau maw? tiah a ti hna i annih nih, Zeihmanh kan chambau lo, tiah an ti. Cu tikah annih cu a thawh hna i, Sihmanhsehlaw atu cu tangka bawm a ngeimi nih tangka bawm kha i ken ko seh, cu bantuk cun zal a ngeimi nih zal kha i ken ko seh. Cun vainam a ngei lomi nih angki kha zuar sehlaw pakhat i cawk seh. Cucaah hihi kaan chimh hna, Cathiang ah ṭial a rak si cangmi kha ka cungah a tlin a herh ko. Cathiang nih cun amah cu phung a buarmi hna lakah relh a si cang, tiah a ti. Cucaah keimah kong cu a donghnak lei a phan cang, tiah a ti hna. Cu tikah annih nih, Bawipa, zohhmanh, hika ah hin vainam pahnih a um ko, tiah an ti i anih nih, Cucu a za ko, tiah a ti hna. Jesuh dum chung thlacamnak. Cun Jesuh cu a chuak i a tuah tawn bantukin Oliv Tlang ah a kal i a zultu hna zong nih an zulh. A hmun an va phanh tikah Jesuh nih annih cu, Tukforhnak chung i nan luh nakhnga lo thlacam u, tiah a ti hna. Cun an sin khan lungchep hla hrawngah khin a va kal i a khuk aa bil i thla a cam. Ka Pa, na duhnak a si ahcun hi hrai hi ka sin hin ṭhial ko, sihmanhsehlaw keimah duhnak si loin nangmah duhnak tu tuah si ko seh, tiah a ti. Cu tikah van in vanmi kha a rung lang i amah cu thazaang a pek. Cun a ngan a fak tuk, fak khun chinchin in thla a cam i a thlan cu thidor ngan pipi bantukin vawlei ah a tla. Thlacamnak in a hung tho i a zultu hna sin i a va kal tikah an ngaihchiat in an i hngilh ko kha a va hmuh hna. Cutikah annih cu a thawh hna i, Zeicahdah nan i hngilh ko? Tukforhnak chung i nan luh sual nakhnga lo tho u law thla cam u, tiah a ti hna. Judas nih Bawipa a rawi. Cu bia a chim cuahmah lioah cun zohhmanh, Judas tiah an auhmi 12 lak i pakhat a simi nih khan mibu kha lam a hruai hna i an ra. Cun Jesuh cu hnamh awkah a hei fuh. Sihmanhsehlaw Jesuh nih anih cu, Judas, mi fapa hi hnamh in maw na rawi ko lai? tiah a ti. A pawngkam i a ummi hna nih a cang laimi thil kha an hmuh tikah annih nih, Bawipa, vainam in kan sam hna lai maw? tiah an ti. Cun an lak i pakhat nih tlangbawi sang sinumpa kha a tuk i a orhlei hnakhaw kha a pheh. Sihmanhsehlaw Jesuh nih anih cu, Cucu a za cang, tiah a ti i a hnakhaw cu a tongh i a damter. Cu tikah Jesuh nih tlangbawi ngan hna, Temple palik bawi hna le a sinah a rami upa hna kha damiah hei si ning law cu ko bang, vainam le tanbo he nan hei ra maw? Temple ah nifate nan sin i ka rak um lioah cun tlaih nan rak ka tim lo. Sihmanhsehlaw atu hi nanmah caan a si i muihnak i a huham ṭhawnnak cu a si, tiah a ti hna. Peter nih Jesuh a hlawt. Cu tikah Jesuh cu an tlaih i tlangbawi sang inn chungah an luhpi. Sihmanhsehlaw Peter nih lamhla nawn khin a zulh. Tual laifang ah mei an kau i hmunkhatte ah an ṭhu i Peter zong an lakah a ṭhu ve. Cun sinum nute pakhat nih meipawng i a ṭhut kha a hmuh tikah dengteo tein a zoh i, Hi pa zong hi amah he a rak ummi a si, tiah a ti. Sihmanhsehlaw anih nih aa pheh i, Minu, amah cu ka hngal lo, tiah a ti. Cun a hnu tlawmpal ah khin a dang pakhat nih a hun hmuh i, Nangmah zong hi anmah lak i aa tel vemi na si, tiah a ti. Sihmanhsehlaw Peter nih, Mipa ka si lo, tiah a ti. Suimilam pakhat hnu hrawngah khin midang nih, Hi pa zong hi amah he a rak ummi a si hrimhrim, zeicahtiah amah zong hi Galilee mi a si ve, tiah fiang tein a hun ti. Sihmanhsehlaw Peter nih, Mipa, na chimmi zei a si ka hngal lo, tiah a ti. Cun chikkhatte ah bia a chim cuahmah lioah cun ar a hung khuang. Cun Bawipa cu aa mer i Peter cu a hei zoh. Cu tikah Bawipa nih, Ar a khuan hlanah voithum na ka hlawt lai, tiah a rak chimmi bia kha Peter nih a hung hngalh ṭhan. Cu tikah Peter cu lengah a chuak i lungkuai in a ṭap. Jesuh cu an dehcawh i an tuk. Jesuh a tlaitu hna nih cun an dehcawh i an thongh. Cun a mit kha an huh hnuah a hmaiah an bengh i, "Aho nih dah an bengh? Bia phuang tuah," tiah an hal. Amah ralchan in thangchiatnak thil dang tampi an chim hnawh. Sanhedrin hmaiah Jesuh an chuahpi. Khua a dei cangka in mizapi upa hna, tlangbawi ngan hna le phungbia cawnpiaktu hna kha hmunkhatte ah an i pum. Jesuh cu an Sanhedrin sinah an hei chuahpi. Khrih na si ahcun kan chim tuah, tiah an ti. Sihmanhsehlaw anih nih, Kan chimh hna zongah nan ka zum hrimhrim lai lo. Cun bia kan hal ve hna zongah nan ka let lai lo i a thlah zong nan ka thlah hrimhrim fawn lai lo. Atu in cun mi Fapa cu Pathian huham ṭhawnnak orhlei kam ah a ṭhu lai, tiah a ti hna. Cu tikah an dihlak tein a si ahcun Pathian Fapa cu tah na sim kun maw? tiah an ti i anih nih, A si tiah hmaan tein nan ka ti ko hen cu, tiah a ti hna. Cun annih nih, Zei tehte dah kan herh ti? Zeicahtiah kanmah hrimhrim nih pei amah kaa chuak kan theih ko cu, tiah an ti. Dal 20 le dal thumnak. Jesuh cu Pilat hmaiah an chuahpi. Cu tikah an dihlak cun an tho i Jesuh cu Pilat sinah an hei kalpi. Cun annih nih, Hi pa nih hin kan miphun hi lampialpi a kan timh, cun Sizar sin i ngunkhuai pek kha a kan thlauh. Amah le amah kha Khrih, Siangpahrang ka si aa ti tiah sual an puh. Cu tikah Pilat nih, Jew min ah siangpahrang cu na si maw? tiah a hal. Jesuh nih na chim bangin a si ko tiah a leh. Cutikah Pilat nih tlangbawi ngan hna le mibupi kha, Hi pa ah hin palhnak zeihmanh ka hmu lo tiah a ti hna. Sihmanhsehlaw an thin a hung chinchin i amah nih hin mizapi kha a tuaiter dih hna. Judea ram dihlak ah a cawnpiak hna. Galilee in aa thawk i hi hmun hi a phan cang, tiah an ti. Jesuh cu Herod hmaiah an chuahpi. Pilat nih Galilee ti bia a theih tikah, hi pa hi Galilee mi a si le si lo kha a rak hal. Cun Pilat nih Herod ukmi ramchung minung a si kha a hngalh cangka in cu lio caan i Jerusalem ah a ummi Herod sinah cun a hei thlah. Herod nih Jesuh cu a hmuh tikah a lung aa lawm ngaingai, zeicahtiah amah kong ah thil tampi a rak theih cang caah hmuh a rak duhnak hi caan saupi a si cang. Cun thil khuaruahhar zeimawzat a tuahmi hmuh lai aa ruahchan. Cu tikah bia tampi a hal nain Jesuh nih zeihmanh a let lo. Cun tlangbawi ngan hna le phungbia cawnpiaktu hna cu an dir i fakpi in Jesuh cu sual an puh. Cu tikah Herod le a ralkap hna nih Jesuh cu an serhsat i an dehcawh. Angki fualpi kha an hrukter i Pilat sinah cun an hei thlah ṭhan. Cu ni hrimhrim cun Pilat le Herod cu hawi ah an cang, zeicahtiah a hlanah cun pakhat le pakhat an rak i ral. Cutikah Pilat nih tlangbawi ngan hna, uktu hna le mizapi kha hmunkhat ah a auh hna i annih cu, Hi pa hi mizapi kha lam a pialpi hna tiin ka sinah nan rak chuahpi. Cun zohhmanh u, nanmah um liote ah ka kherhhlai i nan pummi thil kongah hi pa ah hin palhnak zeihmanh ka hmu lo. Herod zong nih a hmu ve lo. Zeicahtiah a sinah kaan thlah ṭhan cang hna. Cun zohhmanh u, thihnak tlak in zeihmanh a tuahmi a um lo. Cucaah ka chimhhrin lai i ka thlah lai, tiah a ti hna. Zeicahtiah Lanhtak Puai caan ah a sin i pakhatkhat chuahpiak kha a caah a herh hrimhrimmi a si. Cun an dihlak in voikhat te ah an au i, "Cu pa cu hlo ko, cun Barabbas kha kan thlahpiak," tiah an ti. Amah cu khua chung i ral a rak thawhnak ruangah le lai a nawn ruangah thong i an rak thlakmi kha a si. Cun Pilat nih Jesuh kha thlah a duh caah an sinah a chuahpi ṭhan. Sihmanhsehlaw an au i, "Amah kha khenh ko, khenh ko," tiah an ti. Cun anih nih a voithumnak a thawh ṭhan hna i, "Zeiruang ko ah hin zei ṭhatlonak dah a tuah? A thih nakhnga ding a ruang zeihmanh ka hmu lo. Cucaah ka chimhhrin lai i ka kalter lai," tiah a ti hna. Sihmanhsehlaw khenhchih a si nakhnga an hnek i aw thangpi in an halchih. Cun an aw le tlangbawi ngan hna aw nih a tei. Cucaah Pilat nih cun an hal bantukin tuah awkah bia a khiahpiak hna. Cun ral a thawh ruangah le mi a thah ruangah thong i an rak thlakmi kan thlahpiak tiah an nawlmi kha an sinah a thlahpiak hna. Sihmanhsehlaw Jesuh tu kha an duh bantukin tuah awkah a chanh hna. Jesuh khenhchihnak. Jesuh cu an kalpi tikah lo in a rak tlungmi pa pakhat Simon, Sairin khuami kha Jesuh hnu in cross put awkah an tlaih i cross kha a cungah an khinh. Cun mibu nganpi nih an zulh i nunah zong nih an ngaih a chia i amah cu an ṭah. Sihmanhsehlaw Jesuh cu an lei ah a hun i mer i, Jerusalem fanu hna, keimah caah cun ṭap hlah u, nanmah le nan fale hna ca tu ah ṭap deuh u. Zeicahtiah zohhmanh u, hring lo hna, Fapawi bal lomi hna le fa hnuk a dinh bal lomi nu hna cu mi thluachuak an si, an ti te hna lai ni caan a ra lio. Cu tikah annih nih tlang hna kha kan cungin kan cimh hnawh u an ti lai i fing hna kha rak kan khuh u tiah an ti lai. Zeicahtiah kha thil hna kha thinghring lak i tuah an si ahcun thingro lakah zeidah tuah a si te lai tiah a ti hna. Thah awkah a dang misual pahnih hna zong kha Jesuh he cun an kalpi hna. Cun luruh an timi hmun an phanh tikah cuka ah cun Jesuh cu an khenh chih i misual hna zong kha a orhlei kam ah pakhat, cun a dang pakhat kha a kehlei kam ah an khenh chih ve hna. Cu tikah Jesuh nih, Ka Pa, ngaithiam hna, zeicahtiah zei an tuah kha an hngal lo, tiah a ti. Cun camcawh fung zu in a thilpuan hna kha an i phaw. Cun mizapi nih an dir buin an zoh. Sihmanhsehlaw uktu hna zong nih anmah he cun serhsat in midang cu a khamh hna. Pathian thimmi Khrih a si ahcun amah le amah kha i khamh ngat seh, tiah an ti. Cun ralkap hna zong nih an dehcawh. An va kal i mitsur zu thor kha an pek. Cun Jew mi hna siangpahrang na si ahcun nangmah le nangmah i khamh ngat tiah an ti. Cun Greek, Latin le Hebru ca in hi pa hi Jew mi hna siangpahrang a si tiah aa ṭialmi ca zong kha a lu cungah an tar. Cu tikah an thlaimi misual hna lak i pakhat nih khan a hun thangchiat i, Khrih na si ahcun nangmah zong i kham law kannih zong kan khamh ve ngat, tiah a ti. Sihmanhsehlaw a dang nih a hun leh i a sik. Aa khatmi sualphawtnak tang i na um na hmuh ko buin Pathian hmanh maw na ṭih lo? Cun zohhmanh, kannih cu kan tuahmi ruangah aa tlakmi tuah man kha kan co. Sihmanhsehlaw hi pa hi cu palhnak zeihmanh a tuah lo, tiah a ti. Cu tikah anih nih Jesuh cu, Bawipa, na pennak chung i na rat tikah ka hngal ṭhan te, tiah a ti. Cun Jesuh nih anih cu, Biangaite in kaan chimh, nihin ah keimah he Paradis ah kan um lai, tiah a ti. Jesuh thihnak. Cun chun suimilam 12 hrawngin zanlei suimilam 3 tiang ram pumpuluk ah chunmui a tlung. Cu tikah nika kha a mui i hmunthiang puanzar kha cheu hnih ah aa cheu. Cun Jesuh cu aw thangpi in a au i, Ka Pa, na kut cungah ka thlarau kan pek, tiah a ti. Cu ti a chim dih ahcun a thaw a dih. Zabu uktu ralbawipa nih a cangmi thil kha a hmuh tikah, "Hi pa hi miding a si hrimhrim," tiah a ti i Pathian kha a thangṭhat. Cun thil va zoh awkah hmunkhatte i a kalmi mibu vialte nih a cangmi thil vialte kha an hmuh tikah an ṭang a it cum i an ṭin. Sihmanhsehlaw a theihhngalh vialte hna le Galilee in amah a rak zulmi nu hna kha hla nawnpi khin an dir i a cangmi thil kha an zoh. Jesuh vuinak. Cun zohhmanh, a min ah Josef an timi pa pakhat khawngsil chungtel a si i miṭha le miding fel ngaimi a rak um. Amah hi Jew khua a simi Arimathea mi a si. Pathian Pennak kha a rak hngak vemi a rak si. Cun an ceihkhanmi le an tuahsernak kha a lung a rak tling lo. Cu pa cu Pilat sinah khan a va kal i Jesuh ruak kha a va hal. Cu tikah a ruak kha tangah a ṭhumh i linen puan in a zual. Cun a hlanah ahohmanh an i vui bal rih lonak lungpi khorhmi thlan ah a chiah. Cu ni cu timhtuahnak ni a si i Sabbath ni kha aa thawk deng cang. Cun Jesuh he Galilee in a rak ra ṭimi nu hna nih cun a hnu khan an zulh i thlan le zeitindah a pum chiah a si kha an zoh. Cu tikah annih cu an rak kir i zihmui le sathau kha an va timh. Cun nawlbia bantukin Sabbath ni ah cun an i din. Dal 24nak Jesuh thawhṭhannak. Cun zarhkhat chung i ni hmasa bik zingka te ah annih cu a dang nu hna he khan an rak timhtuahmi zihmui kha an i put i thlan ah an va kal. Sihmanhsehlaw thlankhar lung kha a rak i thawn kha an hmuh. Cu tikah thlan chungah an lut i Bawipa Jesuh ruak cu an hmu lo. Cun cuti thil a can i zeiti um awk an hngalh lo lio caan ah zohhmanh a tleu ngaingaimi angki i hruk in an pawngah mi pahnih an dir. Cu tikah an ṭih tuk i an hmai vawlei hoih in an kun. Annih nih, "Zeicahdah a nungmi cu a thimi lakah cun nan kawl? Amah cu hika ah hin a um ti lo, sihmanhsehlaw a tho cang. Galilee i a rak um lioah mi Fapa cu misual hna kut chungah chanh a si lai, cun khenhchih a si lai i ni thumnak ah a tho ṭhan lai, tiah a rak in chimhmi hna kha nan philh cang maw?" tiah an ti hna. Cun a bia kha an hun hngalh ṭhan. Cu tikah thlan cun an rak kir i cu thil vialte cu 11 hna le a dang vialte kha an va chimh hna. Cu thil vialte kong apostle hna a va chimtu hna cu Mary Magdalene, Joanna, Jeim nu Mary le an sinah a ummi nu hna kha an si. Cun an bia kha an caah bia chawkvai sawhsawh a lo i an rak zum hna lo. Sihmanhsehlaw Peter cu a tho i thlan ah cun a va tli. Cun a kun i linen puan lawng aa phah kha a hei hmuh. Cun a cangmi thil kha khuaruahhar tein a ruat i inn lei ah a kir ṭhan. Emmaus lam ah. Cun cu ni ah cun zohhmanh, zultu hna lakin mi pahnih kha Jerusalem in meng sarih tluk a hlatmi Emmaus khua lei ah an kal. Cun a cangmi thil vialte kong kha hmunkhatte ah an i ceih. Cuti i an i ceih lioah cun amah Jesuh hrimhrim nih a hun naih hna i anmah sinah cun a kal ve. Sihmanhsehlaw an mit kha huhkanh an si caah amah kha an hngal lo. Cun anih nih, "Zei ko hen pakhat le pakhat lamkal pah cun nan i ruah i nan ngaih cu a chiat," tiah a ti hna. Cu tikah pakhat deuh a min Kleopas an timi nih a hun leh i anih cu, "Jerusalem i khual vialte hna lakah nangmah lawnglawng hi maw Jerusalem i atu lioah a cangmi thil a hngal lomi na si?" tiah a ti. Cun anih nih, "Zei thil hna hen?" tiah a ti hna i annih nih, "Nazareth khuami Jesuh kong hen ta, amah cu Pathian hmaiah le mi vialte hmaiah a ṭhawngmi tuahsernak le bia a ngeimi profet a si. Cun tlangbawi ngan hna le kan uktu hna nih sualphawt in thah awkah an chan i an khenh chih. Sihmanhsehlaw amah cu Israel mi hna tlenhtu a si lai tiah kan i ruahchanmi a si. Zohhmanh, cu vialte nak hmanh cun nihin hi cu thil vialte a cannak in an i thumnak a si cang. A si, zingka te ah thlan i a va phanmi kan hawile nu cheukhat hna nih kan khuaruah an kan harter. A ruak kha an va hmuh lo tikah an rak kir i amah cu a nung cang tiah a chimtu vanmi hna langhnak pakhat zong kan hmuh tiah an chim. Cun kan sinah a ummi cheukhat hna zong thlan ah an va kal i nu hna nih an chim ning te khan an va hmuh, sihmanhsehlaw amah cu an hmu lo, tiah an ti. Cu tikah annih cu a thawh hna i, Maw mihrut hna, profet hna nih an rak chim cangmi vialte zumh cu nan i harh ko mu! Khrih nih cun thil vialte ingtuar ta in a sunparnak chungah a luh awk a si lo maw? tiah a ti hna. Cun Moses ṭialmi thawk in profet vialte nih an rak ṭialmi Cathiang vialte chungah amah kong kha annih cu a hrilhfiah hna. An kalnak ding khua cu an hei naih tikah a len lai bantukin aa umter. Sihmanhsehlaw annih nih an thlauh i, "Kan sinah riak ve ko, zeicahtiah zanlei a si cang i khua zong a mui dengmang cang," tiah an ti. Cun anmah he riah ding cun a lut. Anmah he khan cabuai i a ṭhut tikah chang kha a lak i thluachuah a pek hnuah a cheu i annih cu a pek hna. Cu tikah an mit kha auter an hung si i amah cu an hung hngalh. Cun an mithmuhnak khan a lo diam. Cun annih nih pakhat le pakhat kha, "Lampi i bia a kan ruah i Cathiang a kan hrilhfiahpiak lioah khan kan thinlung cu mei alh in a alh lo mei kha?" tiah an ti. Cucaah an tho i cu suimilam caan hrimhrim ah cun Jerusalem ah an va kir ṭhan. Cun 11 hna le an sinah a ummi hna hmunkhat te i an i pumh kha an va hmuh hna. Cun annih nih, "Bawipa cu a tho taktak cang i Simon sinah a lang cang," tiah an rak ti hna. Cun annih nih lampi ah a cangmi thil kong le chang a hun cheunak in an hun hngalhnak kong kha an chim ve. Jesuh cu zultu hna sinah a lang. Cu thil kong an chim lioah cun amah Jesuh hrimhrim kha an laifang ah cun a hung dir i annih cu, "Nan sinah daihnak um ko seh," tiah a ti hna. Sihmanhsehlaw mithla kan hmuh tiah an ruah i an ṭih i an thin a phang. Cun annih cu, "Zeicahdah nan lungre a theih? Cun zeicahdah lungawṭawm in nan um? Ka kut le ka ke hi zoh hmanh u. Keimah hrimhrim ka si ko. Ka tawng u law ka zoh u. Zeicahtiah mithla nih cun titsa le ruh cu keimah nih ka ngeih nan hmuh bantukin a ngeih ṭung lo," tiah a ti hna. Cu bia a chim dih tikah a kut le a ke kha a hmuhsak hna. Sihmanhsehlaw an khuaruah a har i an i lawmh tuk caah an zum kho hlei lo i Jesuh nih annih cu, "Hi hmun ah hin rawl ei awk zeital nan ngei lo maw?" tiah a hal hna. Cucaah annih nih mei emmi ngasa cheukhat te le khuailiti tlawmpal kha an pek. Cun aa lak i an hmaiah cun a ei. Cu tikah anih nih, "Hi bia hna hi ka rak in umpi hna lioah ka rak in chimh cangmi hna an si. Moses phungbia le profet hna le Salm cauk chungah keimah kong aa ṭialmi vialte kha an tlin dih a herh ko," tiah a ti hna. Cun Cathiang kha an hngalh khawh nakhnga an hngalhnak kha a hun piak hna. Cu tikah annih cu a thawh hna i, "Cucaah Cathiang ah hitihin aa ṭial: Khrih cu a temh-in ding le mithi hna sinin ni thumnak ah a thawh ṭhan ding le ngaihchihnak le a min in sual ngaihthiamnak kha Jerusalem thawk in miphun vialte hna sin i phuan ding cu a herh ko. Cun nannih cu cu thil vialte hna i tehte cu nan si. Zohhmanh u, ka Pa biakamnak cu nan cungah ka rak thlah. Cucaah cunglei huham ṭhawnnak he Thuamh nan si hlan paoh cu Jerusalem khuapi khan hngak ko u, tiah a ti hna. Jesuh vankainak. Cun annih cu Bethani tiang a hruai hna, cun a kut a hler hna i thluachuahnak a pek hna. Cuti thluachuah a pek hna lioah cun an sin cun aa ṭhen i van ah cawi a si. Cun amah cu an biak i lunglawmhnak nganpi he Jerusalem ah cun an rak kir ṭhan. Cun Pathian cu temple chungah dong loin an thangṭhat i an lawmh. Amen.